faanana i lalo ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Come here. Oh, mama, I love you. Yes, I do. Please wait for me, mama. I'll be home very soon. I never knew just how much you mean to me till now. You're so many miles away across the sea. Only God knows where or when we'll meet again to hold you in my arms once more. To hear your voice and to see your smile. God, please do keep my mum. Sa o manatu e te whaatali mai mo au. Ai manatua pea lou leo ina ua ta whaatofa. Only God knows where or when we'll meet again to hold you in my arms once more. To hold you once more. Toi songi tasi atu ma e fusi mai a ita tofa tofa oe mama. To hear your voice and to see your smile. God, please do keep my mum. God, please do keep my mum. A faamolemole lava le tatou aofia ae le i amataina le tatou sauniga faaleaiga, a i ai ni tou valevale alofa mo si matou tinā, o le taimi mulimuli lenei e avatu ia te outou e mai i luma i nei ae le i amataina le tatou sauniga faaleaiga. So family, if we have anyone who has any decorations or any flowers that they would like to bring up here, this is the last opportunity to do so before we make a start. If not, E e ia i langi tapu, ma aleaga i whangatotoa, ma puane i nuu pule, ma seei i nuu mau. Auā paia faalupe o Samoa, auā o paia ua maea ona tosi lauti. Auā paia o le lagi, e faatulou atu i faleupolu o tofiga, e tausia ma mamalu o le lagi lea. Ua paia foi ma mamalu, auā le susu o le aufaigaluega totofi a le Atua ua afifio mai. Susu lau susuga Epikopo ma lou auvaa. Auā paia o aiga ma a latou tama, o aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga na tafaifā o Samoa, aiga o Pāpā, aiga ia ua tausi e Tumua ma Pule. Ae seu mai e le fale tapuai, ae se i sopo lagi tapu, lagi le tapuitea, auā le faatautaia o lenei sauniga faleaiga. Ou te faafeiloai atu ai i le ava tele, afifio mai ma tala mai aao. Faapitoa foi le faatalofa atu i e na malaga mamao mai so o se atunuu o le lalolagi o lo outou nonofo ma aumau ai. Friends and family, we welcome you this afternoon as we celebrate the life and legacy of our beloved mother, grandmother, our mama, Leuluaialii Sooalo Lafai Faapalepale o le Alofa, Polly Sooalo Leutele, Tagaloa Matua, Lavea. We are extremely grateful for all who have made sacrifices and made time possible to be with us this day, and to those who have traveled near and far to celebrate the matchless life of our mama. ʻO Epikopo Aviata e pule malumalu i lenei sauniga faleaiga. Ua alaala atu foi i luma nei ona fesoasoani o Brother Tauti ma Brother Ioane. O a'u ʻo David Lavea Gatoloai, grandson o Mama, ma o le a ou taitaia lenei sauniga faleaiga. O musika mo lenei sauniga faleaiga e taitaia e Sister Teo Latafale Lavea, a daughter of Mama. Soalo Priscilla Gatoloai Iakopo, Mama's granddaughter, o le tatou tā piano. O le tatou viiga amata e maua i le itulau e 189, ua faatauvaa lou sulu nei. Ona ou talosaga atu lea ma le loto faaaloalo iā Ferdinand Max Hawaii Lavea, Mama's grandson, e fofogaina le tatou talo amata. A maea le tatou talo amata, the Lavea family will then favor us with In This Very Room. Thank you, brothers and sisters. Amen. Our most kind and gracious Heavenly Father, we bow our heads before Thee at this sacred and tender time, with our hearts both heavy and full. We are grateful to gather as family and friends from far and wide to honor and remember our beloved Mama. We thank you for the gift of her life, for the years we were given to love her, to learn from her, to feel her warmth, her strength, and her unwavering devotion to her family and to her faith in Jesus Christ. Heavenly Father, we are especially grateful for the many Christ-like attributes that she exemplified. We thank you for her charity, for her patience, her quiet sacrifices, and the way she cared for anyone that she spoke with. Her influence has shaped generations, and her legacy will continue to live on in the lives of her children, her grandchildren, and all who were blessed to know her. At this time, Heavenly Father, we ask you for your comforting spirit to be poured out upon all of our families. Please be near to those whose hearts are aching the most. Grant them peace that surpasses understanding, and help them feel your love in a personal and real way. In our moments of sorrow, help us to feel hope. In our moments of loneliness, help us to feel that we are not alone. We are grateful, Heavenly Father, for the knowledge of the plan of salvation, which brings light even to the times of darkness. We thank you for the assurance that through the atonement of thy Son, Jesus Christ, death is not the end, but a step in our eternal life, one which our beloved Mama has now begun with her beloved Papa. Help us to feel comfort in knowing that our dear Mama lives on, and that her sacred covenants, and through thy mercy, we may be reunited with her again. We pray that this service may be filled with your Spirit. Bless those who will speak, that their words may be guided by thee and bring peace, healing, and remembrance. Help each of us to reflect not on the only loss of how we feel, but on the blessings we have received through our Mama. Heavenly Father, help us to honor Mama's memory by living lives of kindness, service, and faith just as she did. May we carry forward the lessons she taught us, and may her example continue to guide us in the days ahead. We thank you for your love, for your plan, and for the hope that we have in Jesus Christ. We place our trust in thee, and we seek your comfort at this time. Heavenly Father, we love you so very much. These things we pray and humbly with love in the name of our sacred Lord Jesus Christ. Amen. We express gratitude to Baito Maleifi Romney and Auntie June's children for their wonderful prelude item, as well as the congregation singing together our opening hymn, and Ferdinand for offering our opening prayer. O le avanoa muamua mo se molimau i le tatou sauniga faaleaiga, o le a tuuina atu ia Faifai Romney Junior Lavea. Big Mama and Papa's favorite grandson. He will then be followed by Leilataua Taua Malmalo, Arseni Rohala, and Auntie Cable and their children. They will then be followed by Leilataua Savea, our Harrington, and his family. And then Uncle Savea will be followed by Tangamalo Matua, Celestine, and Sapao Princesse Maunu and family. And then the following Auntie Tina and Uncle Sapao will be Auntie Malea'i Doreen and her family. Grandchildren will again grace us with a musical item, Because of You. Ae le avatuina le avanoa ia Romney family. As you can see, our program is very long. It is very long. About o masani i uiga o mama. Mama was a lady who loved to be punctual, loved to be on time with things. And so the only thing we encourage is, as we bear our testimonies, if we can keep them brief, if we can keep them focused on experiences and memories of Mama, and most importantly, if we can keep them focused on the principles of the gospel of Jesus Christ, which she loved the most. And so that is what we encourage as we begin our family service this afternoon. O le a tuuina atu le avanoa ia Ron. E muamua lava na siliviga ma fatai tamafa le langi. Taulia mai lenei aso fiafia, lenei aso na maua se malosi, le gata i lea o se ia fou, o se manava fou, a te potopoto ifo ai lau nei malu, nei fale tatalo e molimauina ma patipatia ia le aso fiafia o si ou tinā, mama. E faatalofa atu i taitai o le Talalelei i Rarota i Susuga i Kopo ma Soani, ae le gata i lea o taitai faale-Malo o i nei. Faatalofa atu foi i tatou uma lava i le ao ma le aofia ma le mamalu o potopoto i lalo ifo nei malu, outou paia ma outou sa faale-Malo, faale-Talalelei, faaleaganuu, o le a le oo se faamatalaga. Ne i sasi se upu pe sala se gagana ona avele ma lape o lou faatauvaa. O au o Faifai, Romney Junior Paitomaleifi Lavea. O au o se alo e faasino tonu lava i le aloalii po Paitomaleifi Romney Lavea, o lo o tatou i ai i lalo ifo nei malu. Ia ae peitai, i le tolu o tausaga, sa aumai au nei Samoa, ma sa faafalelina lou ni tagata ma sa tausi au mai lava le ola laitiiti seia oo mai lenei taimi ua faailagi le folauga o papa ma mama. Lea lava ou te iloa autafa. Ou te iloa e silafia ma le tou paia ma outou uma lava ia lou nei tagata e le toe faailoa atu. O nofonofo lava nei, nei vaiaso atoa ma sa mafaufau i ni manatu, po ni upu, po ni tala e mafai ona molimau atu i lenei aso. Ae peitai, e leai se e leai ma se upu, e leai foi se tala e mafai ona faamatalaina le mafanafana o le ma mafutaga. Si ou tinā mama. E le umi lou molimau, e le umi. Ia ae e i ai lava nai mea laiti ou te fia faailoa atu pea i le ma mafutaga ma mama ma si ou tinā. Mea muamua lava ia mama, o mama, o se tinā alofa. E tele ia vaega tatou te molimauina ai pe faamatalaina le upu lea o le alofa. Aoa, o lou molimau le alofa o mama. E alofa mama e le faapito lona alofa i so o se tasi lava i lona fanau, mai lava i se matua se paia se itiiti. E alofa foi i tagata uma lava, so o se isi lava e tau atu i ona auala, po o se aiga, po o ai lava, e alofa ai mama. Lona aualofa, e talanoa mai lava mama ia te au lona aualofa e alofa ai i taitai epikopo aemaise le au paia atoa lava ma le siteki. E alofa lava mama i tagata uma. A e i ai lava aso ma te oti mama ma te faatau, talanoa ia Saiga ma Frankie o se mea lava. E i ai tagata foi e le omai e aisi mai se tupe, aisi mai se meaai. Ia, e muamua lava okegia e mama. Ia, ma vave lea se tupe i ai. Faapena foi i nisi o uso e o i le fale. I taimi o atu ai foi e aisi foi a mama i se mea, e muamua lava pomo e mama, e okegia e mama. Ia na ave la i ai, o le alofa faaletinā, e le faapito lana alofa, e mutimuti vale. Ia, o le isi mea te fai a mama, o mama, o ia o se tinā e mata'u i le Atua. Pei ona silafia o le olaga atoa lava a mama, o le lotu, o le talalelei, o le ekalesia. Ma te o mama i taeao uma lava o aso, o aso Faraile, vaiaso taitasi ma le malu. Tinana lava ta le lava, fia moe, fafagu lava mama ma te o. A ma o, ia, e uma lava ma te omai, whakau ma koesi, ma o. Faasoa mai lava mama ia te au i taimi uma lava. Samulimuli mai te au, Tusi Mamona, Tusi Paia, kimi ave i le kaavale, o o le fale, loku. E koe faasoa mai lava mama ia te au i mea uma. E oo foi i le aiga potopoto ma matou ia fale. E ki ngā lavanga whai atu ia Tagaloa matua. So ia, o le samulimuli mai te au, uma foi agapō, ngā lako e whai. O le faatulagaga o le Ekalesia Sikarisi Lopo i Sigatai, o aso gafua uma lava, e fai e fale aiga. A o matou fale, o fale aiga, o aso uma lava. E, o te faafetai lava ia mama lona, lona ia tulei, lona faamalosi ia te au. Lea ua ou pale ai ma ou tio i lenei taimi, sa avea ma se talai, mama lava sa papa sa tuleia au avea ma se auauna a Tama Falelagi. Ia, o se vaega mulimuli o lau molimau, o mama, o se ia se tagata e loto toa, e loto tele. Te iloa, e leai ni uiga e faaali faapea o te ulavale, o te faapena. Ia, ae e, te le faifai se isi. O mama la e, so se taimi lava o te alu e fai se faatau i se tagata, po o se tagata matua, o ke fai atu ia mama, mama, e le mafai ona fai le mea lea, fai mai le tagata lea, ma, ma, e ma, oki palaai, oki palaai, alu e fai le mea, fai le mea lea ma le mea lea. Ia, lea e, ua taoao ai, ma taputapuai ai, ia, ua avea lea ma lesona ia te au, mafai foi ona ou aoao atu ai i nisi o uo, ia ma e masani. Ia, ou te iloa loa tatou i ai foi ma nisi o fale institute o i nei, e o mama, aso uma lava, whitia vaiaso uma, ma te o mama na o tale institute lea ma agiagi, matou e mai le institute district, e matou i le manao mama e misi sana vasega, pe mai, pe e, e alu ai e fai lana vasega, e ave mai tupe, print ana lesona, fai mea uma, ia auā ia le manuia o le whanau o tuputupuae ma le tupulaga fai a le talalelei. Ia, o le molimau lenā, o te faafetai ia te outou uma lava o e sa, e sa aso se puvai, ma sa mafai ona ave se mea alofa, po o le a lava se mea mo mama, o te, o te iloa, silafia e Tama Falelagi ia outou uma lava, ma faamanuia Tama Falelagi ia te outou, outou agalelei. Taimi sa mai ai foi mama i le falemai, ma Tagaloa matua, i le vaiaso mulimuli lava ma falemai. Sa faasoa mai lava mama i tele o vaega, ma sa ou fai atu ia mama foi i ai i manaoga o lou loto sa i ai. Fai mai mama ia te au, ia, o e tatau ona fai sau faaipoipoga tele lava, ia fai sau faaipoipoga ia omai ma le tou aiga pokopoko ma. A ou fai atu ia mama, mama aua e te popole i lena vaega. Po o le a lava le valaauga a Tama Falelagi ia te oe, po o le alofa o le Alii ia te oe, ae valaau atu, toe foi atu ia te ia, ia o au. A o uiga o lou alu lava o ka whā o lalolagi atoa ka amilo. Ma, ia, na, vaega lena, ia o te alofa ia te oe mama, tofa mama. Faafetai mo mea uma. He te iloa na isi upu e malosi o te faafetai. O le upu na e ave ia mama. Ia ae. Faafetai lava mama. Te alofa tele mo oe. Silafia le Alii. O alofa mo oe si ou tinā. Pele lava i lou loto. Manuia lou malaga. La toe feiloai ma oe, tou silafia aoga le talalelei. La tatou toe feasogi ma toe feiloai ma le aiga ua mavae atu i lenei olaga. O le talitonu i le ata faaolataga te mamao atu foi. O le a tatou toe vaai ia te oe mama, ia ma o lou molimau lenei, o te alofa ia te outou uma lava. A o se sili ona faitaitai, ma se matou aiga, sa Iesu Keriso. Amene. Talofa lava. Ia, ou te le i toe oo lava i tulaga o tou sa ma faigata ma tulaga foi i tofiga faale-Malo pe faale-atunuu. Ia, o au, o lou igoa o Harseni Rohala, ia, a o le a valaau atu i si au fanau ma si ou aiga, e lelei le faapuupuu e uma lava le isi tagata ma lana molimau sosoo atu ma le isi. Ia, ona faaoo atu laia i le isi vaega. Hawaii Max, Ailama, Hinkley, Sarah and the girls. Mai. O la'u matua lea, le alii o Hawaii Max Hinkley, ia, e igoa i lo'u tamā Ailama, a Tumulivao. Ia, o le a muamua atu si ou afafine lea, fai sana molimau pupuu lava. Secretary Mama. Where Talofa lava. My name is Lama Lama. Just grateful to be here. Thank you, Mama, for everything that you have taught each and every one of us. I just wanted to say that your love and kindness is the reason why this many people are here today. I just wanted just to reiterate to you, Mama, that the grandbabies from across the water came here to lay you to rest, and that we love you, and that just want to say thank you for everything that you did for this family. And love each and every one of you guys, and say these things in the name of our Son, Jesus Christ. Amen. Hi, good afternoon, family. My name is Hinkley Lavea. These are my parents. These are my brothers. I was born in American Samoa, and when I was very young, my family, we moved to the States. So when we grew up, we didn't grow up with all our cousins or the rest of our family. We kind of grew up isolated on that side of the world. And in about 2010, we all moved back to Samoa, and we all lived together with Mama. And we went to Pesenga, where Mama was a teacher there. And you know, every day at lunch, I would go in Mama's classroom and I'd eat lunch there. And I had a lot of questions about, you know, anything, church, sin, school. And one thing that I always talked to Mama about was hypothetical questions. If you would do something very bad, could you come back from it? And things of that nature. And one thing that always stood out to me, what Mama said was, she said it doesn't matter how bad, what bad you've done or how far you think you've gotten, you can always come back to the Lord. He's always going to be waiting for you. He's always going to meet you there, and it's always your job to meet him halfway. And it's another testament to Mama's unwavering faith. And with that unwavering faith comes her unwavering love to anybody that's ever met her. I know you guys all have met her. You guys can all say the same thing, that Mama was such a loving, giving person. And my testimony is that families are together forever. And one day we're all going to be reunited again on that glorious morning. And I say these things humbly in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Brothers and sisters, talofa. My name is Ferdinand Hawaii Max Lavea. As I stand before you, I look out to all the beautiful faces, and it is evident that Mama's love has reached far and wide. It is evident from our families all over pouring in to show their alofa for Mama. I just want to say that I'm very grateful to see everybody, even though we may not recognize or know who you are, but I know that the Lord knows who you are and loves you. I want to touch up for me and my family and to reiterate Mama's love for everybody. I remember 2019, right after my mission from the Philippines, I came to visit Mama. And I knew in my heart that that would be the last time physically that I would be in Mama's presence. But one thing that Mama imparted on me was that if you have a family, love your family. And don't just love them halfway, love them all the way. And that's one thing that I carry with me. I have my own family. This is my wife, Sarah, and my two little girls, Cece and Naya, standing before me. One thing that I always want to teach my little girls is that to be anchored in the gospel of Jesus Christ, as Mama was. Mama's beloved faith, Mama's beloved family, and her pele here, I only see that it's fitting that she be recognized amongst the people whom she loved, the family whom she praised, and the gospel which she was raised and devoted her life to. I want to say that I love each and every one of you, an extension of our love for our beloved Mama. This I leave with you guys in the name of Jesus Christ. Amen. Talofa le tatou au paia. Ou te faafetai i le alofa ma le agalelei o le Tama Falelagi e mafai ona tatou faatasi i lalo ifo o lenei fale. Molimauina foi ia le aso fiafia o le matou tinā ia Mama. Faafetai foi i o tatou taitai o sasao atu i luga nei. Ae e le i tuuina atu lau molimau, e muamua ona faailoa atu le mea ou te sau ai. O lou igoa o Taipo Herraine Matau Lavea. Lou tamā mai Fagasā, Tutuila, Amerika Samoa, ma lou tinā e mai i Laulii, le mamao atu mai i nei. Ia, ou te fia molimauina foi ni molimau i le ma mafutaga ma le tinā. I le tausaga 1994, o le tausaga lena na ou ofi mai i totonu o le aiga lenei. Taimi muamua na ou faalogo ai i le leo o mama, oka sou fefe. E matuai taalili le leo o le loomatua. Ou te faapea lea, ta fefe e po o le a le mea o le a tupu mai ia te au pe a iloa e le loomatua au lea ua ofi mai totonu i i. Ae ina ua aluai ma hafana le mafutaga ma le loomatua, ou te faapea atu ai ia te outou uma lava fanau a le loomatua ma fanau a ana fanau, o au o le pele a le loomatua. I le 2001, na matou faimalaga atu ai i Amerika e saili manuia aua manuia o aiga aemaise o fanau. Ona ou tusia lea o se tusi mo i laua ma le tama o le aiga ia Papa. Faapea nisi vaega o lau tusi na tuu i ai, O oulua matua e sili ona alolofa, o le a le galo ia te au lena alofa, o le a manatua pea oulua. E tele la o taimi a vili atu le toeaina lea ae le i alu le matou toeaina, e misi loa le tali mai le telefoni faapea ia le toeaina ia mama, Tago e vifo lau tusi lea ma vili le maitai la o kepu e fai ai, o lea lava e tuu i i ia molimau o lana tusi. Ia, ou te faafetai i lenei tinā aua o ia o se tinā lelei. Sa aoao mai o ia ia te au i le talalelei. Sa aoao mai foi o ia ia te i māua, ae fai foi sina faigata o le tama o le aiga i nisi o taimi i le lumanai. Ae na ia aoao mai ma tuu mai fautuaga ma timaiga. I le Masina o Ianuari lea na mavae atu nei, na matou omai ai e faamanatu le 85 tausaga o le tina. I le aso Toonai, toe 2 aso matou o, na sau lea o le lomatua fai mai, sau, sau e nofo mai i i. Ae te i ua tago ua faapea mai lona lima, ma tuu mai ia te au le mea i lou lima ou te autilo atu o ona tautaliga. Fai mai, sau si au tama e alu ma ou tautaliga ia. Na ou fai atu lea i tuu ou tautaliga e le pupu ou taliga. Ae fai mai lava le lomatua ou te alu ma au. Na ou alu lea tuu i lau ato. Ae o le aso sa o le a matou sauni e o, sa ou vaai i le taga pepa paepae i le taeao atoa o tuu i ona talagi. Faamavae atu lea le lomatua ae fai mai tago e tatala le taga pepa lea. E tatala atuga, o ona see vae o le temple. Faapea mai, Tago i ou seevae ia, alu ma oe. Ou fai atu, Mama, o Amerika e tele ma anoanoai ia, ia seevae e maua ai. Ae fai mai le lomatua, Sa ou faapolopolo ia seevae mo oe. Na ou fai atu i ai, Ave ma Lois, o Lois laua tinā lelei. Na fai ona see e ia ou seevae, ma maua ai foi nisi faamanuiaga mo Lois, ae fai mai lava le lomatua, Leai, o seevae na tuu mo oe, alu ma oe. Ia na ou alu lea ma ona seevae, ou te iloa ai lava ua iloa e si ou tinā, o le a oo mai lava le taimi e alu ai o ia. Ou te faapea atu ai, Mama, faafetai mo aoaoga lelei, faafetai i lou alofa faatinā ia te au. Ia manuia lau malaga, ia maua sou nofoaga lelei, ou te iloa lava o lo o faatalitali mai Papa mo oe. Ou te fai ai lenei upu ma le agaga loto maualalo ma le alofa tele ia te outou i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Faafetai mo le avanoa. O le suiga o le matou polokalama, o lea ua faamuamua e lau vaega lea ia, ia au ma lou aiga, aua ou te, ou te laitiiti. Ne i oo atu ia matou, ua fia o le mamalu e o i fale, ae misi ai matou. Ia, e le galo lo matou tinā, a o le a e vavevave atu lava si au molimau, ona e tele ia uso foi ma tuafafine matua atu ia te au, a o lea e reverse le faiga o le polokalama i lenei taimi. E le mafai ona ou faagaloina lenei tinā sa aoao ia te au, ma mafai ai ona ou alu alu i luma ma ou oo i se tulaga sa ou manao lava au i ai. So, personal goal, ina ia mafai ona ou oo atu i le Malo o Amelika ma sainia e avea ma se fitafita a lea Malo. O le mea foi la na oo i lana tausiga, ua mafai ona ou tausia nisi foi fitafita se toalua. O Corporal Hinckley ma Sergeant Corporal Hinckley Lavea, Sergeant Ferdinand Hawaii Max Lavea, o lo o tu atu i luma nei, ona o le tausiga a lenei tinā. Mafai ona aoao atu ai ia te laua. O mama e manao ma naunau i mea vavave, ia e faapena foi ona ou naunau ina ia mafai ona faagasolo la tatou polokalama. Ou te alofa tele i lou tinā ma ou te faafetai i galuega uma sa ia faia, e le gata ia i matou le fanau, ae faapea foi le mamalu o e na aooga ia te ia, ua avea ma CEO, ua avea ma taitai i Matagaluega eseese, ia faapea foi i totonu o le itu faaleagaga i totonu o le Ekalesia. Sa fesili mai se tagata ia te au, a mafai ona e faatusatusalia lou tinā, o le a se upu se tasi e mafai ona e taaofai ai lou tinā? Ona ou faapea lea i ai, invaluable. Kasi le upu, invaluable. E le taugofie, e silisili ona tau penina lenei tinā. E tasi lava lau upu ou te mafai ona ou taaofai ia lenei tinā i lou olaga, o le tausiga o au ma ou matua ma fai au fanau, ma fanau au fanau, se i vae atu le mamalu, is invaluable. Invaluable. Ia, o le a faagata i i lau, lau molimau, faafetai tele lo outou afifio mai, faafetai i lo outou alolofa i lo matou tinā o soifua ma galuega tou te, sa tou faia foi mo ia, ia a faapea foi ia te ia i lana faasoa i, i e sa mafai ona alu ifo i le faamalu o le avea ma se faiaoga i le mamalu o le atunuu. Ia, ou te alofa ia outou, faafetai tele lo outou afifio mai, faamanuia foi i le au epikopo ma fesoasoani i le faia lenei molimau ma le alofa i lo matou tinā. e faavavau aiga i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Faafetai atu i le uso ia Leiataua Tauiliili o le molimau e manatua ai le tatou tinā. Faamalulu atu mama, ua ou le sau ma aumai nisi o lau fanau ma fanau a lau fanau. Ae na ou sau ma aumai le afioga ia Vui. Ou fai atu laia lea, tapuai mai se i ou faia se ta molimau lau afioga Faugina. Faatulou foi i le Maota ma o tatou taitai. Faatulou le lagi lea. Tulouna le Tafatolu o le va nonofo o Samoa i ona tulaga faalupe. Paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu. Ae matua le tuu ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua, le paepaesina o le talalelei ma feoi o le lagi, le aiga Sa Levi. Ma le taeao na ite ai malama o le galuega a le Atua ma suluia ai Samoa. Tulou le Maota tapuai o le Ekalesia ma le Uauota i Nauvoo nei. Ou te nofo ma tau mafaufau po o fea e amata ai se tala e uiga i le ma mafutaga ma le tinā. I le tausaga lenei 2026, 5 vaiaso e faalima foi ona ou malaga mai. Taimi lava e faamaimai ai ma ou sau foi i feau faale-galuega, faale-Malo, ma ma te faafesagai lava ma fai i tala, o tala o le aiga i nei, o faamasinoga, o le toe fagufagu mai o manatu ma lagona e uiga i lo matou tamā na atagia ai le misia e le loomatua o si o matou tamā. A fai lau tala faataitai lava lea, ina ua ou sau i le sauga mulimuli lea, na faamaimai ai ae fai mai lana tala ia te au, e te iloa Savea, na ou vaai i le aualii, fai atu ai le aualii, mai na vaai i lona tamā o Soalo e maliu Soalo ua 106 tausaga, ia ma le matou tamā, e tutū mai le isi itu, ai o le veli lea e tilotilo i ai le loomatua, ma talotalo mai i le loomatua, fai mai e alu atu. Ona ou fai atu lea ia mama, e vaai sao i nā mea, fai mai, ioe. Na ou iloa ai, ua tulalata le loomatua lona lua, sa ou faalogologo i lana molimau na fai i le Aso Sa sa ou lotu ai i inei. Fai ai i luma o le Au Paia, o le a le finagalo o le Atua ua ia tapena ma sauni i so o se taimi. Avatu ia. Ou fai atu loa lea i le loomatua, Mama, a e toe vaai i le aualii na pe a mauiini ou mata o Soalo ma Lavea, na e fai lea i ai. O e sue se la mea aoga e fai. A le o lena o i le parataiso o agaga o la e tele le aufalepuipui la i ai e o e papatiso ma aumai, e na ata lava lea o si loomatua. O lou tinā, my mother, she walked with kindness, sa savali ma le alofa. E alofa i so o se tagata. She also served with dignity and unlimited. Sa tautua ma le faamaoni ma le mamalu e le faatuaoia. She carried a heart that was heavy with love. Sa ia tauave se fatu e silisili ona faatumu i le alofa. And not only that, her life reflected our Heavenly Father's love. O lona soifuaga tautua atoa ma le faamaoni, na atagia ai le alofa o le Atua. O au, o le ulumatua o le fanau lenei e toatele. Sa ia aoao ia te au i le tele o ni mea taua na muamua ai iloa e tagata ia na omai mulimuli. Ae sa faamamaluina ai foi o ia e avea ma taua o se tinā e iloa tausi se pepe, ma iloa alofa i se isi tagata ese ua foai mai e le Atua ia i laua ma le Tamana. E i ai le taimi taua lava i lou olaga sa faamatala e lou tinā ia te au ona sa ma savali mai uta i so laua e agai e pue le pasi i Saluafata, na ia fai mai ai ia te au, Son, e te iloa e i ai lau tala malie e taoto. Ina ua e fanau, na ma omai ai i sauni atu ma lou tamā. Ona faaveavea foi lea o amio a lou tamā i teine o le itumalo ma teine o le nuu. Na ou fai atu i lou tamā, fai lau amio. Na ou tago atu, taapulupulu lou tino i le solo, ae savali atu lava i so laua ma amo au i le pogisa i tai Saluafata. Faanoi le taavale a le toeaina o Siui Toetā, ma sola ai ma aumai au i lona aiga i Moatā. Ua ou faapea laia, leitioa la tau pogisa faapea lau vaai vole pe tau le i le aumai i le leva o le po, ia e te tou te silafia lelei. O tu ma agaifanua a Samoa, ma tala o la e fai pea lava i aso nei, e le tatau ona e fealuai ma feaveai, feamoai se pepe faapena. Fai mai a faatautau i lou tuaua e faatilotilo i tua, o la e vaai ia itu. Lea ua amio ai itu mai faapea. Ia, o nai amio na, na tusi ai loa e lou tinā le pese, o la outou te faafofoga i ai e amata ai lau polokalame mo le tele o tausaga, talei loa fuafua au upu o le a uma taua. Vaai i le mamao le mea sau ai ma le toatele o tuagane o le matou tinā, ae fia ula vale i mota, e fasi tele le maua se pao se mea o le tino o le toeaina. Na tusi ai lea e lou tinā le pese, ona o le malie foi o lenei toeaina ma ana amio. Ia, o loo faafofoga pea i ai. Ae o se tasi lea o taleni a lo matou tinā, ua tufa mai i lana fanau, ma ua outou silasila i ai i le fanau toatele ia e te faatauaina le pese i o latou loto ma o latou agaga. Ou te momoli atu le faafetai tele i le paia lasilasi o le tatou atunuu aemaise le Ekalesia, po o fea lava le tafa na kolosi ai oulua auala mo le matou tinā. O le a manatua pea o ia i ona uiga e faapena. Aua a fai mai ia te au, o lau pele lava o lau ulumatua. Ae a fai foi i le isi tagata, e fai foi o lana pele foi lena. Ona ou iloa ai laia lea, e le alofa faapito o lo matou tinā, e pele uma tagata i lona mafaufau, lana fanau ma fanau ma fanau o lana fanau, aemaise foi i lona aiga. Ou te fia faafetai i le aiga o lou tinā, o fea le tafa e malaga mai ai, e tele gafa, e tele paolo, e tele sootaga o le loomatua. Faafetai atu i o tatou aiga i Puleono i Salafai, i Tumua i nei, o ona aiga e fia ma fia, aemaise le Vaa o Fonoti, le aiga i le tai i le Fale Manono, aemaise foi o matou aiga i Tutuila ma Manua i Tau, aemaise foi Fitiuta ma Fititai o lo o tapuai ai i le aiga Sa Tagaloa, Matua, Pupualii ma Taumafalofi ma lo latou aiga ma le falefa o le Usoalii. Ua soo Samoa i gafa o le loomatua. Ia, se mea mulimuli ou te manatua ai lou tinā, o lona alofa ma lona agalelei, o lona loto faamagalo, aua o au le tagata e sili ona ulavale ma faaletonu le amio e fasi ai lava e le loomatua. A uma foi ona fasi ona fai lea o le tala lena, nofo mai i i si au tama. Ua iloa le mea na ala ai ona fasi oe. Ia, faapena. Aua e te ulavale i lau vasega. O le taimi lava e te ulavale i lau vasega, e toatolu nisi tamaiti o lo o faapena ona faatiga mai i lou loto i totonu o lau vasega ma le potu aoga. O lou tina e tolu ona, ona nofoaga ma ona aiga. O lona nofoaga muamua o le aiga sa tausi ai i matou. O lona aiga lona lua o totonu o le potu aoga sa ia aoao ai le faitau afe ma afe o tupulaga a Samoa ma lona aiga lona tolu. O le maota tatalo ma le maota paia tapuai. O le ekalesia, o mea ia sa faatauaina i lona agaga, lona aiga, le ekalesia, faapena foi ia aotauina ma ia malamalama ma avea o ni tagata aoaoina tupulaga a Samoa, aemaise foi lana fanau. O e o nofo faasaosao i o tatou aiga le Fale Manono, le Ataua Malia, faatalofa atu. Faapena lo tatou aiga i Asau, Fao ma Fao, paia i aiga o Mavaega, ma Soe, ma Tufuga, ma le mamalu o le tatou aiga. Lo tatou aiga i Saluafata, Mulitalo faapena foi ia i laua, lo la toalua aua Tagaloa ma Sagapolutele ma le nofo ituaiga ia Saluafata. Faafetai atu i o tatou aiga i Falefa, o tatou aiga i Poutasi, o tatou aiga i Falealili, o tatou aiga i Siumu, ma o tatou aiga o lea ou te tilotilo matou i ai nei, pau se aiga, na ua taoaofai atu. Faafetai atu Sua mo lo tatou aiga mai Saipipi, ne i nisi ia te au, ae ou te faafetai atu i ou gafa ua tautupu ai gafa o le tatou aiga. Ou te tatalo i le Atua ina ia i ai ana faamanuiaga i o tatou taitai. Faamanuia foi ma teuteu le ala aua le agaga o le tatou tina mama. O le a le mafai lava ona galo oe. E tele taimi i faigata o le olaga sa asaasa mai ai. E i ai taimi foi e matua pogisa ai lou lalolagi, ona loka lea o le potu, ae matuai tagi aueue ma e na o oe i totonu o lou fale. Ae oo mai le lagona, talofa, ou te misia lou tina. Tafia pai atu ia, pei o se tamaitiiti. You feel so like a child really wanting and crying over his mom and wanting to tell her everything. Ma tuuai uma i ai mea leaga ua tutupu ia te oe. Just like a child. E faapena ai se uiga. O aga na ou te manatua ai lou tina. O lona alofa ma lona agalelei. Pe ou te vili mai foi i ai i le leva o se taimi o le pō, ina ia tau faamalūlū i lo'u lava, oʻu lava faafitauli ma oʻu faigata o auala sa ui mai ai, o i sa maua atu ai le tali filemu ma maua ai le filemu. Ou te tatalo ia manuia le aofia o toe aso ma toe sauniga o le matou tina, ina ia manuia. Ou te faia ai lenei molimau i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, ou te valaau atu i lou aiga, po o fea si ou aiga. Ia, o lou aiga lea. La ave la muamua le avanoa i lou aiga, fai lea sau tala mulimuli. Ia, o si ou toalua lea, Sa Pau, Faranisese, Ulu. O lou atalii lea, o le alii lea o Joseph, Tauiliili Joseph, malaga mai Amerika. Ia, ma le matou princesse lea, o Mailelani Roses, Tooa. Ia, fai le se molimau o Roses. Ia. Talofa lava. O lou igoa o Roses Mailelani Lavea Vaulu. Si vaai pē, puupuu pē umi lo'u molimau lenei aso mo si ou tinā o mama. Ou te le fia tagi. Ou te le fia tagi pe afai lo'u molimau. Ae o le a ou faamalosi pea. Lea la faapalagi lau molimau ona e o leaga lou faa-Samoa. I have so many memories with Mama. Ever since I was little, Mama has raised me, taken care of me, and I have done the same for her as until her dying breath. So many memories with Mama, especially every Sunday. E loa na makou aloka, ua au lava ke muamua mai ma lona makua, pe a faapea e kuai ia si alii lea o Romney e ave le taavale faalii loa lona makua. Sau loa lona makua, ku le liga la, ai sau ka au, sau ka au muamua. Ka le fa e le i kaikai le sauniga le aloka. A o lona makua e fia vave mai lava i le falesa, e fia muamua mai i le falesa. Especially mama e pikia au mai le aoga pe a tuua le aoga. Pe a le avanoa lou tinā po o lou tamā e piki au, vaai mai ua sau le van siliva le matua. Mama foi o se tinā alofa, matuai alofa. E ui lava ona ou faigata i le tele o taimi, o tegia au, ou te faalii pe a o tegia au nei le matua a o tegia au le makua lea o ka ka au lii o i ke kagi ka e alofa aku. A le makua lea ese malie. Ngā mai iā mama iā au. Whiringa e a olo au kāwani. Whiringa e ka ki o rental se ka mai kāwale ka holo a olo au kāwale pe lo ka a olo au kāwale se le lea Romney. O mama tele mo upu e whamatala e ni tina alofa. Se tina e Se tina e pele lou loto. Tausia wa mai laitiiti se oo nei lou matua. And Mama, I love you so much. I'm sorry for being a nuisance all the time. Manuia lau malaga mama. Toe feiloai foi pea po o foi lau ia taimi. Ae te alofa tele ia te oe mama. Te whai nei upu suafa Iesu Keriso. Amen. Ia, uso ma tuafafine, talofa. Faafetai mo le faatalofa. Me muamua ona siliviga mo le faafetai i lo tatou Tama-falagi o nei avanoa matagofie e mafai ona ou faasoa atu se molimau puupuu aua le aafiaga ua ou maua faatasi ma mama. Ia, faamalie atu e le, e le, e le atoatoa lau faa-Samoa, so e le mafai foi ona faamatala lelei ma faamatala manino a o aafiaga faatasi ma mama, so lea la ua faa-Peretania ia se tatou paia. I didn't have many opportunities. I probably say I didn't get to visit Mama as much as the other grandchildren. But every experience that I did see Mama, there was always a lesson behind it. So one short experience that I wanted to share was I had the opportunity and the blessing to serve here in Samoa, and I served in Pesenga, and so therefore I was able to go to the Malumalu like more often than the other missionaries. So cool because every single time that I would go to the temple, Mama was there. And it was never missed every time. And so at some point I just looked for Mama. The experience that I received was se faailoga i le lumanai in those sessions, coming through into the celestial room. Mama would greet me. And it's just, I'm like, this is heaven. This is what heaven is. The people that we love most greeting us. One, that's what Mama is experiencing with those on the other side of the veil. And two, through the gospel of Jesus Christ and the plan of salvation, we too will be greeted by our loved ones. Specifically, Mama will be there to greet us. I wanted to share my testimony. I know this gospel is true. I love Mama. It's hard. I can't sit over here and look at her smiling face because I won't be able to see that in person anymore, but I'll carry on her legacy and her testimony. I know our Savior Jesus Christ lives, and I love the gospel of Jesus Christ. I know it is true and it's been restored, and we can know of its truthfulness through the Book of Mormon and through prayer and through the Holy Ghost. And I o te tuʻu atu nei molimau i le suafa o le Alo o Iesu Keriso. Amene. And, you know, valaauina ia Papa sa aveesea ai ma faaitiitia ai tagata o le matou aiga na o au, lou toalua, ma si ou afafine ia Mama. Sa i ai le taimi na malaga ai le tina, ae na o maua ma Mama le matou fale i le aso Sa. Sa tapena le matou taumafataga o si ou tina. Ia, ae sa le maua foi lou malosi, ou taoto atu lava lea i le moega. Ou fai atu i lou afafine, Alo, fai a mama e fai le la outou toonai. Tusa ua toeitiiti afa itula, ae toe alu atu lou afafine, fai mai, Dad, e le i tausami lava mama. Fai mai, ae le alu atu e le faapena foi o le leai. O lau mau lena o lau faafetai ia mama. I lona faaaloalo sa ou le faigata e tau talia aua o lou tina, ae na faaaloalo ia te au i lo ma va. Sa pau, sau e fai le ta meaai, sa pau o le faatali atu le tatou nai, sa pau pe a leai le matou aiga mama. O le va tapuia i totonu o aiga o tuagane ma tuafafine, aemaise le va lea o lou tama, o lou tina, faafetai tele lava. Faafetai ia te oe lou i le mafai ona tuu i lalo ia uiga ina ia mafai ai ona faatino le faaaloalo e tusa ai ma le aganuu o se matai po o le a lava. Sa paʻu faamolemole sa ua fai le ta meaai. I love you, Mom. I love you. Ou te taimi uma ou te ala i le vaveao ou te alu e aumai po o fea po o le a le mea e fia tausami ai lou tina i aso uma, aso uma. Faafetai pe afai na aoga se tautua ia te oe ma mama te alofa ia te oe. Ou te le popole i le mea o lo o tapena i ai lau malaga ua. That's a given. I know that, I believe that, and I hope that will be the case for me too. When you live this life knowing absolutely without a doubt where you're going to go after this life. She did. She does. She's there now. Faamanuia le Atua i le tatou aofia aemaise o tatou taitai. Ou te alofa i la outou lua aemaise o si ou afafine pele lou loto. aemaise o le haaomataina o le mafutaga faaletino ma si ou tinā. Manuia lau malaga, faamanuia le Atua ia i tatou uma i lenei itula i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, talofa. Fia fai sau tala laitiiti lava lea faapea. O le toeaina, na usu le toeaina lea o Fao Talatosi Suliasi i le teine o le afafine o Loli i Vaipua. Faaee le gafa, o le teine o Faataape, Faataape o Malo, ma ona uso toatele lava i Savaii. Usu ia laia o Faataape, eso alo Savaii leutele o Samauga. Faaee le gafa, o le toeaina o Soalo, Tovao, Iopu Initia. Ona usu lea o le toeaina lea i le afafine o Paitomaleifi, o Nivaga, o le alo o Paitomaleifi ma Tai'a Meauli o Salesatele ma Vaimoso. Faaee le gafa, o le tamaitai o Faapalepale Mata o le Alofa. Ona usuia laia o Faapalepale Mata o le Alofa, po o Lafai, po o le Uluai Alii, e Tagaloa Matua, Mulitalo, Lavea, mai Safotu, mai Solaua, Saluafata, Vailele, Poutasi. Faaee le gafa, e toavalu matou. E i ai le alii lea o Savea, o a'u, tamaitai lea o Galeai Doreen, tamaitai o Faamausili Vana, Paito Maleifi Ronnie, ia, Seiuli Hawai'i, ia, o Latafale Teo Latafale, ia ma le matou uii o Leiataua le Taua Haseni. O matou na, na feola mai tupuga mai Sulugatiti o le matou tinā. Talu ai, ona o a'u ou te matua i tamaitai, sa mamafa lava la lau avega. O lau avega sa aumai e tinā. Sa matou o atu i Amerika ma ma nonofo ai. Ae fai mai le tala a lou tinā ia te au, A e fia fai manuia, fo'i mai Samoa, tausi a'u, tausi lou tamā. Leaga ua ou inu i ai. Ma o lau molimau, na tuu uma lava lau fanau i Amerika. Ma ou te iloa o matamata mai si au fanau. Lau ulumatua o le alii lea o Sam Junior, o loo i le Malo. Na tuu le alii fia sau, fai mai le alii ia te au, tele lava lou aafiaga i le taua i Iran. Ia, soo atu ai le alii lea o Naseri, ma e taunuu mai le alii saili mai sona vaa nanei. Ma le alii lea o Joseph, Tauili Ili Joseph, lea ua malaga mai. Ma le alii lea o Benjamin, ia ma lau tama lea o Roses, mai Lelani. O le ma mafutaga ma tinā, e le faigofie. Leaga o lou mafutaga ma lou tinā, na amata mai lava i lou laitiiti o i inā na fofoa mai ai lou tagata. O a mea uma lava na aʻoaʻoina, a sesē ma le lelei, o le sasa lenā, o le fasi lenā. A le lelei le ipu ma fulu, a le lelei le fale, a le lelei le tāina o tagamea, a le lelei i totonu o le warota, o totonu o aoaoga, o sasa uma lava nā. Auā o a'u o te ulu matua. A le lelei ou uso matuagane pe le faia se mea, o le sasa foi lenā. Ina ua ou matua nei, ma ou aʻoaʻo i le tele o mea ma le upu lea ua faaaoga e tatou o le abuse. Sa ou fai lou tinā. Aia na oo mai le upu lena i le taimi lena feifei sou aafiaga a. Ae ataata si ou tinā, fai mai lou tinā, o faamanuiaga uma lava na. A o le upu lena o le abuse e le faaaogaina i Samoa. O le tinā alofa ma le tamā alofa e aoao i le tā, aoao i le upu. Ou te faafetai lava i le manava na fanauina au ua mafai ai ona ou maua faamanuiaga e tele lava. O le tausaga 1000, 2022, sa ou manatu o le a sola lou tinā. Taimi o le Koviti, sa tigaina lava tinā i le falemai. E 3 masina o ma nonofo i le falemai. Na ou faapea lea, e muamua nei tinā ia tamā. Ae i ai se mea na tupu. Mai le feaveaiga o maua mai lea potu i lea potu i le tau faaitiitia o le Koviti, na ma oo ai se potu e oti nei, oti, oti, oti. O le alu atu lava o lea tagata oti. Sa ou fai atu ia tinā, mama, mama o e faalogo atu i le auē o tagata. O oe o le auauna a le Atua, faatoga atu i le Atua. Ia e aua ne i e alu i le Koviti, ta o i le tatou aiga. Fai mai lou tinā ia te au, aua e te popole. O le a ta o i le fale. Tusa lava pe o te Koviti, o le a ta o. Na aumai ai lea o tinā i le fale, ma ma nonofo ai lava. O le tausaga lenei, na atoa ai le 85 tausaga o tinā i le aso 11 o Ianuari. Na faafia foi e matou fanau o le a faatu ai le maa o lo matou tamā o Tagaloa Matua. A o tapena nei mea uma. Na ou molimauina le auauna a le Atua faamaoni. Na ou molimauina lona faatuatua ma ana tapenaga. Na ia iloa lona taimi. Na ia aumai ai ia te au specific instructions faapitoa lava faatonuga nei. Ina ua matou o atu i le falemai, Aso Toonai uma mea uma nei, ma o i le falemai. Tasi le vaiaso ma nofo fai mai ia te au, o le a ta o i le fale. Ina ua ma o i le fale tasi le vaiaso, aso 22 o Fepuari, na aumai ai lona manaoga i le 2 i le vaveao fai mai ia te au, Ia e faalogo lelei mai i au faatonuga. E te savali foi i faatonuga nei. Taeao, ona e valaau laia i ou uso ma tuagane, o e o lo o i fafo, e valaau, valaau mai. Seia ou faamanuia atu ia i latou, a o malamalama lou mafaufau. O se taimi lata mai lava o le a ou alu ai. Sa ou iloa lava le faatuatua o lou tinā. Sa ou toe fai atu ia te ia, o lo o gasegase lou tama, Iopu, o lo o molimauina. Alofa mai mama. Ae fai mai, aua tou te popole. E uma loa ona tanu lau tama, ou alu loa. Ou te iloa na tou faafofoga i lau molimau i le aso o lou tuagane. Tatalo ina ia aua ne i vave oo mai le aso lena, le faapea, ia lea ua oo mai. Na teu le alii le i le Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, alu mama. Ae le i alu lou tinā, i lou iloa o le auauna a le Atua, sa ia aumai ai ni faatonuga taua. Faatonuga muamua, A tō lau manava, aua lava, aua lava ne i soo loteina lou tino. Faatonuga lona lua, aua lava ne i toe vilia se ambulance. Faatonuga lona tolu, aua tou te tagi aueueu. Fai faalelei lou tino. Tapena faalelei au. Ia, ona ave laia o au se i uma ona tou tapena. A o vevesi la faapea toe taimi o tinā. Na ou vaai ai i nai ou uso matuagane tagi mai, ave le falemai, vili le ambulance, fai le mea lea, vaai se fomai. Ae sa ou toa lava. Sa ou toa lava auā ou te iloa e le o mea ia na manao ai ma. Na ou iloa i lona faatuatua o se fafine auauna a le Alii ua ia iloa lona taimi. O ona toe taimi. Ma o upu ia na tautala mai ai ia te au ina ia tau atu i le auau alofa o lou aiga, o ou taitai, o lau fanau, lou alofa ia i latou, ma ou faamanuiaga ia i latou. E i ai se mea taua i lou tinā. Taua ia lou tinā lona aiga. O mavaega a lou tamā ma lou tinā sa fai. A uma lona soifua e ave i so lāua, na te taoto faatasi le loa. Peitai ane, na musumusu mai ia te au, malie lou loto, ua sui lou mafaufau. Ou te lē fia alu i so lāua, ou te fia taoto i nei le mea i ai lou aiga, o ou matua, o ou uso ma tuagane, ma nai ou teine. Ia sa pei sa tau faafaigata mavaega ia na fai, ae sa ou fai atu lava i nai ou uso, faia le mea ua manao ai le tatou tinā. Ia, lea ua faatino. Ae i le ma mafutaga ma lou tinā, tele taimi na te faasoa mai ai ia te au, lona alofa i lona aiga. O tuagane nei e 14 latou, e i ai le tama lea o Aigalii, o Lolovai, vaeane o latou suafa, o Vaeluaga, o ona uso faa-Samoa ma Latafale ma Katerina, o Savai'i, o ona tuagane ia sa i ai le matou mafutaga. Fai mai lou tinā ia te au, o au lava o se tinā faapitoa. Sa ou fanau mai se aiga matitiva lava, ae na o au lava na ave i le aoga. O lou pili aoga, sa fai e ou tuagane e faatau le niu, e faatau le maukeni, e alu lou tinā i le sami. O mea na, na ave ai au i le aoga. Ina ua maua lana valaauga, o le nuu lenei, na afua le Ekalesia nei, e aiga nei, Fitisemanu, o le aiga o Soalo Leutele, o le aiga o Tauti, ma nai tinā, Manu ma Leuga, fai mai lou tinā, fai mai lona tamā, ua maua le faamisiona a Fitisemanu, ua maua le faamisiona a Manumaleuga, ua maua faamisiona, ae ta fia maua se faamisiona. Na maua le call a lou tinā, e le i uma lana aoga i le upper fifth. Fai mai lea lou tinā, na alu ai lava fai lana misiona, toe foi mai loa, toe faauma lana aoga. Se i ou toe tulituli le tala lea, fai mai lou tinā, a o alu o ia i o i le misiona, talai solo, oo i nuu ia le lava ai taamu, taamu feulu. Ona tusi lea o le tusi momoli mai le pasi i lona tamā ma lona tinā, ka le lava ai taamu. Vaai atu o tu le pasi. Ae sau tau laalaa atu lona tuagana lea o Lolovai. Ae malo Lolovai mai tama Alaisa. Atu. O aso ia, faifeau talai ai latou me o gang gang. Faafefete ai o latou. Tusi mai lona tinā fia maua so'u gang gang. Tu le pasi. Ae vaai mai. Savali atu lona tuagana Vaeluaga. Avatu lona gang gang. Alu i le isi nuu. Mai ua le lava ai. Ai mea ai. Tusi mai. Vaai mai o atu lona tuagana o Aigalii. Atu le pasi. Avatu se mea ai. Se eleni po se. Fai mai le tala a lona tamā ma lona tinā, Faapale, e tasi lava le tagata e faaia le aiga. Ae aua lava ne i galo iā oe le aafiaga o ou tuagane i lau savaliga. Faapena le loto o lou tinā. Pele i ana ia whanau ona tuagane. Na te faamatala pea, faamatala pea ia te au tala nei, e avea ma taiala mo au. O lou tamā, tele ana taleni. Sa fai lana maea fusu. Fai mai le tala a lou tamā, aua ne i le uma sau taamilosaga. Pe koko se i tulou ou gutu, aua ne i le uma lau taamilosaga. Vaai atu au tigaina tinā, o taumafai faaata. O fai atu lea ia tinā, vaai atu kāua o le a kogi kasolo a o lea e le i uma au taamilosaga. Ae ataata lou tinā fai mai, aua e te popole, e oo mai lava le taimi e uma ai au taamilosaga. Ia lea la ua uma taamilosaga tinā, lea ua foi tinā. O lau molimau ia tinā, o lona aiga e pele, o lana molimau i le galuega a le Faaola, e taua ia te ia. Taua ia te ia le faapea mai ia matou, totogi le sefuluai. Totogi le sefuluai. Po o le a lava totogi le sefuluai. Alu i le malumalu. Toaga i le lotu. Fai mea e tatau ona fai. Molimau na le soifuaga o le matou tinā. O lona aiga e tautua ma le faamaoni i fea lava o lana lava tala, tautua, tautua. Na ou molimauina lena mea i lo matou aiga i Moataa. Sa ou faafetai na ou i ai i lena taimi. Sa taimi lena le faapea ai, sa fue le sua. Sa fue le matou sua i le ia Asi o Ule Uluai Alii. Sa ou savali ai ma ou faafetai lea ua matou aeae ai i lena tautua. Ou te faafetai tele i lou tinā. Ua lava ana galuega e fai mamau mo au ma lana tala mulimuli, faaauau galuega lelei. O lo o soifua le Atua. O lo o soifua Lona Alo o Iesu Keriso. O lo o i ai le Agaga Paia e musumusu mai ia i tatou i ala tatou te savavali ai. Ou te faafetai mo ae ou te le i nofo i lalo. Ou te faafetai i le lasilasi o le paia o Samoa ua aofia. Faafetai lo outou amanaia o lo matou tinā uō ma e masani, aiga aemaise matou sao matou aiga o lo o afio Leiataua, aemaise o matou aiga i Safotu, matou aiga i Vailele, Solaua, aisea? Ona o lana tautua. Ou te faafetai taitai aua e pele lava ia te ia taitai. Pele lava ia Bishop ma lana fesoasoani, o lana aualofa. Fai lava mea uma mo lana aualofa. Faamanuia mai le Atua i le aofia i lenei afiafi. Faamagalo lo matou tinā. Afai na i ai se upu o se mea na sese ai lo matou tinā i lo outou va, ou te tatalo ai tafi mala le malaga a si o matou tinā. Ou te alofa ia outou faafetai i afifio mai. Lea foi i afio mai le Afioga i le Sao, le Afioga ia Paito Maleifi Aiga, Paito Maleifi Romney, maise Tuaopepe ma le loaloa o lo matou aiga o e na malaga mai, fanau ona tuagane, o le a maua lava la latou taimi e fai se tala, maise lo matou aiga i Saluafata i Mutalo, o ai nisi e le o maua maua, ia, ou te iloa o lo outou afio mai nei aso, maise se teine, matou aiga i Lotofaga, Sitaga, faafetai afio mai. Ou te faia lenei molimau ma le agaga e tumu i le faamaualalo i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia talofa. Tulai lava i le agaga o le loto maualalo, E sasapaia i le agaga o le loto maualalo lenei avanoa, o se avanoa faaauro, o se avanoa e sili ona taua, toe faiaina ni nai saafiafiga mulimuli mo se tinā sa that meant so much to me in my life. Ia, e fia faailoa atu lou igoa leaga e le o i inei le matou aiga. Ia, o lou igoa o Galeai Doreen Ilaiseane Maiava. O le matou aiga ua i le isi itu o le veli. Masalo o ia o lo o avea ma taitaiau o le vaega lea o lo o faatali mai le malaga atu a le tinā lea. Ia, e got to welcome her home. E toatolu si au whanau, o au o te malaga mai Salt Lake City, Utah. O, e, o si au whanau e toatolu, o le ulumatua, o le tamaitai lea o, ua faasuafaina i le suafa lea Tuvai, o na o Tala, Ruby, Maiava, Palelei. Faaipoipo atu i le alii lea o Isaiah Palelei, e tasi lo la alo, o le pele lea i lou loto o le alii lea o Ace, Iese Junior Palelei. O le lona lua o le whanau o le atalii, o le alii lea o Nathan Neru Iese Junior Savai'i. Na fai mai ia Tagaloa Matua ia te au, faaaoga le igoa o si toeaina i le igoa o le tama lea e tatau ona faaigoa ia Savai'i. Ia, ma La'o Pepe o le tamaitai lea o Ainoama Sue Maiava. Tulai lava ma le agaga o le loto maualalo ou te ofoofoina ai alofaaga o si au whanau mo mama atonu i o latou lagona ma manatu fia maua se avanoa e mafai ai ona faatasi i lenei sauniga ua faamavae ia te ia, ae ui i lea, ia atonu o lo o latou maua le agaga o le mafanafana i le iloa lea e i ai isi avanoa sili atu o lo o saunia e mafai ona feiloai ai ia te ia. Ia, ou te e i ai nai mea taua ou te fia talanoa ai i le loomatua lea. O le loomatua lea, e i ai mea taua e ou te manatua ai. O le mea muamua, o le box. Ua tou silasila i ata ia, tonu le box. E so o se mea e malaga i ai, pe o le i ai foi i totonu o le matou fale, ae iloa e le loomatua lea e i ai se asiasiga e alu atu o se tagata o lo o alu atu e vaai ia, teuteu lelei lava le box. Ia ua tau faaletonu laitiiti le box ua vevela tele fafo. Ia, ae o le isi mea e taua tele i le loomatua lea, you have to dress up. So o se mea e te alu i ai, o lana aoaoga, dress up, dress up for the occasion. Aua le, aua le alu e te alu i le mea e te alu i ai ina ne i e toe moomoo i le avanoa. A o matou laiti e masani ona ave matou ma tine ma, ia tulou lava outou suafa pe faigofie ia igoa ia sa matou ola ae ai. Tine o Vana o au Matafale e i ai lana uo igoa ia Paugata, o le tamaitai suisui. E masani ona ave matou e sui ai ufu pe a faapea e i ai ni mea e ta te look forward lava la a i ai ni mea taua e tutupu, aua o mea na e mafai ona maua ai se ufu fou ma se ufu manaia. O le tulaga foi o le lauao, e i ai le Tu Salon, I always remember her because o Tu Salon, o le, ou te, ou te, ou te iloa e oo mai i le taimi lenei ua uma ma faamanavaina lona ana galuega, o Tu lava e faia lona lauao e malaga i ai with Aunty Gagaifo. O mea ia e ese le taua i le tinā lea. Ia, ou te, ou te faatauaina foi aua o ni mea e taua o le olaga. She did teach, ia, pei ona saunoa Tagaloa Matua, le tulaga foi lea o le ua tala atu nei i fafo, a pei a po atu le tamaitiiti ae uma ae ua molia ai ita o le child abuse. But she taught with love through the laying of on of hands. Sa o matou talatalanoa ma matou toe i le tulaga sa sasa ai matou. Ia, lea ou te iloa e le i sasaina tele a. Lona uiga la ou te iloa ai pei uma e pele atu a. O le o lata fale sa sili ona sasa soo. Ia. Masalo la e tou te iloa ai faavasega po o ai na usiusitai a o ai foi sa leai. O le isi mea taua i le loomatua lenei, o le lona o le o lou ola i aoaoga i totonu o le talalelei. A o matou tuputupu ae o le tulaga lea o le seminare, fafagu matou i le taeao poa, isi taeao e ta te alu la e ta te fia moe e ta te le o manao e te le o fia faalogo foi i le lesona o le seminare la e fai. You're too tired to be there, but it was important. E uma ona fafagu matou, na matou o lea fafagu uma lava matou cousins ia e within i totonu o le matou potopotoga o le matou aiga. Ala uma tagata uma i sa na le i ai se isi i le taimi o le seminare. O mea na e matuai sili ona taua ia te ia. Ia, o le tulaga o le institute, e i ai le taimi na ou sau ai last year, fai le matou lotu afiafi faapea lea o taga lomatua, Mama, aua le faia le tatou institute, o le matou lotu faale-aiga lea e tau fai, ae fai mai, Mama, aua le faia le tatou institute tuu se i fai se isi taimi. Aua foi, pe o le lotu, pe o le tatalo lea o le a fai, there's always something to apply e taua ai le talalelei, le soifuaga o le faaola o ana aoaoga ma le taua o lou tutumau totonu o le talalelei. Savea, taua tele le tutumau totonu o le talalelei. Ia, atonu o mea ia e sili na pele ai lenei tinā, o se tinā e ote ona o tulaga ia, e taua ia te ia, e taua ia te ia mea silisili ia. O le aoaoina o le poto salalau, ia pei ona outou silafia, na uma ae toe o lava ma le toeaina e toe aooga i i i le NUS ina ia toe maua o la faailoga foi nei taualoa o le poto aoaoina. Ia o Savea, o Vana ma au, ia ma le alii lea o Aseni, na matou o i le Kolisi o Samoa. Ou te iloa, ia, o le afioga i le Paiso Maleifi sa alu i Avele, ia o Tine na alu i o i, ia ma le Tafale sa alu i i Leififi. E taua ia te ia le mea, le tulaga lea. Ou te iloa sa faigofie ma sa mafai ona taugofie i lena taimi o le lima vaivai lo matou o uma i Pesega aua e laitiiti ai le totogi o le pili. Peitai, sa taua ia te ia le aoaoga lena, ae faasilisili atu ia te ia lou aoaoina o le finagalo o le Alii ia e ola ai. Ia, ou te iloa ua lava i i mea ou te molimau i ai, leaga o lea e toatele le matou aiga, o lo o i ai foi nisi o lo o mulimuli mai. Ae ou te fia tuuina atu le agaga o le faafetai i le paia ma le mamalu o le aofia i aiga e faaopoopo i le faafetai a le uso e pei ona mavae i lo outou amanaia, i lo outou taliaina ma malaga mai ina ia mafai ona tatou molimauina faatasi lenei lava sauniga mo lenei tinā. E fia fai lau faafetai faapitoa lava i si ou aiga faatasi nei, si ou aunty lea o Liliu Leilo, my uncle Taumafai, they came all. Faamolemole lava pe mafai ona lua tulai mai. O lo o nonofo mai fafo ona atonu ua le maua ia avanoa i totonu o le Maota nei, ae na malaga mai i Salt Lake City ona o le agaga e fia faatasi ma taua ia i laua ina ia ola ai e faa aumai le tauau e lagolago ona o lo la iloa e taua ma pele ia te au le tinā lenei. E tele ona suafa e ma pulou e pulou ai, a o lona suafa e sili ona pele lava i lou agaga o Mama. She's simply Mama in our hearts and she always will be. Ou te faafetai i si ou aiga i lo latou lagolagosua ia i nai uncles ma i latou uma sa tuuina atu le tuuina mai le tauau e lagolago i le afioga a le Tuiatua Faanofonofo Tafua. Faafetai tele lou amanaiaina o le faatauvaa o le afafine. Ou te faafetai mo i latou uma ma le tatou potopotoga ma lenei ua e sili ona pele lenei tinā. Faafetai mo la outou lagolago, faafetai mo mea uma sa outou faia mo i laua. O lou aunty lea o Liliu mo sina faamalamalamaga mo i latou e le iloa. My biological mother is Ruby Tugaletoa Tuia. I was raised by this woman and I've been greatly blessed to be a part of two incredible women that raised me and have done so much for me. Ina ia mafai ona ou tulai atu i outou luma ma ou maua nei avanoa e sili ona taua e le gata mo le soifuaga lenei, ae o le aoaoina o au ina ia faatauaina o lo o i ai le isi olaga e sili atu o lo o tatou tulimatai uma i ai. Ou te fai ai lenei lava molimau ma lou alofa tele ia te outou uma i le suafa o Iesu Keriso. Amene. O se tasi o pese na matou usuina, o se pese sa faasamoaina e lou tinā i le 1961, a o faitauga tauvaga pese a telefoni sa latou usuina ai ma lona ma ona sister e toalua Katerina ma Natafale. O le igoa la o le pese o le Because of You, faasamoaina e lou tinā, auā lava oe. Because. We're grateful to all who have shared testimony of Mama's beautiful life with us so far, and to Mama's children and grandchildren for that beautiful rendition of Because of You. Our program continues as follows with the remaining testimonies from Mama's children. It will begin with Mausili Nivaga and Papali'itele La'auli Gatoloai and their children, followed by Paitomaleifi Romney and his children. Following that, we will hear from Seiuli Fongamua Hawaii and his children, and then with our sister Te'o, Te'o Latafale and family. And then the Gatoloai family will provide us a musical item. Gatoloai family. Ia. O le aiga lenei o Gatoloai. Se i faaauau mai se fanau leaga e mamao lava le mea na matou omai ai. Ia, faatalofa atu lava ma le ava tele ma le tatau ai, tulai foi ma tautala ma le migao e tatau ai. Vae atu outou paia ma outou sa ma faigata, ia o le a nuunuu atu faatini o tausala. Ae o le a faapea le tonu, o le a faailoa atu le fanau nei, o le alii o aiga, o le susuga lea, o le o Fata Salevaogogo Sooalo Irvin. O lona faletua lea o Fuimaono Loe, ma o la alo ia e toalua, o le tamaitai lea o Faapalemata o le Alofa e faaigoa i le suafa o le matou tinā. Ia ma le tamaitai laitiiti lea o Faapalemata o le Alofa Tapulei Polly. O le laitiiti o Senetenari Luisa Faoa Gatoloai. Ia, ona sosoo mai lea ma le tamaitai lea o Sooalo Priscilla Polly Lanuola. O lona alii lea o Iakopo, o Matthew Iakopo, ia ma lo la alo tamaitai lea o Vana Iupeli Rita Marie Iakopo. Ia, na soo lea ma la'u atalii laitiiti lea e taitai le sauniga o David Fi'a Irene Gatoloai. Ia, e laitiiti lava le tamaitai lea, tusa mai i, e faaigoa i le igoa o lo'u uso o Rosemary Dorilyn, o le igoa o a'u ma le igoa o lo'u uso Doreen, o Doreen ma la Marilyn. Moaliitele au nofo i moana i Liui na aumai lo'u tama o Lavea o le i maliu. Ia la faagasolo atu la le matou aiga ma le faaaloalo. Good afternoon, brothers and sisters. As you all know, my name is Rosemary, Rosemary Darlene Ngatuluai. I am the granddaughter of Mama and Papa. Today, I'm sad and happy at the same time, but I'm happy that Mama's reunited with Papa, and I know that Mama's a beautiful singer. So she loves to dress up, and she has an angelic voice so beautiful that even the heavens open up. Mama's also a teacher. For Mama, education, and she loves the gospel and her family. And I love Mama and Papa, and I love you all, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Ia faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua aofia i lenei itula o le aso. Ia o au, ia o Priscilla, ia po o Sila, ia ou te faafetai i lenei avanoa ua ou maua e tuuina atu ai se molimau i le soifuaga ma le ola auauna foi o si o matou tinā. Ia o le ma mafutaga ma mama, mama, mama has a special relationship with all her granddaughters, all her children, grandsons, and great-grandchildren. She makes you feel special. Make you feel like you are the favorite grandchild. So po ai lava e sau i fai mai o ia le favorite, we are all mama's grateful that she made us feel that way. I had the privilege of my grandmother, she values things that you've heard earlier, which is education, the gospel, missionary work, all those things out here. So I've always wanted to make my mama happy, to do the things that she would have us do, that the Savior would have us do. So I served a mission in the Philippines Cebu mission, and when I came home, I married this handsome young man from Asau, Maiva, yeah, mamao le mea e sau ai. Ma faaipoipo le maota paia o le alii Hamilton, New Zealand. And my grandmother was there, and she was my honorary maid of honor. Sa ia avea ia ma molimau i totonu o le manumalo sa, a o maosi feagaiga ma la'u manamea mo le olaga nei ma le olaga e faavavau. O lea la, o se, it's a memory that I will treasure, it's a gift that I will hold on to for the rest of my life. Mama, thank you. Nea tou silasila atu ia, lea na tau feto'i mai lava le taga o le piano, ia o se lomatua lea, o lana taleni lea na tuu mai ia te a'u. Na o le A to G lava sa ou manatua, ia na ou alu lava a'u taumafai e atinae le taleni, ae o mama o le faapogai o nei mea uma. We love you mama, manuia lau malaga, faafetai mo aoaoga, faafetai mo faataitaiga, faafetai mo lau molimau e uiga ia Iesu Keriso, e faamalosia ai foi a matou molimau. O lau tala lea ma le loto maualalo i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Lelei le Alii. Yeah. I taimi uma. God is good. All the time. Yeah. O le aso lenei o le aso fiafia. Ah, o le aso fiafia aisea aua o le lomatua lea e pele ia ia aoaoga o le talalelei. O aoaoga la ia ou te olo ai au ia e faavavau aiga. Ia le ala lea e te silasila mai ma vaavaai mai, e leai se faanoanoa ia au, aisea? Aua o le loomatua lea e i ai le talitonuga matou te toe faatasi i le olaga a sau. Ia, soifua manuia ia le tatou aofai, ia o au o Irvin. A, o au o Irvin, ia o le loomatua lea i le, i lou ola tuputupu e fuagoa lava au ia Romney po o Lomi. Ia, a, fa, a faapea ua toatele foi Lomi po o Romney i totonu o le matou aiga, o le ala lea ua ou faaigoa ai au ia Rom, ia Irvin, e faafaigofie ai. Ia, o le mafutaga ma le tinā lea, ia o au ma nai o, ma le tuafafine nei ma uso nei, sa faafailele o matou olaga i le tinā lea aemaise lo matou tama matua, ia Papa ua failangi le folauga, ia o, o lau molimau i le ma mafutaga ma le tinā, toeitiiti lava le misi le vaiaso ma ma talanoa. Ia, e tele lava galuega e pisi ai, a valaau atu lava le tinā lea, e piki lava le telefoni, ia ma ma talanoa ma faasoa mai foi ona manatu ia te au e tusa ai ma le talalelei ma fautuaga faalematua ina ia mafai ona faaleleia lou au olaga tuputupu ae aemaise lou olaga i totonu o si o matou aiga. Mama, e faapuupuu lava se tala, o alofa na mo oe, e tele au galuega lea ua matou ola ai, matou sa saafiafi i lenei taimi, ona o lou agalelei ma lou alofa. O la e momoli mai alofaaga o le Afioga ia Fuimaono a Pepe Kamu, ia le au Pepe, aemaise si o matou aiga o lo o i tua nei i le Aunty Leaupepe Rita, ia ua faatasi mai foi, ia aemaise Fuimaono Loi nei, ia ma le tamaitai o Faapale ma Senator ia o matou alofaaga na mo oe mama, ia tafimala lau malaga, maua sou nofoaga i le lagi, ia alofa atu i o tatou aiga i lena itu o le veli, o se molimau lena i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Allow me to say something about my mum. Aga lea ua fai mai le taitai o sauniga, faapuupuu mum. A lea ua fai atu i ai, David, please don't do that to me. You know, well, I need to say something about her. So, ua tafī ua tusitusi me uiga i lou tinā, e uma ifo lava, ua, ua atili pe ua tatagi ea pe ua galo atu isi mea. But, ua tuta le vaa o mama i le nuu o Manaia. I can feel the mana of my mama right here, right now. Ma o se mitamitaga lena ia te matou. E eseese uma interpretation ma molimau a matou le whanau e uiga i le matou tinā. But I remember three things mai lou tinā. One is about education. She loves to be educated. Aʻoaʻoina, ola aʻoaʻoina na leai lea o se isi e bother ina ʻoe pe tuli ʻoe i tua pe tuli ʻoe faapea. Lua, o le talalelei. Tolu, ia alofa, alofa i nai ona taima lona aiga, ulumaa, so lāua, po fea lava. O mea nā tāua lava. Uma na ta'u atu i le matou uso matua i se tala, ia o Savea faalogotā i se tala, ia ae ou te mana'o foi a'u ia to say something about her because of the person she was. Ua ta'u atu foi e Doreen i se tala wai, sa'o lelei Doreen, o māua e le, e le fasia so'o. O lata fale ma le ulumatua e fasi so'o. A ma faasoa ma lou tinā, ma te lē faasoa ni mea mamate. Pe, pe ita lata fale ia le ulua'i, pe ita i se isi. She never tells me anything. She'll tell me things e ola. Ha, e le talanoa ma oe mea mamate, e fesili aoaoga a le whanau. And I can proudly say, na mitamita lava o mātua ina ua ou avatu ia te lāua ni lōia se toalua. And I'm waiting for one more to graduate this year or next year as another lawyer. So o lo'u, o lo'u fiafiaga la lena that my mum installed in me le avanoa e aʻoaʻo ai whanau ia popoto ma atamai because she's an educator. O ia o le faiaoga. Tou silasila mai, matou ofu le lanu mumu. O le favourite colour lea mama. Mama always says, lagolago nga e afio mai le faaola. E afio mai le faaola i lona ofu lanu mumu. So we all decided, ia fai lava sina mea sina ofu e te ofu mumu ai for mama. Mama was a rock of our families. Her life was full of compassion and love. O le matou tinā, o le ta'u o le prayer warrior. Pe sa'o ai le upu faa-Samoa foi nale, o le lomatua lea e tago e lolo'u mai le lagi ma tauanau manuia mo lana whanau. Lea la ua aeae ai lana whanau ma ona tei ma ona aiga uma. Tou tagatagai mai luga nei lou aiga, e le o tu atu e lau maana mea. O Papali'i, Laauli Toleafoa Gatoloai. A lea ou te vaai atu loa i i lona sister Yvonne Poelaulu Hokam na malaga mamao mai lava e sau e auai le aso o le matou tinā to represent le aiga o lou toalua. Faafetai lava. O lou toalua la e sifi kuka i gatai i le taimi lenei. O le ala lena o le auai mai o si ou toalua i lenei sauniga ona fai mai se i latu lava e kuka mo lona tinā for the last time. Um, a o lou toalua, o se tamā lelei, o se tamā alofa. E toalua la uma sa paʻa. Ia le atu atu iā oulua te lua taua i misa poi oulua faiava e pele. Um, you know lou tinā e pese. She loves to sing. E te faamalie atu ma ou faatulou atu, ua lou tinā ae faapea e pese le pese ae te tamai faamaga faapea o lou gutu. Tulou lava. Ma tinā, faamaga lelei i luga le gutu. Ha, e matala mai lou leo ma lou fofoga, tulou lava. E uma, fai mai, e a la? Fea mea ua alu i ai lou gutu? Ia toe foi mai le gutu, toe aulelei faapea. Ha, o se mea tāua tele na ou manatua ai o lou tinā i lena mea. Um, sa'o lelei. Amata faasoa foi maʻu ma lou tinā i le telefoni. Amata mai o le lesona le aoga sa, alu ai lava, alu ai lava, oo ae le lesona o le primary, alu ai lava. Mama, ke le aka mea e fia fai. Fai mai ia se i vili la lata fale se i fai ai pea le lesona. Ia na vili foi lea o lea ia. Um, Ae alofa ia lou tinā i whanau o ona tuagane ma ona uso. E whai mai a ia, ia outou alolofa i nai ou tei, ia outou agalelei ma alolofa i whanau o ou tuagane ma ou uso. E le tutusa uma outou, a ia outou agalelei ma alolofa. O lo o silasila mai o matou aiga overseas, lau Afioga Fuimaono ma Leaupepe le matou aiga. Ia o lo o faafofoga mai foi lo matou Bishop Iakopo ma le matou aiga Christchurch. O Catherine, matou aiga uma lava faafofoga mai Amerika, Hawaii, Australia ma Niu Sila, we acknowledge you. Mātou te alolofa tele mo outou, and faafetai for loving Mama the way she was. Mama, ia, leaga e leai se eulogy o le matou tinā, o matou lea ua fai ma testament o le matou tinā i le aso lenei. Tutaga'i atu lou matua, sa'o lelei Doreen, ia lelei le box. Ia lelei le box a Mama. Anyways, ia, o au tala na i lenei itulā. Tasi lava le mea lea ou toe fai atu ai, Mama, faameaalofa lou tinā i le mea lea o le toa. Lou tamā foi i aso la, fai foi si fai, fai, fai amio le toeaina. A lou tinā la, pe maua oe lou tinā i luga o le pasi, pe maua oe i le makeki, e alu lava lou matua lea fasi oe i le makeki, fasi oe i totonu o le faleoloa, e alu foi le aiga lea, sau i fafo. A le sau i fafo, alu atu fasi oe i totonu o le tou fale. Fai mai lou tinā, aua e te fia ulavale mai ia te au. Aua e te fia ulavale mai ia te au, o au tagata toa. La la ua ou tau atu i le taimi lenei, afai e totoa matou, ia we're made of mum. Ha? Ia anyways, ia ua lava ia lea tala leaga lea ua vaai atu folifoli mai lata fale ma Hawaii o mai fai la molimau. But my mama was my mama. We love our mama and faamagalo foi se tinā, se se lata tinā. Faamanuia lau epikopo, President Stake i lana aualofa pele nā vulua, tau aiga lou tinā from here and there, everywhere. Faafetai tele lo outou malaga mai e faamamalu le aso mama i le suafa pele o Iesu Keriso. Amene. Omaia tatou tonini ma tanana, tatou faasoa aua le aso. Samoa e le toe oo sau faamatalaga ia te outou, paia lasilasi i so o se vaega e mau ai. Ae ou te valaau atu suli ma le feoi, tupuga mai ia Paitomaleifi Romney. Ae silasila atu i le polokalama lea, ina ia tilotilo lea i tua, o lo o i ai lou igoa, ia ma i latou e tupuga mai ia te au. Valaau atu ia Leafa ma le fanau, te valaau atu foi ia June ma le fanau. Faamalulu atu, o nisi o suli ma feoi, e le i oo mai i latou. A tuufaatasi nei alii ma tamaitai, e 33 i latou e tupuga mai o Siligatiti. Ma ou te faafetai i le Atua ua maua lenei avanoa. O le a ou tuuina atu ia le taimi i le ulumatua lava le tamaitai o Tosevala. O le igoa atoa o le tamaitai lea, o le DO e faasino ia Doreen. O le SE e faasino ia Celestine. NUI o Nivaga. VA o Vana. O le L e faasino ia Latafale. Ae faaiu i le HA o Harry, o Haua'i, o Haseni. O le igoa atoa la lena, sa ou faaigoaina ai le tamaitai lea, Tosevala. Ma o le tamaitai foi lea, sa ou aumaia e fai ma ou suli e nofo i le aiga i autafa o le tamaitai ia po o le tinā ma le tamā. Ina ua foi atu le tamaitai lea i Niu Sila, ae aumai ai le alii lea o Romney. Atonu e, it's not a coincidence, but I don't know, maybe o lou igoa o Romney, ae aumai ai ia le alii lea, lea ua uma ona outou faafofoga i lana molimau, e fai ma ou suli e nofo ai pea i totonu o le aiga e faaauauina le tautua. O le a tuuina atu le avanoa taitasi le minute i si au fanau, tasi lava le minute. Faamalulu atu Samoa ua vela le fala, e le toe i ai se isi taimi mo le matou tinā. Faafetai atu i lou aiga i Saluafata, o si ou tuafafine lea o Yvonne, malaga mai, Karita, Lokeni, Oka, o Wesley ma i latou ia, o matou cousins. Ia, ona toe faaauau lea o lau tala, ae o le a tuuina atu taitasi minute ina ia mafai ona tuuina atu se molimau a le fanau. Faafetai. Ia, ou te tulai ma lou ava ma lou faaaloalo tele. Ia, o le theme o le aso lenei o le aua le tagi. I le 7 o masina, i le, as a 7 month old baby sa aumai ai au i Samoa e mama ma papa. Ia, ua uma ona faailoa atu lou igoa, ae na ou fia manao e faailoa e au lou igoa aua o lea ou te tilotilo atu e tau le iloa e lou tama sipela lou igoa. Ae ou te faafetai mo le avanoa. E tolu lava, o le a faapuupuu leaga e le tou te silasila mai, o le fanauga a Isaraelu o lo o i luga nei. A o le a faapuupuu le molimau. Tolu lava ni memories pito sili ona taua ia te au. I lou laitiiti mai, sa avea lou grandma po o lou tinā ma se Relief Society President i le siteki. O lou tinā e le mafai ona fai mea foi na o le refreshments. E tatau ona faa-heavy meaai. So o se meeting pe laitiiti le fonotaga, pe tele se fonotaga, e tatau lava ona faatele se meaai. It's either you go big or go home. Ea, o le motto lena a le lomatua. O le, o le, o le, o le memory lona lua, o au o le granddaughter e pito sili, actually, not granddaughter, o le grandchild pito sili ona fasi soo. E matua fasi tigaina au. Ou te iloa e le i oo lava, e le i oo le fasi a le lomatua pei o le fasiga o au i nisi lava grandchildren. Ou te iloa o lou faalogotā tele. But o lou grandma na ala ai ona mafai e au ona tumau pea le talalelei. Tele lava ni mea o lou olaga e tele ni instances o lou olaga e te faalogo atu ai, keiloga, I can go do whatever I want cause ua ou le nofo i autafa o lou tinā. But e matua leotele lava le leo o lou tinā o lou mafaufau, stay in the church. E moni le talalelei. E moni talalelei, e alofa, e alofa faamaoni le Alii Faaola ia te i tatou uma. If you ever feel that you fall far from the atonement, the atonement is there for you to help you. Ou te le fia manao e soga tau atu o le tele o memories, tele tele memories o maua ma lou tinā. But one thing I want to tell you is that e matua tele le alofa o lou tinā i le talalelei a Iesu Keriso le Aupaia o Aso Gata ai, e alofa o ia i lona faaola. Ia, o lou memory lona tolu, lou memory lona tolu. I le taimi o ou, ou te fiafia lava ou te taalo pasikeki i aso le tamoe. But te fiafia lava taalo pasikeki i aso la, ae sa i ai se po sa ou tuai mai ai, leaga foi o te fiafia i ke alu i competitions na pasikeki. Sa ou sau i le po na, o lo o pē uma moli o le matou fale. O lo o pē uma moli. Ae ou te le iloa o lo o ala le iliga lea o Romney. O Romney sa alu atu tau iā mama o lea ua ou sau. O le po lava lea na matua fasi tigaina ia au, a ou tago loa fasi loa ma Romney i le po lena. O le memory lena e pito sili ona ou manatuaina. But my mom loves me. My mom loves me so much. Ou te alofa tele ia te outou. O le molimau puupuu lena, Suafa Iesu Keriso. Amene. Good afternoon, guys. Guys, I'm going to do a speech for Mama, and Mama, this is for you. I love you so much because at me when I dance. I know you are happy to see Papa and family. I know I will see you again. Have a good trip to heaven. I love you in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Okay, my name is Charity. I am number 2 of Baito's children, and I am number 6 of Mama and Papa's grandchildren. My testimony about Mama is you have heard everyone talk about the church, but one thing that has stood out for me was that she always said to never say no to a calling. And I've taken that on every time I get called. And the week that she passed, that Sunday, I got called to be a seminary teacher. And everyone knows that's a really hard calling. And in that interview, I just remembered my mama, that she was an educator not only in school, but she was an educator in the church. And I'm so grateful for her testimony and for her loving advice and for always teaching me to stay rooted in the gospel. It is also because of her I'm able to go to the temple and see all my family and to continue to walk the covenant path. I love you, Mama. I don't want to, there's so many of us, but I love you, Emanuela Malanga, in the name of Jesus Christ. Amen. Good afternoon, brothers and sisters. I thought I'd bring some energy. But my mama was loving, caring, kind, intelligent, talented, and most of all, beautiful. I want to share, I had the privilege and the honor of coming back and forth from New Zealand to Samoa at the age of 12 up until now. And one of my grandmother's favorite quotes that always stay in my head, or something that she always told me, and it was, Vali muamua lou, vali muamua lou mafaufau, kua vali ai ou foliga. Paint your mind before you paint your face. So every time I go out, before I even think of like wanting to look good, which is also still very important, I think to myself, what else can I bring to the table besides beauty? No, but yeah, I also wanted to bring up, everyone else has said the gospel was very, very important to my grandmother. One of my funniest memories is every time she calls, I never want to not pick up. So even if I'm at work, I'll pick up or video calling, and everybody at work knows who my grandmother is. I have my earphones in and they're thinking that we're having this really deep and meaningful conversation, but it was just her telling me about the gospel, her giving me a lesson. We were on the phone for 3 hours while we were at work, and she's just sitting there on my laptop, I'm on my laptop, and she's just telling me and reminding me about how important the gospel is. So my testimony is, no matter how far you go in life, no matter whether you're feeling lost, there's always a pathway back. The atonement is real. Use it if you need it. I testify that the gospel is true. I testify that my grandmother was a beautiful, loving lady, and today is not a sad day. Today is a celebration of her life. I love you, Mama. Manuia lou malaga. In the name of Jesus Christ, amen. Ia, talofa lava. Faatulou atu le au faapalagi lou molimau e le lelei lou faa-Samoa. So, good afternoon, brothers and sisters. I just, I'm grateful for the opportunity. For most of my siblings and cousins, sounds like had a pretty good close relationship with Mama, and so did I. There's a word that keeps coming to my head as we keep talking about Mama, and it's salau pasenge. Everything that Mama did, salau pasenge. Whether it comes to education or whether it comes to the gospel. And now I'm starting to hear, even when it comes to fasi, e le se 50%, always salau pasenge lakapo. But that's what I'm starting to understand about Mama as I hear her stories. I'm so grateful for Mama. She's instilled a lot of good values to our families when it comes to education, but also specifically with the gospel. All of us have followed her stead, and I'm so grateful for that. But yeah, we all have 1 minute each, so this is my minute. I love you, Mama. Manuia lou malaga. In the name of Jesus Christ, amen. Good afternoon, my dear brothers and sisters. My name is Letele Malanoala Fortino Lefatale II Lavea. When I think of Mama, I think of France, the country France. And I was in Europe for a long time to play rugby, because that's my job. And I was living in France at the time, and my mental health was really, really low. And I get this message, random message, because I don't have a messenger to call or text Mama, but it was a random message, and she texted me how I was out of the blue. And I got to talking with her because that's Mama, and I wanted to be respectful. I don't really have a too much of a close relationship as the rest of my siblings and my cousins, but I had somewhat of a relationship, and I do cherish that the most, and I'm very grateful for it. Next month I will be serving my mission in France, which is the one thing I prayed not to be called to, but Mama messaged me when I opened my mission call, and she said she really wanted me to hear me speak and bear my testimony to her in French. And I know I don't have the chance to do that anymore in the future, but I can do that now. And that's how I'll end my piece for Mama. Mama, je m'appelle Nathalie, Sœur Lavia, ensemble missionnaire de l'Église de Jésus-Christ des Saints des Derniers Jours. Reposez en paix, maman. Je t'aime. I love you, Mama. Thank you for the teachings you taught my dad to teach us. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Ia, faafetai lava mo le avanoa. My name is Tosham Marilyn Livanga Lavea Eti. And yeah, we all have a minute to say something about Mama. So one of my favorite memories that we always got to share with Mama was whenever she would make her visits to New Zealand. So she always stay at Auntie Latafale's house, and whenever Mama visits, it's always a big thing. We always have family konga'i, we're always there during the weekends, and we're always just spending time, and Mama's always telling her stories. In those moments, we also got to see our dad with his siblings, and they're always acting like kids around Mama. Although some of my siblings weren't fortunate enough to grow up and be raised by Mama in Samoa, but she shared her love equally to everyone. She shared love equally to all her grandkids, and she always took the time to know them personally. So, Mama, it is such an honor and privilege to be your granddaughter. It is an honor to live in your legacy. We love you so much. Ia manuia lou malaga, Mama. In the name of Jesus Christ, amen. Although my time, oh, sorry, my name is Rosenberg. Although my time was limited with Mama growing up in New Zealand, the three things that I always remember from stories and from the talks that she gave, her three most important things that I remember were her faith, her family, and education. And it was always encompassed around love. And every chance she got, she would either share a lot about her faith, a lot about her family, a lot about her education. And when I was on my mission, I was always reminded about how much she prayed for every single one of her loved ones. And I was so grateful for that. I hope that one day I can aspire to the level of her love for her family, her faith, and education. I love everything that Mama stood for, and I say these things in the name of Jesus Christ, amen. Faafetai mo le avanoa. Ia. O le igoa o Marion Salote Lavea, o le Princesse o lenei aiga. 75 grandchildren, pito sili ona aulelei lea. o le lona tolu le whanau o Pati ma le Ifi. Ma le boss ma le au mongrel mob lea. Mama, o le on a le box a one. Aua te popole. Aso uma e vali a one e le papalā tigilima o one. O te alofa tele iā oe, o te alofa lou aiga pele. Faafetai mo le avanoa. Sofi Iesu. Amene. E i ai le taimi sa ou valaau mai ina ua gasegase le tina o le aiga. Sa ou fai atu i lou tuafafine o Selesitine, Ou te le fia talanoa iā mama. Ae tago a ia Selesitine, ave le telefoni iā mama. E leai lava ni upu se tele, na ou fai lava Selesitine, Ou te le fia talanoa i ai leaga ou te le manao e faatofa mai ia te au. Ae sa tago lava Tine, ave le telefoni i le lomatua, ona ia faatofa mai lea ia te au. Ou te le manao e te faatofa mai. O le upu mulimuli lava lena a le tina sa faatofa mai ai ia te au, ma momoli mai ona alofaaga ia te au. A ou nofonofo i lena po sa ou tusia ai se pese. O mama lou tina, lea sa usu atu e le fanau i le amataga o lenei sauniga. O lou alofa e le faatusa tusa. Sa ou manatu e te faatali mai mo au. E manatua pea lou leo ina ua ta faatofa. O upu mulimuli o le pese lea sa ou tusia. Toe songi tasi atu ma e fusi mai ia ita. Tofa, tofa, oe mama. Tofa, faapale lou tina. O upu uma ia o le pese sa ou tusia, lea na usuina e le fanau. E i ai le mea taua sa aumai e le tina ia te au. O au o le lona fa o le fanau. Le afio atu Tagaloa Matua le uluai. Le afio atu Faamausili Vana, Teumatavuu i Latafale, Aleai Doreen. Lea foi afio atu ia Leiataua Savea, faapea ia Pupualii Seiuli ma Leiataua. E i ai isi tagata i outou silafia, sa faafailele lo matou tina, e i ai lo matou uso e igoa ia Winnie Muaimalae. Sa faafaileleina mai e lou tina i le taimi atoa, ma avea ai i matou ma feola ane. E tasi le matou eleni ae palu, fai le matou meaai. E i ai tagata, pei o lou tuafafine ia Wesley, Karita, ma isi tagata. O matou nei e toavalu, ua uma ona faamauina uma matou i le malumalu e le tama ma le tina. Ua uma ona faamauina i matou e toavalu. O le apoapoaiga a le tina sa fai mai ia te au, foi mai, foi mai le talalelei. Ua ou leva ona ou faatali atu ia Savea, leva ona ou faatali atu ia Fofogamua, leva ona ou faatali atu ia Leiataua, leva ona ou faatali atu ia te oe. Ou te fia manao i ai se isi na te faamanuiaina lou tuugamau pe a ou alu. Talofa e, ua fai le seuga a le tina. Ua foi. Le i maua le miti lea. Sa ou alu ou te usugafa, ae le o le usugafa lea sa manao i ai le loomatua. Na manao ou te foi mai ma ou tautua le talalelei. Sa ou fai atu i le tinā, Mama, wait for me, I will be back. Toatele nisi o le fanau e le o auai mai i le sauniga o lo o tagi mai ala i nuu mamao. Pei ona valaau atu le saunoa atu i le tuafafine ia Faamausili. O mea ia sa moomoo i ai le tinā ma le tamā, ina ia avea nisi o loia i totonu o le fanau lea, faamanuiaina Faamausili ia Fata Irvin, o se loia a le Malo o Niu Sila. Tamaitai o Priscilla, o se loia a le Malo o Niu Sila. Ua faamanuiaina foi au i le atalii ia Tuala Marion, o se loia foi a le Malo o Niu Sila. Toe tasi la le loia lea e faatali ai, toe lava o au. Lea e faatali mai ai, ona ou foi lea i le talalelei. E momoli lau faafetai tele ia Tagaloa Matua. O lau faafetai tele ia Savea. O lau faafetai tele ia Faamausili Nivaga. O lau faafetai tele ia Galeai Torini. O lau faafetai tele ia Teo Latafale, Fofoga mua o le Vaimauga, ia faapea foi Leiataua. O la outou faaaloalo, leaga sa faafailele i tatou o le tinā, ma aoaoina lelei i tatou. A alu la le vaa o le tagata, e manatuaina ai galuega ma mea sa fai e le tinā, o le osiosiina o aiga. Aua ne i e manao i se mea, pe leai se mea e te maua, ae ia tausi ou aiga. Le susu mai Leiataua, lea e afio mai ia Talo ma Talo aemaise o aiga uma i so o se vaega. O le aiga i Asau, o le aiga i Samauga, o le aiga i Saipipi, afio mai ia Tofa po o Sua. Oka i se tele o aiga aemaise foi le afioga ia Paito ma Leifi aiga, Tuaupepe o lo o matou faatasi. A tala le gafa, ia la ua outou silafia. O lea gafa, o lea gafa. Mom, I'm so sorry that I didn't come back on time. I love you so much, so, so much. So, so, so much. E iloa uma lava e lau fanau ma i latou uma, sa aoaoina i matou e ni matua lelei, ma avea ai i matou o ni fanau. E pa, pio pa lava la le tagata i ana mea, ae o le aoaoga sa fai, sa lelei ma faamaoni. O lau memory sili o le tinā, ina ua oo le valaau i lo matou tinā, e matatua ona tuagane, ua oo le valaau i lo matou tinā o le a nofo le suafa Paito ma Leifi. Ae fai mai le tinā, o lau nofo le suafa Paito ma Leifi, o le a ave lea i le alii o Romney. O le lona fa o le aiga e faamauina ai lana tautua. Ona aumai lea o lena pule, o le pule o le nofo a lou tinā, ona aumai lea ia te au. O lau faaaloalo lea, ina ua tuu mai, lau molimau ia te outou o lea e afio atu Tagaloa Matua, Savea ma ou aiga uma ma ou uso, ina ua talanoaina e matou le fanau, ave uma la outou faaaloaloga ia Paito. O le a po o a igoa tou te igoa, ave le tou faaaloaloga ia Paito. Ese le faaaloalo o ia matua. Faafetai atu i ou uso ma ou tuafafine. O le pale laei, o le meaalofa sa aumai e tina, lea ua ou pale ai. Faafetai atu i ou aiga i lo outou taupeau mai i vasa e fia, tou te manatuaina ai pea lo matou tina, le Ekalesia, le Warota, le Epikopo ma ona fesoasoani, le siteiki, o aoga ma mea uma, Ia, faafetai atu ia te outou i lo outou agalelei ma lo outou alofa. O lea ou te maua atu, o lea foi tatou te feiloai ma President Fata ma lona faletua. Welcome. Faafetai i lo outou lagona, lagolagoina ai si o matou tina. O le tala lea ma le faaaloalo, faamalulu atu ona ua umi le tatou taimi. Ia, e le toe maua se isi aso mo le matou tina. I love you so much, Mom. Lea ou te iloa e toe feiloai aiga, ua uma ona faamauina i tatou. E i le upu sa fai e le tama o Ano, I will be back. And I'm going to be back. I love all of you. And I say all these things in the name of Jesus Christ. Amen. Ia, ua fakaalofa atu le paia maualuga o le tatou siteki. Ia, uo ma e mae, ia ma tagata masani i si o matou tina. O matou lea o le fanau a Hawaii. O Hawaii e lona lima lea o le fanau na lolomatua. Ia faamalulu atu ai la e le o auai mai le taimi nei. Ona ia la e gafa ma Maota e Ulumaa i mea fai. Ia o si matou aiga lea, le uso matua lea ia Toafaina. Ia, o si ou tina ia Tuivaea. O toa lea o le lona tolu lea o le matou fanauga ia ma le tuafafine laitiiti lea o Moana. Ia ma Des, le uso ia Des. Ia la matou amatamea atu le uso matua, faasaga molimau. Ia tai tasi foi minuti. Ia faaaloalo, faafetai. Ia, talofa lava. E tele lava ni manatu e fia faasoa i matou tina. O mama o se tagata toaga. E taua tele ia mama le taimi e musu e tuai pe misi se avanoa e amata ai se ia. Ae o le a otooto atu ni memories e manatua ai mama. Ia, sa faafailele uma matou e mama. O mama, she teaches at home, teaches at school, and at church. Se tina lelei, toe faatuatua, toe anapogi. Ia, o mama a ote ma fasi, o lona alofa lena ia matou. Ae faapuupuu atu faapena se faamatalaga, ona ua utiuti le taimi, ua vela le fala, ua alofa atu foi i le paia ma le mamalu. Suafa o Iesu, Amene. Talofa, ia, ou te iloa ua vevela le fala ma le mea faapuupuu atu ai lou molimau. O lou igoa Moana, lou igoa Samalaulu Moana Lavea. I se mamata atu nei se lua te manatua ai le tina pele. E muamua, e le faapito le alofa tina ia matou fanau. E tusa ma le le faiga o matou. Lua, e e e aoao mai lava ia mama e faatatau talalelei. I le 12 tausaga sa amata ona ave au mama i le seminale. Ma ua misia lava mama i le ma mafutaga, ma tala e fai, ma ma le ua misia lava e le taumanuo mai i taimi uma. Ia, ma te iloa lea faaiuga molimau, o se alofa. Ia manuia lau malaga mama, ou te alofa tele mo oe tinā pele, i le suafa pele o Iesu Keriso, amene. Ia, e fefe tama o le aiga le mai po le sau i luga. Ia o a'u, o Jassy Kaiana, Tooa Sivamalie Faasavalu. Leai e le o Faasavalu faaiu le single ae le ready ae mingle. Ia, ou te fia faasoa atu ni mea se lua lava ou te manatuaina ai mama. O te mea o laitiiti, a e le mafai ona alu mama i le aoga ae le i fagua a'u aua e tatau lava ona ou vaai po o le a le lanu o le ofu la e fai, le faiga o le ulu, ia o a foi make up o la e tosi le isi mata e alu i tua pe tosi le isi sao. Ia, a fiu la mama e fanu au, ia na alu lea i le aoga. Ia ae a ou ala mai, ia ou te tagi lava. Ia e alu lava tama o le aiga e momoli lava au i le aoga ina ia ou vaai lava o le a le lanu o le ofu la e fai, o le a foi le faiga o le ulu. Ina ua matou o mai i le faailogaina o le 85 a mama i le tausaga lava nei, sa aumai e mama ia au lana ofu malumalu ou te ueaina pe a ma o i le temple. Ia, vaai mai uma tagata o le malumalu ia au ma lou ofu, e tele lava lou ofu. Ia, ou alu loa i Niu Sila, na ou alu lava ma ave le ofu na mama, ia ou te alu lava i le temple e uea. Faapea tagata, e pe le iloa ea stingy lele lana size, ae le iloa, ia, e le meaning behind i lou ofu, o le ofu mai ia mama. Sa fasi au e mama i le 2010, ina ua ou tagu nana lou lipoki sa leaga. Sa fasi loa au, and that was the first and the last e le i toe fasi lava au e mama. A o le fasiga foi nga o au, ke le i ila ai. Ia, a o le lomatua, e malolosi lima. Ia, e pele foi ia au le lomatua, matou uma lava. Ia, ai sa faamāmā lana lima ia au i na taeao aua e pele, e pele le lomatua ia te au. Ia, o nai molimau na mo mama, e tele lava mea e fia talanoa ai, but ua vevela le fala. Mama, manuia lou malaga, ou te alofa tele mo oe, i le suafa Iesu Keriso, amene. Ia, o a'u Desmond Lavea, ke iloa ua tatou iloa uma lava a'u. O a'u ia sa 14 o'u tausaga sa aumai au si o'u tamā e tautua si matou tinā matua. Ia e faapuupuu lava. O o'u tinā, ou te manatua ana ia i le quote lea faapea, ae alu, alu e taulutini pe a e faia se mea. E i ai la le galuega lea uluai sa matou o ai, o le kokalaki. Sa ou alu la ia e fufulu le kage. E le i afa le kage ae ou kofu mai fafo ua ou fati. Ae kofu, ae vili mai loa ma si ou tinā, siaki mai le matou aufaigaluega. Ae fai mai loa, po o a, ou fai atu e lea ou te alu atu le tau, ae le iloa ma sina mokoso. Ua ou kofu mai fafo e le i afa le kage na ou fufulu. Ae, ou te manatuaga lava mama i ona aoao ia te au i le talalelei, o ia lava lea na mafua ai ona ou batiso au i le talalelei. Ma e mama, ou te faafetai ia te oe i lou alofa ma lou agalelei ia te au, ua mafai ona ou auai i le talalelei. O mama, o se tinā e silisili i penina, e sili i le aulo, taimane ma mea ʻiʻili. Ou te faia lenei molimau puupuu i le Suafa Iesu Keriso. Amene. O le tinā o le aiga, o le best, best teacher, best mom, best i mea uma lava. Tagi le loto vaivai le agaga ona o le mafutaga. O le mafutaga ma le tinā, ou mafaufau lava ou te le tagi. O le mea tonu lava lea na lea na ou musumusu atu i si au tama. O ia si au fanau fai mai tatou molimau e tou te iloa lelei o tou tinā e loto vaivai lava. O le mafuaaga foi lena na ala ai ona ou le molimau i le aso o le matou tama ua fai i lalo folauga. O le mea la lea, tagivale. A o le tinā lea, o le matuai best lava i mea uma lava. O le best foi lea, ua ala ai ona mafai ona maosi feagaiga le Alii i le malumalu. Taimi uma lava e ou te gafatia ai, po o a lava ni vaivaiga o le olaga, po o ni mea foi tau le fanau, e leai lava se se fomai e mafai ona faafoia lou faafitauli i lou tinā. Aua ou te alu atu i lou mafatia ma lou vaivai, a o le tinā lea, na te toe aumaia le loto filemu ia te au ma le fiafia i le mafaufau. O le Ua tau oge mai ia mafaufau. O si ou uso lea ia Cable, lea sa molimau atu sa avatu e le tinā o le aiga ia se vae malumalu ia te ia, fai mai e avatu ia te au. Tano pe keep se vae la, leaga ua already aumai mai ia te au le ofu e pito i totonu o le ufu malumalu. Aua la e te popole si ou uso, o lea na muamua aumai e le loomatua le ofu, ae mulimuli avatu se vae ia te oe. O le, o le 94 o tausaga sa sau ai si ou uso lea i totonu o le ma aiga. E sau la lou uso lea, ua leva ona ou saofai atu ai. Tusa o le tene matu. Ou te mimita foi leaga fai mai le loomatua, o oe lava, o oulua ma lou uso lea, a o oe lava na muamua mai e moe i malae. E faafetai lava mama. Faafetai tele ia uiga faagalogata o le matou tinā. O le tele ia o memories a le tinā o le aiga. Ae e puupuu le taimi, e vevela foi le fala, ae se i ou tago atu lava e aumai sina fasi mea lava mai le amataga o le mafutaga. Lea la ua sau e meet papa ma mama. I le taimi muamua lava ua ou savali atu ai i totonu o le fale, muamua lava tau lau vaai i le tinā lea. O ona foliga sa faaali mai ia te au, sa e le i tilotilo lelei mai foi lele, sa faapea. Ua, sa, sa lelei lava lou savali, ana faapea mai loa, amata loa ona pei e piopio lou savali ma ua mau le lima o le tama o le fanau. Fai atu pei lava ou te fefele i loomatua. Ae lea e le i tautala ma faatasi mai loomatua i se upu. A ou tilotilo atu i le tama laina, matuai welcome mai lava au. Ua ou fiafia loa i le taimi lena pei ua ou toe tau mafanafana mai foi lena e sao ai la si ou uso lea pei oi le taimi la lea na fai mai ai lona leo tau oh e le o se fai o le matuai taalili le matuai matuai leai ma se mea i lou manava i le taimi lena. Ou fai atu le tama o si au fanau, matuai ou fefe lava i lou tino. Pei o le pa o le taalili o le faitikili, le leo le leo la lena, le leo lena le sui uma ai. O le leo lena, e le na malolosi totonu o le talalelei, aemaise le fanau. Faafetai lava ma, faafetai mo mea uma lava, faafetai i fautuaga lelei, mea uma lava, pei ona molimau atu nisi o uso ma tuagana, e tasi lava le mea na e alu atu e tinā, ua sau atoa lou, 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 le, le, ua sau atoa uma lava mea. Le institute, mea uma lava. Ou te fiafia lava ma ou faafetai. Fai atu tinā, faamolemole, taumafai e aumai uma le, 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 le malamalama ia te au o au lea ta te faafesagai i aso uma. Ia ou malamalama ma manino lou mafaufau aoaoga o le talalelei. Fai mai le tinā o le agi ia te au, aua te popole, O le a faagaganaina oe ma faatumu lou mafaufau i mea talalelei. Faafetai lava mama. O le mea la lea ou te talosaga atu ai nai ou uso ia. E leai ma se mea o tuli e le loomatua mea uma lava. E tasi lava le mea ou te manao ai, a le aumai lava o le pusa tusi i loomatua se i ou alu ou te aoao ma ou atili ai ma ou iloa ma aoao e totogi o mea o le talalelei. Faafetai lava mama mo mea uma, faafetai i lou tausiga ma fautuaga ia te i matou lau fanau aemaise au grandchildren ia ma ou great grandchildren. Pau foi ia o tamaiti o lea e, e nonofo ma, ma le tina i le taimi nei, na o, o si au fanau lea faalumatatā, ia, o, o se molimau na i uiga i le matou mafutaga ma si matou tinā, ou te fai ai lena molimau i le suafa o Pele Iesu Keriso. Amene. Ia, a ua tou faafofoga mai ma ua uso ma tuafafine aemaise si o matou tinā. Ia, i le latou foi mafutaga ma lo matou tina matua ia Mama. Ia, ae taofi e le toe tamosiina i tavalau i aso faapenei. Aua o lea ua suni tautini tofa sa faaolo i faiva, tautauga sa faaolo i toa. Ua e ave la le faafetai i lo tatou Atua, silisili ese aua le tou soifua ma se matou ola. E taitai mai outou i lalo ifo o le malu o le fale nei, tatou faaugase faatasi ai ona o le valaau paia a le Atua i si o matou tina. Faafetai atu foi i susuga i alii epikopo, lona fesoasoani, le avanoa. Ia e puupuu lava se faamatalaga lea la faa-sweet and short atu. Maua mafutaga ma lou matou tina. Ma mafutaga mama o se tagata saua tele ia au soi. A sao lava. E fasia au a kalo mama i aso uma. Pei na pue atu foi i le saunoaga se kegi o tosi. Ia malie faaluaina le saunoaga lea. Ia o le lomatua, e aso ia e matou pikiapu mumu Toyota. E Tulafono o le pikiapu lea. Tagata e tuai atu i le pikiapu, ia e faaavanoa le pito i luma e te nofo e pini atu lava oe le lomatua se i tau le auga. Ia faapena, ia o se taimi lava la o tosi la e tele na lavea ai. Ia ma lau sifi uma ia, falemako, rino, SNP, o everything, ia ma so on, so on. Ia, so le lasi fasiga au, fasiga au e mama o, o lau meaai sa fai o le falai i'a. Ia o galo lea ia au tuutuu i lalo lau musika matua patu a le musika o pese matua le fia faalogo ai lava le lomatua. Ia lea la ou te vaai mai, o lea sa valivali atu ma le salu, a, e ua i lalo le... La e faapea, ai, ai au sausi lomatua e sausalu lana lapisi ma fai ana feau i fafo foi lea mea masani. So le mea ua laka ifo lava le lomatua, ua sui le u o le o le au o le ua u mai le au o le salu, a, ia pingi lo maua i ina, ua alu loa ma le atu. A ua alu loa faapea lau au ese mai ia la e fai lau meaai. Ae toe fagoa atu lava mama. Ai, foi mai, toe faauma le meaai lea ma sau i le fale. I lau mafaufau sa i ai, a pe a ou alu, au manatu ou te alu atu o i se fale a nisi o lau tupulaga o le matou nuu ma mea pena. A ou alu e laulau le mea tausami a le loomatua ma ou alu e fatoese le loomatua. Ia na uma ai lea o lana ita, aua a le faia le mea lea, ia o le tulaga e oo ai au e fasi ai i na aso i le po foi ia po o le taeao o lena aso. Ou toe alu loa toe laulau lana mea tausami, faamalie i le loomatua. Ona mafai foi lea toe ma talatalanoa ma si ou kina, ma fai ma tala malie pe masani ai. Alualuai lenei olaga, a ia o i le taimi sa maua ai nai mai o le tino. Ioe. Lagona foi lava le loto vaivai sa vaai atu o taoto mai luga i lana moega ua le, e le masani ai lo matou vaai ma le matou faalogo ae taoto mama foi lea e le talanoa mai ua lolomatua e talanoa e ote i aso uma taimi uma. Ioe. Ke alofa, se tagata alofa tele, loto alofa tele ia au ma si au fanau. A oo i faatauga, a oo i Aso Toonai e le misi se faatauga a le loomatua e alu e fai mai ma lau fanau. Ia, ou te fai ai la i isi taimi, fai atu, mama e te popole fua i ngā mea e fai. Oi, aua, aua, aua e te fia popole. Ua ia, leai la, e ma ia au i le va lea. Ia, tuu lava la ia e fai lava mea e manao ai. Ioe. Tele le aoaoga sa ou maua mai si ou tinā. Tele le aoaoga, toe nofo ma toe ma atu le alofa i le loomatua i ana fautuaga ma lona sasa. E ua afua ai ona mafai ona avea ma se tagata lelei. O le upu moni lava, matua leaga o le amio i isi taimi. Ae penei ua leva ona falepuipui po o le faga e se isi tulou. Ia, o le molimau puupuu lea, ma mafutaga ma lou tinā. Ia manuia lau malaga mama, maua sou nofoaga i luga o le lagi. Ia, faalaei oe i le mamalu o le Atua. Silisili ese. Fai lenei molimau, le agaga e tumu i le faaaloalo ma le alofa. Ia, moni le faamaoni le talalelei. Le tusitusiga e fa, moni ma faamaoni. Suafa Iesu, lo tatou Alii Faaola. Amene. A faapea e te tupuga mai ia te au, susu mai luga nei. Ia, muamua ona ou faatulou ona ua ua solituina foi le ia taitai o lo o sasao atu i luga nei. A o lou aiga lea, pei ua toe tagai i le polokalama, faamulimuli le teine o le ata. Aua e omai uma e molimau o lea mea, o lea mea, o lea mea, a o le aofaiga faamau atu ai ma latou ia te au le la mulimuli atu. Aua o au lea e mulimuli, o le mulimuli foi lena aua e le mafai ona toe faasao se isi mea. Ia, o lau fanau lea lea na matou malaga mai, e le o mafai ona auai mai tama ona o le isi alii laitiiti e i ai foi ona tuatuagia, a o le tama matua e toaono le fanau, e le mafai ona sau ma si ona toalua o Lizenby and Faith ma le fanau toaono. Ia o lo o momoli mai lava le latou alofaaga i lou tinā, ia ma le alii o Linux, ia o lo o momoli mai foi ona alofaaga. Ia o le ulu matua la o Lizenby, soo ai Samalaulu Mataulealofa, soo ai la ia, nina ai foi lou, lou suafa. Maotoga Rina, ia ma lona alii ia Soalo Afioga. Ma tamai, tamai Olive ia e toatolu le o Leovice, AJ, and Fulisia, the little princess. But o grandchildren, o au e toaiva o grandchildren. So toatolu la le tou te vaai mai i, toaono la i New Zealand, and one is on the way. Mea la ua le sau ai le son laitiiti. Ae la tuu atu le avanoa i le fanau ona toe tuu mai ai lea. Thank you. Talofa lava. Ia, o lou igoa o Rina, o au o le daughter lona lua a Tafale. This is my family, my little family. My husband, Soalo Afioga, my son AJ, and the princess. Before we say something, we're going to give the time to my son to say something for Mama. for the opportunity for me to talk. Mama was a great teacher and a great singer, and I'm happy she's in heaven with Papa, Manuia, or Malanga. In the name of Jesus Christ, amen. Talofa again. Sorry. Sorry. Oh, o le a faa-Samoa ma faapalagi lo'u molimau for Mama today. A'u e vave lava as I don't know. Today, the past, what, few weeks since Mama left, I've been trying to figure out, think of what to say. And there's just so much to talk about. But one thing for me is everybody, everyone has two sets of grandparents. But for me, I only had the one that I knew my whole life, which was Mama and Papa. Sorry. Mama played a huge role in my life. As many of you may know, sa i ai foi, like in my life there was a time where I was here, I went to school here, and Mama and Papa raised me. And then I went back to my mum. And And at this age and stage of life that I am at right now, I am grateful to my mom. For her part that she played in for raising me. But a big part of my heart is forever grateful and in debt to my grandparents. Mama, she was a woman that, as you guys all heard, everybody said it today. Everybody's covered it. She was a woman that loved, cared for everybody, education, church, everything, family, you name it, she was everything. O te alofa tele ia Mama, and I love all of you guys, and I'm grateful for you guys for coming out today to hear about Mama's life and legacy today and to support our family today. But yeah, just before I finish off my speech, I think I need to stop because I'm going to keep crying. I just want to sing this song, short song, for Mama. La ulupe sa fa'alele. Talofa, o lo'u igoa o Leo Vice, and I'm gonna sing a song for Mama today. And now the end is near, and so I face the final curtain. I did a life that's full. And I'm certain I live a life that's full. I traveled each and every highway, but no, much more than this, I lived my way. In the name of Jesus Christ, amen. Ierusalema mai, afai e galo oe ia te a'u, ia galo lava i lo'u lima taumatau. Afai ou te le manatuaina oe, ia pipii a'e lo'u laulaufaiva i lo'u gutu, pe a le faasili Ierusalema i mea uma ou te fiafia i ai. O se faaupuga faa-Eperu e masani lava ona ou faalogo o taulotoina e le tinā o le aiga i so o se mea lava e alu ai. Tele o taimi na te taulotoina pe a oo i molimau, aso molimau, po o ni faafiafiaga foi. O se faamanatu i taimi faapenei aua o le, o le mau a le lomatua, taimi faapenei o taimi fiafia. Tusa la ia tatau ia i tatou susue pea le faamalama i taimi fiafia ma sii viiga ma le faafetai i le Tama o le lagi. E mua lava le faafetai i le Tama o le lagi, ia o loo faafetai ma te faatulou atu foi i taitai o sauniga, ia aemaise le susuga le kopo ma ona fesoasoani o sao atu i luma nei ma le aufaigaluega o le Tama o le lagi, tatou aiga, o uo masani, tupu ma ee ma tamalii ua potopoto i lalo o lenei fale tatalo, talofa, malo le onosai. toe faamanatu atu ma toe faasao atu tinā o le aiga. O le igoa, po o le igoa sa faaigoaina ai au ina ua ou fanau mai i lenei lalolagi, o Faapalemata o le Alofa, Alani Janice Marie Teresa Ulugia Lavea. A sa tusitusi lava lou fā ina ua ou amata i le Manumalo Primary School. A ina ua ave au i Niu Sila i le 5 o tausaga, 5 po o le 6 o tausaga, ia, sa sui ai lou igoa ia Mata o le Alofa e puupuu e faaaoga e le aupalagi. Ae a tou faalogo i ou uncles o valaau au, ia o Palemata lava. Ia, o le mea e faasao ai le mea na, aua o le mau a le lomatua, fai mai o tagata ia e faaigoa i lona suafa, o tagata na e pele, pele ia te ia. O le pei faamau o le mea na o le molimau a le lomatua sa fai i le ina ua tuumalo le tama o le aiga, po o Tapunuu ia Tagalomatua Lisona Lavea. Talofa. O le mafutaga ma le tinā matua, tou tilotilo mai o lo o toa lava ma maua lava le fiafia aua foi o le tou faatasi mai, lagona ai lava le mafanafana. Ua lava outou ma molimau o galuega lelei uma o le tinā, o le ote, o le faatuatua malosi tele faatuatua. Ou te faatoluina le molimau a Dosevala. O au foi lea e lavea i le vaega lea o le Community Children, lea sa i lalo o le vaaiga o le White House. Tou tilotilo i le matou fale, paepae. Faatoa lanu nei mumu ina ua tuumalo si matou tinā. Ae o le fale, o le fale paepae, matou uma lea lau Community Children, lea e matua ai Dosevala, ia sosoo atu ai ma le uso ua le mafai ona auai mai o Pitoau, ia, ma au, o le uii o le matou fanauga na sa, ia ma Romney, ma Romney, ma tuagane ia Romney, sa, o matou la ia sa i lalo o le vaaiga a le lomatua ma le toeaina. Matou foi la lea le tele na molimauina ni behind the scenes tou te le iloa mai. Aua o le mea sao lava ia, e ese lava le experience a lana fanau, ese foi le experience a matou lea ua matua le lomatua. Ou te iloa foi la, o le ote a le lomatua, e fai sina eseese aua e eseese matou amio ma matou personalities. So ou te faatoluina le molimau o Dosevala i le fasisoo o ia, aua e ulavale. Tusa o Dosi e ping pong faapea ma le lomatua, o se taimi o Pito, ia, o le li soo, mea na e fasisoo ai le lomatua. A o au, ia o au ma te gang lava ma lou papa. Aua foi ae, ou te iloa, ua leva ona tausaga nofo le toeaina ma le lomatua, o le sarcasm lava e a foi ia, e balance ai le lomatua. They balance each other out, so I figured that out. A fai mai se mea lomatua, tasi taliga out the other, leai se kali, na le fai a le mea la e finagalo le lomatua. O, e tele lava ni mea ou te fia molimauina ai i le aso. O auā la ua ou loa, la ua avatu kou refreshments, so surely, spare me another 5 minutes mo lou grandmother. Aga matou ia lea na lalo i vaaiga lea, lea na lavea soo le backhand, malosi a le lomatua. E backhand a matou so o se mea lava. Backhand luma le second chair in front of that pulpit over there, e backhand a tusa lava pe o tilotilo mai nisi ia matou, ia e fasi lava matou i luma o. But e le i fasi tele foi au. O le tinā, e fiafia tele tā tagamea. O le matou fale sa i Vaivase, e i ai le laundromat, e i ai le fale tagamea e tu i luma. O lana mau e le mamā, e le mamā ia tagamea i ina. A tou tilotilo foi la i matou ofuaoga, o matou e tā lima uma ia matou ofuaoga i le lomatua, you know, e musu e spend se money o le tagamea, aua that's her mau e. But o le mea ou te fia tau atu ai le tagamea because e nofo loa, e tui loa le shorter chale. Ua le igoa lena sa ou faaigoa, sa faaigoa ai le lomatua, a shorter chale. E tui loa, ia, e taulaga e fika le taimi e te alu e mai tagamea. Aua o le lomatua e faasaga faapea. Tā faapea tagamea, ae tuu atu i fafo i ia i le apa la ua i ai ia ofu. E manatua e le lomatua ou mea from last week. Tusa la e tā la pogo. Piko! Mea tagamea ia. Sau la se o piko a. Tulou lea ua faaaoga atu le gagana. Sau loa la pito. Ua se ke fua lou, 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 lou mau i le, i le apa, ma lou sola. A, a kusa la a e mau, ae tuai lou mau, ua leva ona alu atu le lima, aua le masau ia o le lima agavale a le lomatua. A tou tilotilo foi aua e tou te le iloa, cause o le ofu lea, sorry, side track, o le ofu lea, o le ofu lea a mama. This is her favorite red dress that she gave to me ina ua alu atu 2023. Anyways, back to e kava ai uma nga lima, but if you susue up her hands, o le matua masoa le lomatua, e gauga uma i, gauga uma i. A ka la ka ngā mea, e laku faapea le lima. E, o ke le lavea la iai a ua papa e se fega lava au kemi uma si vaega la ia, ia, ke iloaga. There's a whole bunch of other things, but sa'i mai tina. Ina ua matua, ina o le education, e sa'o lelei o'u cousins, e faamalosi mai lava le aoga. Ina ua ou graduate lo'u year 13, sa i ai fuafuaga o le a ou toe fo'i mai Niu Sila, fo'i atu i Niu Sila ma lo'u uso, sa alu atu lo'u uso Rina, ma te o atu e ma te omai faatasi ina ua ou fāu'u. Ae sa ia musumusu mai ia a'u i le isi po, fai mai, Mata, leai. O NUS, e i ai latou sikolasipi. Sa ou le fia, ua ou fia alu ke alu i fafo. Ae sa ou nofo lava, auā o mama, you can't really say no to someone like mama. So I stayed back, and lo and behold, sa manuia lava ia tapuaʻiga tamā ma tinā o le aiga. Sa maua lo'u sikolasipi ma sa ou oo atu ai i Niu Sila i Victoria, Victoria, Victoria. Sa ou toe fo'i mai ai e serve lo'u bond, which I didn't have to, but sa ou fo'i mai to give a little bit back to the people sa faafoeina lo'u olaga faaleaoga ma le faaleagaga. O te, one more thing, lo'u molimau, there's a lot, but one more thing, this e le iloa tele e matou aiga. Ina ua ou fo'i mai i Wellington, sa ou sau ma lo'u pepe. Sa aumai lo'u pepe i Samoa e fai lana faamanuiaga. E tolu lava ni ma vaiaso sa ma omai ai ma Malaki, o le tamā o lo'u pepe o Leovias Jeremiah, Tuliaupupu, Tauiliili. A sa ma omai, ma sa talosaga mai le tamaitiiti o Malaki, tama Malaki, e fia papatema lona atalii i le ekalesia Kateliko, Katoliko. Sa ou fai leai, auā o lo'u tinā matua ma lo'u tamā matua, e matuā leai lava se isi ekalesia e tua atu ma le ekalesia lea o The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. But just the Friday a le Aso Sa la matou e lele atu ai ma lo'u tama, sa ou faalogo atu ai ma tala mai lo'u faitotoa. Ma sa alu atu ai lo'u tinā matua. Ma sa ia musumusu mai ia te a'u, aua e le fai ia papa le mea lea. O le leo ngā mama, pe a le fia, le fia ka'u i se isi mea. Aua e fai ia papa ni mea. Alu, alu ave lou kama e faapakema. Alu ave lou kama e faapapakema. La mea la ku'u ai ngā faamanuiaga. Sa uma lava, sa ave lava lo'u kama the next day, Saturday, ma sa faapapakema si o'u kama i le lotu lea. O le talitonuga o lo'u tinā, o le va ma tagata outside of the gospel, o le tāua lava. Those relationships are really, really important relationships. So, o sa faapena lava ona fai ma lea, ou te faafetai i lo'u tinā matua i ona fautuaga e tele, ona aoaoga e tele sa faapea ona ou faaaogaina ma ou manuia ai. E tele foi la ni fautuaga o la e i luga lava i le fata e le i faaaogaina, masalo ua lata mai lava se taimi e toe aapa atu ai, ae o le a faaaoga. O la'u molimau lea, lea sa tou faalogo mai sa ou taumafai te pese, o lea e tau push foi lo'u son te pese, e le o au se tagata e talenia tele i le pese. Sa ou fai i lo'u tinā matua, mama ou te le, ou te, I'm not a person e lelei lo'u leo. I can sing, I can hold a tune, but not as well as my cousins. Sa faapea mai le toeaina ina ua faalogo mai le tala lea, Mata, ua lava lava lou siva mo māua. Ia, o la'u siva mulimuli lea ma lo'u tinā matua, malie le finagalo o outou uma, o la'u siva ma lo'u tinā, la'u lupe ua lele, ua ou le toe faalogo i lona olo. Ia, onosa'i maia. Lea la valaau le uso, ua o le uso lea e matua lelei lava o le siufofoga, Sooalo Priscilla Gatoloai faamolemole. uma ave le invoice o le maita'i lea i le pese. O le lupe filemu e faapelepele Sa ou tausia pea lava i aso e tele. E o le lupe sa motu tasi mai le solo E ua ou le toe faalogo i siana olo. Laulu pe o lou aso la E ai lava o feleleai i le vao Ona i ona fulumu faalanu lauava O foliga na o sia ulu pe ua sola. E ese lava o siona leo pe a olo mai E pei lava ua ou faalogo i se isi o tagi Pe a olo mai i le taimi o le tauafiafi E ua le emo lava ou mata ae tuli matai Ai laulu pe o lou aso la E ai lava o feleleai i le vao Ona i ona fulumu faalanu lauava O foliga na o sia ulu pe ua sola O foliga na o sia ulu pe o le aso la. Faafetai mo lou avanoa, ou te fai uma nei mea i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, e le toe umi la se molimau a le matou aiga, aua o lea ua, ua, ua fai uma atu e le fanau ma siva, ae se i ou faia le upu na fai e Nifai. Mai Nifai, o ia o Nifai na fanau e le matua lelei. Ae ou te fai atu, o au o lata fale, sa fanau au e le matua e silisili ona lelei. Ia, vaai atu i le polokalama, ua muamua le ui'i, ia ona faasolo mai loa lea o le faasologa. Au vaai atu loa, ae faaiu mai ia te au le polokalama. O le polokalama o Papa, sa muamua uma lava le faasologa masani. Peitai, na fai mai le ui'i, ia o le mea foi lea e leaga ai le ui'i, e ta te molimau atu ua uma uma tala ma faamatala e tagata. O lea la e ala ai ona i ai le suiga. Ae tuu la si ui'i lona lua, e tu mai le leai ma se isi tala e toe faia. Leai la, tele mea faamatala, tele lori. Ia, talofa ia mama, talofa ia mama. O le upu a mama na fai mai, e tali matagi ma fa atu mauga, ae tutumu ai vai alia ma vai tuloto i lalo o mauga. E tali matagi mauga, e tali afā mauga, e tali timuga mauga, ae tutumu ai vai alia ma so o se vai i lalo o le mauga. Na fesili lea i lou tinā, ma, me o le tagata o le gagana, tele o le igoa o le gagana, faasoa mai, ae fai mai mama, o matua, o latou na sa talia uma le faigata o mea uma lava i le olaga lenei. A o le manuia sa tafe mai i o latou galuega, e susua ai vai tuloto, manuia ai matou le fanau. Lea la e i ai le aso lenei, le aso fiafia o le matou tinā, e leai ma se isi o le fanau a mama po o papa faapea o la e faavalevalea. Aisea? Auā foi sa taumafai lava papa ma mama ina ia tuu mai le taimi e aoaoina ai matou. O lou tinā, fai mai soo a laki lava o le maai o le penitala. Auā ana le maai le penitala a lou tinā, matou te le faapenei. O lou tinā, e le iloa lalaga se fala. O lou tinā e le se tagata homemaking. Na o le tau mai fai mai, se o le teine o le gataula, se o le teine i o le siapo lautele, se o le teine Falealili, auga piu ma se mea o le Komiti e iloa. Aisea? Aua foi o lou tinā sa alu lava na ia i le aoga foi gale e na te aoao le poto ma aoao isi ma isi mea faapena a. So e le i i ai sona taimi na te attend ai mea ia a le nuu. A. But o faamanuiaga na matou maua ai, faafetai i le Atua mo taleni a oe ma. O lou tinā foi na aoaoina au ma ave au i le aoga tapiano. Taleni mai ia mama. O ave au i le aoga piano i le fafine igoa ia Pepe Burgess. Ae ou sau i le fale, pei o ia le isi Pepe Burgess. Ah, e feoloolo la Pepe Burgess e kali ma le vase, a o le tama lea, e pa le backhand le gutu. Auā o mama e masau le backhand. Ah, afai o oe sa e nofo aoga i i, ia mama ae te le i lavea i le backhand, then maybe something good lea i lou olaga. Ah, ae a faapea na lavea le backhand a mama, ia o se isi foi something good mea na avatu mo oe. Ae i le ma mafutaga ma mom, mama, ou te le faanoanoa, ou te faanoanoa ou te misia lou tinā, because o lou tinā ma talanoa i taeao, afiafi, aoauli. E i ai taimi e alu ai Tagaloa matua i ana galuega, ae text atu, se tago e asi atu si lou matua po o a, a o Tagaloa matua e nofo i inei i Samoa. Ae vili atu i Niu Sila e asi mai si ona tinā. O mama foi, e i ai, a mama e i ai se taimi na e pei e tau e leaga ai lou mafaufau. A i ai le tagata o lona aiga e te ita ai foi na. Mama, aua ne i e toe talia mai se telefoni a tagata lena. A, te iloa la, tiga le alofa o si ou tinā i nai ona tei. Fai lava le mea la ou te manao ai. A, but o lou tinā, ese le alofa i nai ona tei. Ou te faalogoina lava lou tinā, lou tama, i lou tama le leo. O oe agai, ke ika i ke, a, but e le faapena lou tama. E alofa lava lou tama i tagata o le aiga o lou tinā. I le ma mafutaga la ma mama, ina ua alu mama, e alu mama, aua na iloa e i ai lou treatment e tatau ona fai i le aso 2 3. I le aso 2 3 pa mama alu i le aso 18. E vaiaso atoa e fai ai lou radiation. A uma le radiation na, ona faatali laia o le isi ou, o le isi ou assessment week e fai. Tala lou tinā, fai lou togafitiga. Lea na ou fai atu ai le, i ou siblings. O au e amata o radiation le aso 2 3. A maea le vaiaso, ona faaopoopo lea o le isi o recovery week, ona toe iloilo lea pe mafai ona ou travel mai. A o sa'u loa, sa auai lava lou tinā i mea uma lava. Na totoe lava a le mafai lou sau i le aso na tuu atu sau ai. Ae sa ou tatalo atu i le Atua faamolemole, ua umi o taatia lou tinā, ona o le faatalitaliga mai foi o outou fitiga. Faaavanoa le taimi ma ia foai mai le malosi ina ia mafai ona ou alu. Faafa ona ma omai ma lau tama i le malae vaalele ma ma toe foi le taavale. Toe foi lava le taavale ma ou lagonaina ua le mafai lava ona ou sau. Sa ou tagi ma ou saofai i luga o le laulau ma fai atu i le Atua, spare me for one more time. A uma atu loa ua alu lou tinā, pule oe le Atua. Pule oe pe avatu taeao. O le mea tonu lava lena ou te manao ai. A ave loa, a la e le o oti i nuu ese, o lea e oti i lona aiga. Yeah. Mom, you know what it's like, ah, Mom? Ona o lou tinā e mafanafana lava le ma, le ma mafutaga. I will keep it dear to my heart. O a lava mea e mai tagata e pele ai, pele ai, pele ai, but Mom. Aua ua vaai matou ata i aso ia, na o lata fale a fai ona seevae i ai i luga mo, mo, mo flowers. The rest, futi i lalo. Oh. So that tells you something. It's because I am her baby girl. E fai mai foi e fasi soo au. Yes, I admit. Fasi soo au. Aua foi ou te maua i le mea foi e alugali, a ou fiu le fai atu ia mama i se mea e faasa au, ia ou alu ma lou loa ou te foi mai matuā fasi lava au. Ua ou malie foi ai. E tai pei la o Aso Toonai, fai taaloga foi nei lakapia motaa, number one motaa i le taaloga o le kalikā. Sa sagi tou o. Ia manatua le taimi la la e foi ta te tilotilo atu ae motu ai le tama ma le lakapi. Ia le taimi la lena, ui, ae i ai foi le pala lea i tua le, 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 le Apia Park. Ia na le tanu ka seevae tuu i lalo i ka alu la atoa punga i lalo le uaea. Na le o ai o le meitama lakapi fulu vae tui seevae. Ah. O le olaga la lena, a ou sau loa ua uma mai, te loa mai loa le pou muamua o le matou fale, amata loa pe ina pe ua ou malosi. Aua ou te iloa lelei, e tatau ona exercise lou tino i mea lea o le a mafutaui. Ah, o le isi mafutauiga foi ma si ou tinā ua fiu foi ia fai mai, fiu fai atu, na le alu lava fai mai te le toe alu i le aoga. A le tuagane o lou tinā sa faia lava au a vaeluaga, e faatasi mai si ou tuagane. O ia e alu a le tuli au ma le ififi o sau avatu. Na le tali ai o le pule aoga, yes, yes. E le iloa mai e mama mea le fai lona tuagane. A le ave a, ae maua loa au e lona tuagane i lo ia Lolovai. Maua au i le pasi sa le imoa le alu lou tietie gata. Sau sao a le tuagane vaepio na lou tinā. Fai sao ia mama, lea na ou mauaga mai le pasi le vaa lea tike pasi ai. This was Friday. Because e malosi lona olaga i le aoga, Friday a lea ou te alu i le ifiifi. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Pea la ou alu i le aoga. E te le toe foi i le ifiifi. Na ou ae ai ai aoga ofu ese i Pesega. That's why na ala ai na ou end up i o. Because of her. Ah, aua foi na le faapea ou te i lalo ai o lana vaavaaiga i taimi uma. Ah, ae o si ou tinā, ia na ona faapena, ia, ou te alu loa ae sau, i matou fale, maualuga le paauke. Sau lou tinā, koe faapea mea lea totoe o le paauke. Sala uma i lalo. Sau loa le tinā, tagi e e ma fai mai i tuagane, a o se isi, a o se isi se i vaai mai le mea nei teine e fai, ia lea ua ai pefu lenei aiga. But Mom, I love you. Thank you. Faafetai Mom o lau tausiga, o lau training, a maua ai lau taleni i te piano, lau taleni i te aoaoina ai le musika. Even though e le i tau lau o lou faamoemoe, ina ua manao e avea au o se faiaoga, ae pe na le 2 ea tausaga pe oh, this is not me. E loka ai aunty le abuse o tamaiti. Ae ou te alofa tele i lenei wā rota, te alofa i ona taitai. Ou te faafetai lava, te ou nofo i lalo ae galo, faafetai i lou uso. Ma Tagaloa matua, aemaise le tuagane ia Foga Mua. Ua pei o laua nei le e faamuli atu i le matou aiga. A, e i ai taimi e vili atu ai la ata ia matou le i fafo. A, ia, ae, ae pei o le tele lava e lelei. E tau numi atu ai le lipine i isi taimi. Ia, ae o le tele lava o le lelei. Faafetai Sapau, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou usupo i taeao uma e aumai le koko esi a Mom. Leaga ou te molimauina e sao le isi toeaina. Ou te fai atu, Tine, e talofa ia Sapau, te i pau a ia pe lavea, ae mai Tine leai. Tamaloa sa i le ami. Ou te alofa tele ia outou. Thank you, Bishop. Thank you, everyone. Ou te alofa tele ia outou. E ala i lenei molimau. Mom, I know you're laughing in there. Te alofa tele ia te outou. Faafetai le afifio mai. Suafa Iesu Keriso. Amene. Say something, Sila. You want to say something? Ia, se i usu atu le matou tamai pese lea. Leaga ua umi tele le molimau a Teo, a la usu le matou pese lea. Faafetai. He cares. He cares when you're troubled and the whole world seems wrong. He cares when the. Make him your man. Be burdens. Jesus cares. Take him. Take him your many burdens. Jesus cares. Ou te iloa ua vela le fala. Ae faamolemole atu i tatou molimau lea e totoe, pe oto mai mea matagofie ma mea taua i lua mafutaga ma, ma mama. Ma le faaaloalo tele atu. We're grateful to all of Mama's children who have borne witness of her legacy and to the Ngātolai family for their musical item. The following testimonies are as follows. O le taitai, le la announce uma atu ia, ia testimony. And then I will stand up all the way at the end just to close us off. We'll fai foi singa ti nā o tuli. But our first of our special testimonies, we will give the opportunity to Manumaleunga Tolumatai, a friend of Mama. She will be followed by Mama's nephew, Enosa Leutele. No, Enosa? Okay. Following Manumaleunga will be Bishop Lokeni Leutele and Lotolotoi Atatai, a nephew and niece of Mama. Following Bishop and Toi, Auntie Toi, will be Vailuanga Jr. and Fa'aulu So'alo Leutele, and they will be followed by Nerilene, Nerileni, Celestine and Pu'e Leutele, and then they will also be followed by Bishop Beniamina Jose. Following Bishop Jose's testimony, we will then hear a musical item from Mama's children. They will be singing My Perennial Rose that was composed by Papa. And then following that musical item, we will hear from Vailua Vaingafa, and then followed by Lei'ataua Letaua Karita Seuseu, a niece of Mama, and then followed by So'oalo Wesley McDonald and So'oalo Fleur, Mama's nieces. And then Auntie Wesley and Auntie Fleur will be followed by Bert McKenzie, one of Mama's nephews. And then they will be followed by a musical item, Beyond the Reef. And then we will hear from Leulua'iali'i Puleipu, followed by Lei'ataua Letaua Maria Umaga. And then we will hear from a representative of the Paito Malifi Aiga. And then the Paito Malifi Aiga family. Aiga will be followed by Fuimaono Atifale Ngalea'i Samuelu Te'o, one of Mama's nephews. And then we will all get a chance to stand up, stretch, and sing one verse of hymn number 35, Ia Fiafia Pea. And then the concluding testimonies will be a representative le Aiga Sa Te'o followed by le Aiga Sa Mulitalo, then le Aiga Sa Lavea, le Aiga Sa So'alo, and a representative from the Church College of Western Samoa. So those are our testimonies as follows. Family, if we can please keep it brief, 1 to 2 minutes, and focused on your unique experiences with Mama and on the principles of the gospel of Jesus Christ. Manumaleunga. Talofa lava le aofia. Ia, avea ia lenei itula ou te tulai atu ai ma lou faaaloalo tele e tau ai i outou luma, ou te solitiuina ai lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei itula, i e ua mafai ona aofia mai i lenei tatou te faamaemae atu ai i le tina Avea ia o au ma sui o le aualofa mamalu a Neua Rota e momoli atu le faafetai o le tou lagolagoina foi o lenei tina i tulaga uma lava o aoaoga uma sa faia e lenei tina ia tatou, ia manatua pea aoaoga lelei. E le faapea ua faapitoa le valaaulia o au ona o se titu, leai o tatou uma lava o pele ma uo faapelepele lenei tina. Ou te e ala ona ou tulai atu ona o lenei tina sa ma ola faatasi mai. O taimi uma lava e sa ma o atu ai i le aoga i Pesega, e amata atu lava i i le fale na fai lesona ma aoaiga o au. Toe foi mai foi i le fale, o le mea lava e tasi, o le faifai ai lea ua ou masani ai lava i aoaoga sa faia e lenei tina ia te au. Ae tasi lava le aoaoga lea ou te maitaua, o lea sa fai mai ia te au, a oo se taimi e fai ai sou aiga, aua ne i e faataitai mai i mea lea ou te faia, fai lava mea e te iloa e oe e mafai ona e faia i lou aiga. A o lea la sa fai e le tina lea ma le uso lea, ou te le mafai ona ou faia. A o aoaoga uma lava a le tina sa fai mai ia te au, o lea ou te savali ai ma o lea ua ou manuia ai i le tausaga e 1974 na ma mavae ai ma lou uso lea na ou malaga ai i Hawaii ma ou nofo mau ai seia oo i le tausaga e 2017 sa ou toe foi mai ai ma matou feiloai ma le tina lenei. Sa mafana lava le ma feiloaiga. O mea uma lava e aoao mai ia te au, o mea ia sa ou faia, ma o lenei ua ou manuia ai lava. Ou te alofa tele i lenei tina ma ana aoaoga ia te au, ma le fesoasoani mai foi ia te au ma lou aiga. Ou te faia ai nei molimau ma lou loto maualalo i le suafa o lou Alii Pele Iesu Keriso. Amene. Ia, faatulou atu i le paia o le Maota o le Atua, ia aemaise foi o le solituina o le susuga i le Alii Epikopo, ia aemaise o lau fesoasoani. Ia, o lou igoa o Lokeni, o au o le atalii matua o le tuagane laitiiti lava o Faapale Sooalo. Ia, ae le i faia sau tala, o au o le tagata usitai aua sa ou epikopo foi. Manaia lava le taitaiga a le taitai, vaai mea taua. Ia, e le i fasia lava au e mama, na o le ta o lou patu e le amo. E iloa e le iloa se mea. Ia, mea na ou te le fia talanoa i ai ua aoaoga lelei. Ae faapea sau tala, tina, o lea na momoli mai le alofaaga o faapale ma pu'e. Ma le poloaiga e alolofa iā oe. Ona o puapuagatia o le tino, ua le auai mai ai i lou sauniga. Ia, tala na e amata ai. Tele lava mea sa ou mafaufau ou te talanoa i ai. Sa, a ua uma ona faaekisi uma. Ona e le aoga ona ou toe foi i se mea ua uma ona talanoaina, ua uma ona molimauina. Ae i le 4 vaiaso talu ai, na ou sau ai i le maliu o si ou uso. O au la le tagata aupito sili lava ona manuia, ona ua maua se taimi e ma te talanoa face to face ai ma lou aunty. Ae ua ou manatuaina lava so o se taimi ma te talanoa ai ma lenei tina, e le fai mai lava po o a mai au, ae fai mai, e to lona pulou ia te au, ona o lou usiusitai i le galuega a le Atua ma le Ekalesia. Upu ia, o oe sa faifeau talai, o Romney sa faifeau talai, o Harry sa faifeau talai, o Hawaii sa faifeau talai. Ae vaai oe, o le tatou aiga ua leaga. Nei lava e faalogo ou taliga. Ua leai ni priestua maualuga o le tatou aiga. O lea ua tuumalo ia Lavea, sa faamoemoe i ai faamanuiaga o e mama'i o le aiga lenei. Toe mau, o le upu lava lea na oo mai. Talofa e. Ia, o upu nei, toaga 30 a'u. Fai atu foi o lea faatoa ma feiloai faapea, o le uso au se i tau mai po o le a sona fanoga i le maliu o si ou uso, ae sau muamua ia le aoaoga o a'u. Toaga 30 a'u. Fai mea lelei. Alofa le isi i le isi. Ia upu na. Faigofie lava ia upu a si ou tinā. Ia. Lata mai nei ia, na ou vaai ai i se post, masalo te o te o Latafale. O le post, o lau vaai ai, pei se Paseka mulimuli. Ua nonofo faatasi uma i lalo i le laulau e tumu i meaai. O lea lava la e faatalitali, a lea e fai le aoaoga. Ia upu nei, o outou o tagata mama'i, e le malamalama po o le a le uiga ua oo ai le tala lea. Ia, o le aso la ma lau molimau, o lea ua tatou i i i le falemai o le Atua. Afai o outou mama'i, mafaufau i le upu lea a mama. O outou ni tagata mama'i. Ia, e i ai ma'i malolosi, e i ai foi ma'i tau vaivai. Faauiga e oe uiga o aoaoga ia. O nei aoaoga, taua ia au. Fealofani, alofa le isi i le isi, fai mea lelei. Ua uma lau molimau. Suafa o Iesu, amene. Kia ora. Tēnā koutou, tēnā kātoa. Ia pau anga le whaamāori ki lua. O lou igoa o Lotolotoi le Vaotane, Soalo, Leutele, Atatai. O lea e fai mai le taitai, na o mea, mea faapitoa lava ia tasi o au. O le favorite niece o le loomatua. E faapea le ma mafutaga ma le loomatua. Taimi o ou talavou, e alu lava ma ave au so o se mea, falelotu, mea le aoga pesega, e ta te tei i le valaau mai ke sau tui se pula tasi ma te o i mea e fai a le aoga. E faapea la le ma mafutaga. Ina ua valu misiona, motusia le ma mafutaga 18 masina. Ina ua ou toe foi mai, toe faapea. Faamanuiaina au tu'u alu i Niu Sila, ia la na motusia ai loa le ma mafutaga ma le tinā, ae ma talanoa lava i luga o le messengers. O le mea tāua lava na ta'u mai le tinā ta'u, ona o ia e toaga tele le aoga talalelei fai mai, Toi, you don't say no i se tofiga e valaauina ai oe i totonu o le talalelei. Mama, ua tai 3, 4, 5, 60 tofiga valaauga ia ua ou alu ai i le taimi lenei. Na e fai mai la ia o lau tala, ua e say no lava, pe a e taatia loa i lalo o le 6 futu, ia, ua ta le iloa ai loa ma se mea. Ia, mama, o lo o mulimuli lava i ou tulaga aao, mea na e aoaoina ai au. A o ma mafuta ma le loomatua nei, e i ai se taimi e fesili faatofotofo mai ia te au fai mai, na o maua ma te o i le institute o solo i mea. O ai se isi e te fia faaipoipo ai pe a e pe a e fai sou kolu fai atu. Te fia faaipoipo se loia po se fomai. Fai mai loa le loomatua, okay. Mama, o lou ou te nofo i le fomai, ae le o se fomai for human. O le fomai mo fomai manu. But anyways, o le doctor o le doctor. Ah. Ia, o lou moni mea alofaaga. Tele lava sou toalua ia te oe. Mama, ia manuia lava lau malaga. O le a misia lava oe i taimi e fai au lesona, le faitauina au lesona o le Aso Sa i Niu Sila, ae ou te vili mai ia te oe ma ou faapea, Mama, o le a le lesona? Faamatala mai lava le lesona o le Aso Sa lea. Ia ona faamatala atu lea o lou tuaa, e alu lou lima, ia ou alu pea alu faitau lau lesona i lau vasega i le Aso Sa. Ia manuia lau malaga mama, e tumau pea oe i lou loto ma lou fatu. O oe o se mama aulelei e tausaafia uiga e te loto maualalo. Te manatua lava au tala e fai mai o le tagata faamaualuga e paʻū ifo ai i lalo i le palailai. Ia, mama, te alofa tele ia te oe, te fai nei mo le mau Suafa Keriso. Amene. Ia, e muamua pea ona sii le faafetai i le Tama Faaleilagi, faatulou foi i o tatou taitai, ua maua lenei avanoa matagofie e tuuina atu foi se molimau foi ia mama. Ou te talitonu e le i leva lava, o Novema na ma omai foi e asi ia mama i tausaga, faatoa 3 masina. A o le 23 foi o le tausaga lea na mai nei foi matou mai ma lau fanau e asi mai foi mama. E le tele sau molimau ona ua vela le falaupupuu le taimi. O mama, o se tiga e alofa ia te i tatou ma lana fanau. Lau tala sao lava lena. E le mafai, so o se tausaga ma te omai ai e asi mama, e le mafai ona ou foi i Ausetalia ae ou te le i sau. E tele ina ou le alu i fale o fanau o uso o lou tamā. Ou te sau sao au alu i fale o mama. O au o Vaeluaga le atalii o le... Faigata ona tau leaga ua leva tele ona ou alu, ua 83 ona ou alu ese mai nei i le palota lenei. O le tofiga o lou tamā ia Faapale Lavea. So o se tausaga ou te sau ai, o le tala a mama ia te au, pei e au i le maitaiga i lou toalua, o se aiga e i ai se tamā lelei, o lo o i ai se tinā e silisili ona lelei i totonu o se aiga. Se o tatou, tinā e le o faalelelei, o tinā lelei, tatou taumafai ia tatou lelei nei i le tausaga, fai se aoaoga lelei o mama na faufautua ia te tatou. Ia i ai faamanuiaga a le tatou Tama Faalagi i tatou aiga. Ia i ai le alofa, ia i ai le onosai i mea uma. Ou te alofa i le tatou Au Paia atoa, nai ou tuafafine ia e nofo mai le itu lea, se i fai atu se molimau a lau fanau, a si ou toalua. Ia, ma momoli atu alofaana o si au fanau i Ausetalia, faauma loa e oe le ta molimau. Ou te tulai lava i le agaga faaaloalo e solituina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te faafetai lava i Tama Failagi ona ua mafai ona tatou aulia mai nei lava itula afiafi o lo o tumau pea ona faamanuiaga. O se molimau i le tinā pele, o ia o se tinā e tumu i le faatuatua, o ia o se tinā e toafilemu, onosai ma le faapalepale, ae o lo o fusia na mea uma i lona alofa faapelepele i ana fanau. Ou te faafetai lava i le Tama ona ua mafai ona tuuina mai se avanoa e tuuina faaleo atu ai se faafetai a lau fanau mo aemaise o latou alofaaga i le tinā. Ou te faafetai tele i le tinā ona o fautuaga ma timaiga i taimi uma e malaga mai ai mo lo ma aiga aemaise o lona alofa i lau fanau ma ma fanau. Ia manuia lau malaga mama, matou te alolofa tele mo oe aemaise si au fanau ma latou fanau. I le suafa Iesu Keriso. Amen. Talitonu ua vevela foi le fala. Ia o le a faapuupuu atu se molimau a le matua o lenei aiga. Ia, tou tagatagai mai le pea mumu lea, toatolu lea. I o matou, o le matou tamā, sa faafaileleina e le loomatua nei. O matou o le fanau a Uini mo Malae Sualauleutele. I o au la le ulumatua, o lona lua le ulumatua. Fai lava sina au tala puupuu e uiga i le mafutaga a le matou tamā, ia, ma le tinā e pele i o matou loto. O lenei tinā, o le fatu lea o le matou tamā. E le ai vale se mea ai a le toeaina. Ina, o le loomatua, sorry. Ina ua gasegase le matou tamā, tolu lava faamanatu fai mai a le matou tamā ae le i tuua le mafutaga. Muamua, outou le fanau, ia outou manatua le tinā matua o le tatou aiga. Lona tinā sa fofoaina lona soifua i luga o lenei fogaaleele. O auala o faamanuiaga mai tou aiga, o le tou tautua ia mama. Lona lua, ia outou manatua le tatou matafale i totonu o lona aiga. Lona tolu, ia tou o atu i le mea tou te aumau ai, ia outou manatua, susue le faamalama, ma tilotilo mai i totonu o le tatou aiga i mea e fai. E le mafai ona galo i lou loto ia fautuaga a le matou tamā. Sa matou taumafai foi matou o le fanau, matou te asu se ipuvai i si o matou tinā nei. O lenei tausaga e fou le matou omai. Na ma omai ma le uso ia Selesitine last year ia Iuni, fuafuaga faaleaiga foi. Sa ma omai sa faafeiloai maua i lau fofoga fiafia o le tinā. E le mafai ona galo. O lana fautua foi ia te au, o au o le matua o te Mary, ia e manatua o uso, o utuagane, ia e alofa, ia maua lou onosai ma lou faapalepale i mea fai a totonu o aiga. Ia maua lou loto maualalo. Ia, o le ma feiloai mulimuli lava lea ma le uso nei, na ma asia mai foi le aiga ia Iuni, tausaga lea na tea. Ia o lana tala foi lena. Sa fautua mai ia te maua le fanau ma le uso nei, i le ma tafauga foi, ia lua manatua le aiga. Ia lua manatua le matafale o le tatou o le tou tama. Fai ai lo outou fai mea lelei. Ia maua foi e oulua le loto faamagalo ma le onosai. Ia o lau molimau puupuu lea. O le bond o le matou tama ma lona tina, o se bond faapea. Close lava le loto o le matou tama i lona tina. Ia, ae ui i lea, mama faafetai tele. Faafetai i lou agalelei ma lau fautua i le fanau a lau tama. E le mafai ona galo aoaoga lelei e te faia mai i matou, a o matou asiasi mai foi i asi aiga, ia aemaise lava oe. Ia o lau molimau lea e tuuina atu i luma o le au paia, aemaise le valaaulia, i lou suafa Iesu. Amene. Talofa lava. Ia, faafetai mo le faatalofa. Ia, o lou igoa o Selesitine Lele. Ia, e muamua ona faafetai ona o le avanoa ua maua e tuuina atu ai foi se molimau. Ia, e le faaumi lau molimau, pau o lea, na o lou faapea atu ia mama, faafetai, faafetai, faafetai mo le tele o aoaoga sa e aoaoina ai au. E le mafai e upu ma tala ona faamatalaina uiga o lenei loomatua. O se tina e alofa, o se tina e ote e saua, a o loo afifi mai i totonu se aoaoga pito i sili ona taua aua le lana fanau. I le 4 tausaga o sosoo ai ma tio mai lava ma le uso matua lea ma tafafao mai i inei. Ma te muamua lava ma o e faafeiloai le ia mama. Ia ma talatalanoa, e oo foi i le taimi ma toe tuuvaa ai, ma te o lava ma te faamavae. O lea e momoli ai le agaga faafetai, taimi uma lava ma te faamavae ai le tina. E le misi lava faamanuiaga tuuina mai ia maua ma maua aiga. Lea, ia manuia le malaga mama, alofa atu i ou matua i lena itu o le velu. Te fai ai nei upu ma lava i le suafa o le pele o Iesu Keriso. Amene. Talofa le mamalu o le paia, ia, o uo ma e masani o aiga, a le tina matua ia Papa le matou le alofa, tainane ona suafa. Ia, lou tulai atu ia o te fia faailoa lou igoa, o lou igoa o Pue Leutele. E tumau le faaaloalo i le suafa sa faapaleina ai ma faameaalofa ai lou tina matua ia Papa le Matua, ia Soalo le lua e alii faapale i le suafa Soalo, lea ua faapaleina ai au i le suafa Soalo, so o Soalo Pue Leutele. Ina ua ou mafaufau po o le a so'u molimau e uiga i le tina, sa ou mafaufau i le lauga a le perofeta ina ua i le konofesi faatoa mavae atu, ina ua ia faamatalaina ia se tala e uiga i le relationship a se atalii ma se tama matua ina ua misi lona tina, lona tama mai le latou aiga. Sa tamoe o ia i le potu matagi ona ua leai lona tama. Ae ina ua alu atu lona tama matua, sa ia musumusu ia te ia. I will be your father. E le i fanau mai lou tamā i le manao o lenei tinā. Na ou iloa lava lou tina matua ia Tofi ona ou fuaumau i Ausetalia. Ae i lou olaga fofoa, o lenei tinā sa fai ma ou grandmother. Ina ua vaai le polokalame o au o le niece. Fai lou vaai lou tina matua o lou grandma. She was my master teacher. E le na o i fautuaga, e le na o i ana galuega, ae lona alofa mafanafana. Te manatua ai loa le manao lou tama e ave matou i se aoga sa leai sana tupe e totogi ai a matou pili. Sa manao ia e ave matou i le aoga Falefitu. O si ou tinā matua lava lea sa tagi lou tama. Sa fai lou tama, ave matou i Pesega. Faitalia ia ma totogi lou pili. I lou ola tuputupu ae, sa tele lou taimi na fofoa ai i autafa o lou tinā matua lenei. Sa ou moe i ona autafa. Sa ou faia ona feau. Sa ou maua fautuaga. Matou te feala pole i vaveao e aoao ia te au i tusitusiga paia. Ua ou ola tuputupu ae, sa ia fautua ia te au i mea lelei uma. Ina ua ou loa ua ou alu ese ma le talalelei, sa le muta lana tatalo, sa le muta lana fautuaga. Na iu ai lava na ou toe foi i le talalelei. Sa ia fautua mai o te ulu atu le malumalu. Sa ou alu atu ma faataunuu ana galuega. Tele o taimi te sauniuni ai o ou sauniuni tala malumalu, o te miti lava si ou tinā lea. O te ona o te iloa ai, o nofo tatalo lava o ia mo au i taimi uma. Ua manuia. O te iloa foi, ua ou faauu, ua maua foi se degree. O au foi, mai nei, i totonu o lou aiga, ua na o au lava faauuina se degree i totonu i mea tau aoaoga ma le fanauga a si ou tamā. Ona o lou mafaufau ma lou mulimulitai i faataitaiga lelei a lenei master teacher, lenei faiaoga silisili. E gata i faataitaiga o aoaoga o fautuaga a o tatalo. She is my prayer warrior. Ou te iloa e tatalo mo so o se isi. Tonu le aiga, pe le aiga, pe aiga, Mama will always pray. Pray for everyone. Pray for the missionaries. Pray for the leaders of the church. O le lotu, o lona fale muamua lea. O lana fautuaga lava ia i matou uma. Tausi poloaiga, Salamo, o atu le lotu, ma fai feagaiga ma le Alii. Ulu le malumalu, faamau outou aiga, ina ia mafai ona faatasi o tatou aiga e faavavau. Ia o lenei la aso, o lau molimau lea. Mama, congratulations. I want to read that scripture right there. You have kept the fight. You have finished your course. You have kept the faith. And congratulations. Thank you for filling that gap for me. The gap of missing a grandmother. O te faafetai lea ua aoaoga. E le galo ai lou loto. Mai Mesia, Mesia oe. Ma o te faafetai i le Plan of salvation, ou te iloa e i se taimi tatou te toe feiloai ai. O lau molimau lea i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Malo le onosai. Ou te iloa ua vela le fala, ae o le ala o le tulai, e fia faaleo se lagona ma se manatu o lenei foi itu. Ne i outou fesiligia po o ai lenei tamaitiiti ua tulai atu. A outou silasila i le faatulagaga o le tatou polokalama i le fanau a Initia ma Nivaga, na i ai le toeaina lena e lona fitu o Paitomaleifi Aigalii. Paitomaleifi Aigalii la, o lana ulumatua ia Tamasailau, na usu toeaina Tuvalu o Isa Isaako Hosea, lea e tulai atu ai Bishop Hosea lea e tulai atu. Ae le i tuuina atu se molimau, ia, o lea ou te vaai atu o lea e tuu mai i i lou atalii lea o tuu atu i ai sana minute se tasi. A maea sana minute, ona toe faauma atu lea o le ma molimau ona ua umi foi le taimi. Sir. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou aofia. Ou te faatulou ia i lena itu. Sorry, ua ka vaai atu lava na o le au moa mai mai fafo lea e molimau, a o matou lea e nonofo i inei. Ia, sina minute lava e tasi. Ou te iloa e le atoa foi se minute, but ia o au o James Hawaii Ali Isaaku, ia po o Hosea foi. E faamalulu atu foi ona o le ituaiga tagata lenei e tupuna mai ia i le fanau a le uluai alii Sailau. Le i ai le ituaiga le itupa lea e fiu tatou e faasino. Ia, ou te faafetai ia mama ona o se tinā lelei. Ia, pei ona outou tagatagai mai ananei le taeao sa ou tātā atu i i. Ia, o le tala lava a le loomatua e fai so o se isi lava e fou e auai mai i le matou Ekalesia, o si au tama lea e le i aoga i se polofesa, e le i aoga i se polofesa musika, o au na aoa lana tapiago. Ia, a o lea ou te faafetai ai i le tinā matua, ia ona o lesona foi, lesona matagofie o le taleni ua mafai ona ou mauaina, ia ona o ia. Ou te faafetai foi i ana tatalo ia te i matou o lana fanau. Ia, a ou te manatua lava, ia ma e iloa foi e le matua Rota, a ou tuai mai le Aso Sa e ta le piano, ona faapea mai lea o le loomatua, ua iloa e le loomatua ua toatele mai isi o ona tua, ona faapea mai lea, Ua, na inu foi sau fagu anapo ea sau e ta le piano? Ia ona ou faapea atu lea, leai mama ua fai foi lava sina moe umi. E feoloolo la lena pe a matou oo i le fale, aua a matou oo i le fale ona faapea mai lea o le loomatua, Koaga e inu le pia ma oe e ta le piano, ae manaia tele lava lena. Ou te faafetai ai ona o se tinā e ese le lelei, e alofa, e moni lava o matou ia e faafiufiu ia te ia i aso uma, ia ae ou te faafetai ai ona o ana galuega, o le tatalo. Mama, ou te alofa ia te oe, o lo o moni mai alofaaga o Sister Toleafoa mai Sini, Ausetalia. Ou te fai ai lenei molimau i lou agaga loto maualalo, o lo o alofa tele ia te outou i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Ina ua valaauina au o se epikopo i le 2024 i le aso 11 o Aokuso, ona ou sau lea e aumai lau autalavou i le devotional sa faia ai. Mafutau i tua ma le loomatua i i o toso mai lana wheelchair. O le loomatua e ese le mimita i ae tofi se isi o lona aiga i se tofiga maualuga a le Ekalesia. Sa e faapena le uiga o le loomatua. Sa faatalofa ma ma feiloai ma faapea mai, ese lou lelei. Aua ou te iloa lea ua faalogogata le aualii o Savea ma Paitomaleifi, ia, ma le aualii o Aseni, ona faasolo mai lea o le aoaoga a le lomatua i fanau a fanau a ona tuagane. Ou te iloa o nei lomatua sa ou aoga ai i le poto salalau, e oo foi i le poto faaleagaga. Sa aoga, sa ou aoga ai i le seminary, sa ou aoga i le institute. So e tele la le tamaoaiga sa aoaoina ai au e lenei tinā. Ou te O lou ooooga mulimuli lava i le tinā lea ina ua uma le maliu o si ou uso lea o Muaavasa, ona aumai lea o le matou tupe, sau lea o le tamaitai lea o Tagaloa matua ma faapea mai, o lea e taputapuai mama. Ou fai atu lea i ai, aumai la le tupe a mama ou te alu e ave. Leaga ou te iloa e le faatuatuaina outou e mama i se tupe e tuutuu atu mo outou. Ona ou alu lea ma le tupe a le loomatua, ina ua tuu atu i le aao o le loomatua le tupe, pau lava le upu na fai mai e le loomatua, e faamanuia lau fanau, ia outou fealofani, ia fai lelei lo outou aiga. O upu ia na fai mai e le loomatua. Ona ou alu lea ma ou mafaufau, a o lana toe upu lava na faapea mai, ua ou sauni. O le a lava le taimi e valaau mai ai le Alii ia te au, ua ou sauni ou te alu. Ia ona ou kisi lea i lona alafau ma ou faapea atu, ia, ua lelei mama, ae o le a ou alu ona e tele ou tiute ma tuatuagia, ona o au ou te epikopo i le Walota Apia muamua. E tele foi valaauga ma mea e faatinoina. Mea na e seasea ou sau i lo tatou aiga. A maua le avanoa, ona ou sau lea, e asi mai oe, ia faapena foi i lo tatou aiga. O le mea lena e tele ai taimi e seasea vaaia lou tino i lo matou aiga i Vinifou, i Moataa, ona o tuatuanogoa faale-Ekalesia. Ia, e gata foi i lea o le tausiga o aiga. Ae ou te faafetai i lenei tinā, ua ia faia se taiala lelei, le gata i lana fanau, o lona aiga, o fanau a ona tuagane ma fanau a fanau a ona tuagane, ia, e le galo, e le galo le alofa, e le galo galuega lelei. Ae e uma le afiafi nei o tatou sula ia ona uiga ma mea sa ia faia mo tatou, e le uma le agalelei ma le alofa o le Atua. Ae o se molimau lena, i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Faatopetope, faamolemole faatopetope le tatou aiga ua umi le tatou, ia faamolemole a o gasolosolo mai le aufaipese, ia a pe a tatou tulai se i stretch vae faamolemole lava. Faamalo lava ia te outou le onosai. Ia faafetai lava lala mai lalo, faafetai lava. We're ready. Go. E tele fugalaau felaluai sa o tauina Sasala o latou manogi Toe lalelei o latou foliga Mai motu o le Pasefika Pe mai Europa ma Amerika Ae sili le rosa piniki Samoa mo ita. live to keep in my bouquet. One by one their simple and their petals fall away. But my someone who rose is the only one to stay. Sweet with rainbow colors every day. My perennial rose beneath the summer skies, bright as guiding light that always shines. I was born for her, and she was born for me. And if you want to know, Fapale is she. Fetue o le langi, mafigota o le sami, o i'a ua latou iloa, la mama auroa i le lima o lau hani. Agi mai a o se matagi, ia te au ma lau hani. Le alofa sa lilo lenei, ua faatino. My perennial rose beneath the summer skies, bright as guiding light that always shines. I was born for her, as she was born for me. And if you want to know, Fapale is she. And if you want to know, Fapale is she. Good job, guys. Nai suiga laitiiti lava i tatou polokalama mo le tou silafia. O le avanoa le a sau tuuina atu ia Vaelua Vaigafa mo sana molimau. And then she will be followed by Leiataua Letaua Karita Seuseu, and then by Soalo Wesley McDonald and Soalo Fleur. We will forego the musical item Beyond the Reef, and we will go straight to Leiataua Letaua Maria Umaga, followed by Baito Maleifi Aiga, and then Fuimaono Ati Fale Ngalea'i Samuelu Te'o. Following Brother Te'o's testimony, we will then give an opportunity to Sister Yvonne Holcomb for a testimony, and then followed by Su'a Fale for a testimony. Faamolemole lava 2 minute mo tatou molimau. Ka faalogo atu o eueu atu lou vae i le taitai, ia faamalie atu. Aua, aua te ita faamolemole lava. Sister Vaigafa. Ia, ou te faatulou i le paia o le sauniga, ae ou te iloa ua uma ona taalolo outou paia, ae o le ala o le tulai, e muamua ona ou faanoi faamolemole. Ou te fia faanoi lava aua paia i suafa, le afio o le uluai alii. O le a ou faaaogaina ia le suafa o mama ma tina, leaga o le suafa lea e mafanafana ai le matou sootaga ma mama, e tulou lava. Ia, mo le silafia o lou igoa o Keneti. O le faia i le tinā nei, ia, o le tasi o fanau tausi a mama o Vaelua, ia, o lea na faamanuiaina ai so'u faatauvaa ia Vaelua. Ma nofo ma Vaelua, ia, e ui lava na ou sau avatu faagaoi ia papa ma mama, ia, ae sa faia tulaga aloaia lelei ma faaipoipo lelei i si a matou ekalesia i Vailele, ia, ma omai toe vaai mama ma papa, ia, ua fiafia mama ma papa ua ma omai o fai atu, Malie ua uma ona ma faaipoipo. Sa le fiafia le tinā, na o le tinā lenei e ese le faitama. Mai lava ua e alu ai faapea, ia, fai atu malie mama, o lou lima vaivai ma le lē tagolima, ae malie, masalo se taimi, ia, e manuia lava si au tama. Ia, ae ese le tapenaina o lenei tinā o si ou toalua. Si ou toalua e sau mai Savaii, sa tausaili se sona aiga i Apia e nofo aoga ai, ia ona maua lea o le avanoa ia papa ma mama e aoga i Pesega. Ese le tapenaina o vaelua e mama, ia ae aua foi e i ai tomai ma agavaa faapitoa faafaiaoga, o le ala lea na manuia ai le aoga a Vaelua. Faigaluega i le falemai o i ina na ma feiloai ai ma Vaelua, le ma feiloaiga muamua. Ia, ou sau e momoli mai Vaelua i i le maota, ma omai momoli mai, e ese le matautia o le vaaiga na ou vaai ai. Ou sau, ou te vaai atu o alii uma i totonu o le, pei se aai lea, e fai uma laei o alii. Tamaitai foi, e fai uma laei faapea, oi ka fia o la e, fia o la e, ola soka popole pe a ka vaai atu e laei mai alii, e laei mai tamaitai, so ke le iloa pe faafefea ona ou sao ai i i. Ia ae ui i lea, sa talia aloaia. Ina ua ma maua le ma fanau, ia, fai lava ma asiasi mai ia papa ma mama, ia, aumai faamanuiaga. O le toatolu o ma fanau, ia, ua alu le alii matua i Niu Sila i le 7 o tausaga, ia, ae valaau atu mama ma papa i le isi toalua la e sosoo ai, omai, omai se i ave tamaiti e fai se faamanuia o tamaiti. Ia na ma omai laia, na ave i le malumalu, na ave i le falesa fai le faamanuia. Ia, tinā, ia, o au faamanuiaga ia i le fanau o lea ua aeae ai le fanau. Faafetai mo faamanuiaga. Faafetai mo faamanuiaga mo le fanau o lea ua manuia le fanau. Ia, ae o le loto faafetai e le faaitiitia. Ia, ae na tuumate mai ma Vaelua. Na tuu ua uma ona tapena le ma malaga mai ma Vaelua, peitai e i ai tulaga le maalofia o le afafine ona o tulaga i le mai. O le ala lea ua ou sau ai na ou fai atu Vaelua, lau nofo e vaai ia le ta fafine, ae alu o mama lea ua maliu, alu e vaai lou tinā. Ae fai mai ia Vaelua, leai, ae lau nofo e vaai o le tiute lea o au le tinā, ae alu leaga foi e i ai le valaau i si outou tama. Ona ou iloa ai lea, o aoaoga ia a mama, o aoaoga ia a mama i tiute faatinā, aua a na le aoaoa, e fai atu ia Vaelua, sau Vaelua, ae tuu ia au le teine. Ae faafetai mama, ua ou talitonu i lou alofa ma lou agalelei i le tapenaina mai lava o Vaelua i lona soifua aoaoina, i lana galuega ua ma nonofo ma tamaiti. Faafetai tele mama. E vili atu lava i masina uma, ese lou fiafia pei e fai ma se mea fiafia le manava mai, fai mai Vaelua na vili mai mama. E lua lava vaega e vili atu ai, e asi atu matou lona lua, o a mai tamaiti, o a mai aoga tamaiti. O mea ia e taunapa atu ai mama ia Vaelua ma matou. Vaai aoga tamaiti, vaai le tou saogalemu. O le taimi mulimuli na talanoa ai ma mama o le faamanuiaga o le tausaga fou i le tausaga nei, sa faamanuia ai le tausaga fou. Ia, ae ui i lea mama, ia faafetai tele ua ou sau e fai se matou faafetai, e ui ina le lava si ou faatauvaa ma ae faafetai, faafetai, faafetai tele. O lo o momoli mai alofaaga, ia, o Fetu ma le fanau, ia, o Aunty Mafoe foi ma le fanau, ia, ae silisili ai alofaaga o si au pele o Vaelua, ia, ma si a ma fanau i Ausetalia, o Junior, Christian, o Kinsey ma Sarah, Otto ma Ann, ia, o lo o alolofa foi si a ma fanau lea i inei i Samoa, o lea o lo o matou i ai i totonu o le sauniga ia Martin ma Kimi, ia, aemaise ia si a ma fanau pele, MJ, o Kaisa ma Ken. Ia manuia tele lau malaga, tinā matou alolofa tele mo oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Soifua ma ia manuia. E galo foliga, ae le mafai ona galo mea lelei na ia faia. Ou te tele lava ni mea lelei sa ou saunia ou te fia tautalaina mo lenei tinā, ae peitai, ona o le utiuti o le tatou taimi, ou te iloa lenei tinā o se tinā e alofa. Ou te faaamuia i alo ma fanau sa tupuga mai sugatiti o lenei tinā. Latou maua le atamai, o taleni, ona o ana galuega lelei. Ou te iloa lenei tinā, o se tinā e pele ia te ia ia lona toalua po o Brother Lavea. O ana o au foi la o le aiga o le toeaina, o lo o sa matou mafuta mai ma i latou pe toeitiiti 10 tausaga. O le mea lea ou te iloa ai, e pele lava au ia te ia. Aua talu ona matou mafuta, e le i backhand lava au e le lomatua. E le i faapea lava ua oo lima o le lomatua lea ia te au. Na o le aumaitai ia o Doreen ma Vana. Ia, a o maua ma Latafale, ia e leai, e le i oo mai lava le backhand o le lomatua ia maua. Ou te faafetai lava i lenei tinā i ana galuega lelei mo i matou. Ou te iloa nisi o le matou aiga sa mafai ona faaolaina e lenei tinā le tulaga sa i ai i latou i le nofo pologa ma le matitiva ma le mea na i ai, ae o le alofa o lenei tinā ua mafai ona faaeaina o latou aiga ma latou fanau. O lea ou te faafetai ai mai le taele o lou fatu, o ia o se tinā o le fatu lea o lenei aiga. Na ou vaai lava i le taimi o le matou mafutaga o matou i ai i Moataa, e ese le pele i lenei tinā o ona tuagane ma latou fanau. Ou te iloa foi lava na taimi e tasi lava le leo sa faalogo uma i ai, e ui i le matutua o nai ona tuagane i na taimi, ae pei lava o le matou tinā e faalogo uma mai lava i ai. E oo foi i a latou fanau, e tutusa uma lava le faiga o matou. A ote le loomatua i fanau a le isi tuagane, pe ote mai ia matou, e tutusa uma lava lana ote ia matou uma. Ou te faafetai tele i lenei tinā ona o ana aoaoga e le mafai ona ou faagaloina, e teuina pea i lou fatu. Atonu e i ai taimi tatou te vaivai ai ma mau ese mai le talalelei, ae peitai, e faamanatuina mai pea ana aoaoga ma ua mafai ai ona tutumau. E i ai se taimi, se aso ua fai si, tausaga ua fai sina leva atu, nei tinā a tusi atu i Niu Sila i lana fanau, e tusi atu faapea, mo alii, mo alii. Ia, o Savea, o le alii lea o Paito, faapea, ia tuu ia nā amio tou te faia, ia toaaga i le lotu ma tausi lelei tou fanau. Ia mo tamaitai, na o le tamai tai lava lea o Latafale e fai mai ai le fautuaga a tinā, e le mafai ona ou faagaloina. Ou te le i faaiuina lau molimau, ou te fia momoli atu alofaaga o si o matou aiga i Solaua i ou tuagane ma uso o lo o tagi mai ana i le fia auai i lou aso fiafia, ae ona o nisi o fuafuaga, aemaise o le tuagane ia Tamoai Suluveta ma le toalua ua le mafai ona auai mai i lou aso fiafia mama, ona o fuafuaga nisi o le fanau, a o lo o momoli mai alofaaga tele lava mo oe. O lau molimau lea ma lou agaga o le loto maualalo, te ole atu ai i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Hi. I will start by saying that I'm Moa's granddaughter and Maritiki's daughter, and I only speak English, so apologies for that. And also, I only found out today at 11:30 that I'd be speaking, so I'm going to muddle my way through talking to you about what Auntie Fapali meant to me, which was a lot. I first met her in 1998. I was in my early 20s, and I'd only just met my, my mother a couple of years beforehand. Long story that you don't need to know about. And I remember my mother calling her and saying Fleur was coming and didn't explain anything to her at all. And so I turned up, but she just opened the village to me, and at that time it was very busy and loud and full of people, and I just had like a really wonderful time. I think I was challenging because I also was a vegetarian at that time. I don't think she had had to host someone who just ate vegetables, but she did an amazing job. And one of the things that I really appreciate is that she took me around the islands and spent a lot of time with me, even though she was so busy, and told me all the stories about the islands, and it's something that I will hold on to. And of course, she was an educator, and she was one of the first cohorts to go through the National University of Samoa. I'm also educated, and so we bonded over that. I'm not a member of the church, but every time I came, she was so devoted and devout that she spent days talking to me about the church, and I think I've got 3 volumes of the Book of Mormon on my shelf that she would send me home with. But I also wanted her to talk about the Fa'a Samoa, and eventually after day 4, she would start talking about it. And what I appreciated about her as an educator and also someone of that generation is that when she explained concepts to me, she could explain the essence or the fragrance of what they meant. And I think that's something that the older generation does really well. But she just knew to answer in a way that I could really understand the nuances of the Samoan practice or the concept, and I appreciated her for that. And, sorry, 2 other things. I also got a malu in 2015, and I did come and tell her about it. My sister came with me, and then the night before, the family rang and she came down and she supported me through that process, and I never really told her what that meant to me, but it meant a huge amount for my family to be there with me while that happened, and she made sure that everything was done right. And then lastly, she was Samoa to me here, and I don't know what it's going to be like now coming back, because it's going to feel like it's a full place, but it's going to feel empty. Because I always came and saw her, or I would stay with her, and that's a big loss. And I know for everyone as well who would come here, it was your connection to Samoa in the same way it was for me. And I just think that she was just a really caring person, caring auntie, and I really appreciate that I got to spend that time with her. Talofa lava, ia. O lo'u igoa o Wesley Soalo Ki. Ia, ae ua faaipoipo atu loa e tama o Kamaiki. Ia, lea sui ai lo'u faaiu ia McDonald. Ia, o lo'u tinā, o le grandmother le maita'i lea, o le lona lua lea o le fanau, ia o lona matua lea o teine. So e matua mamao lava la lo'u tinā i ia tinā ia Faapale, ia mama. Ou te faafetai i le tinā lea ona e i ai foi le taimi sa ou nofo aoga ai. Sa ou nofo aoga o matou, o au sa ou fanau ma ou ola i Savaii. O lou tamā o le Savaii mai o i Saleaula. Ae aumai lava matou e le matou tinā, matou te nofo aoga uma lava i i le lomatua, ma matou aooga ai. Ou te faafetai leaga sa alu lou mafaufau i le taimi lenei o au, i le toatele o matou sa matou nofo ai. Matou ma Karita, o Vaelua, o Iafeta, toatele matou, ae na o Savea lava na alu ese i le taimi lena. Lona uiga, o lea sa i ai uma lava tini e tau ia Haseni ma matou nei. Tuu mai la ia te au i le taimi nei, ailoga e mafai ona ou tausia nisi tamaiti e i luga atu o lau fanau. Aua na le omai lava o matou matua aumai matou, ae tausi matou, fafaga matou. Ou te faafetai i le tinā nei ona o le tausiga sa tausi ai matou, sa fafaga matou. Ou te manatua le matua nei, e ese le pau o le pupula, ae sili la le pau o le pupula a lou tinā. Aua po o le a le pupula, le pau o le pupula a mama, e sau loa lou tinā mai Savaii, ia e leai ma se isi e toe tu lelei vae. Ua fou lou tinā e matua, ae ou te faafetai i galuega aua o au ma ou uso ma ou tuagane, sa matou nofo aoga uma lava i i ia mama ma papa. Ou te faafetai i le la tausiga ona ou te manatua e manava atu lava e avatu le fasi mamoe o le eleni o le a le mea ina ia matou aai. Ou te le manatua se taimi na ai fua ai se matou faalifu paka, aua e pei lava o le faalifu faipaka ma le ulu, ae i ai lava le eleni po o le fasi mamoe Tasi lava le po ua uma ona matou aai, ae toe matou aiai le matou popo ma Nivaga ma Doreen i totonu o le taigamu. Faalogo mai le loomatua, o lea e paoo atu matou popo. Sau lelei lava toe ki le moli, toe tatala lelei le eleni. Ae faamalie mama, ou te le i fia ai, vaega le faapea hungry, na matou fia ai lava ia i le matou fia ai popo. A, ia, pau lea o le avanoa ua maua ai le matou popo e ai, o totonu o le taigamu. Aua o le taimi o lea ua momoe. Faafetai mama mo lau tatalo. Taimi uma lava e vili atu ai le tinā, e na te iloa uma ia igoa o lau fanau. E fesili, o a mea Steven ma lona aiga, o a mea Marina, o a mea si au pele o Robin. La pele lena o lau fanau, Robin. Ia lea ua alu mama, a lea ua fanau ia si au tama. Ia a ua leai se avanoa e te vaai i si ona pele. O lo o momoli mai alofaaga o si au fanau, momoli mai avanoa alofaaga o Rodney. O lou toalua o le palagi. Taimi uma e vili atu ai mama fai mai, o le a maua toaiina e alu e faamau Rodney. Ou fai atu, sou mafaufau. Fai mai vaai, pau lea o le tagata o le palagi ae sa tausi i ou matua. Aua e te faapena i le tama o lau fanau, mama, ia se i usitai lelei lava i le palagi, ia ona ave laia e faamau. Ae mo le taimi nei, ia se i ou mafaufau. Faafetai mo lau faasoa le faatuaoia, aua ou te iloa o matou fanau o uso ma tuagane, e le taitai faapea faapito lau faasoa, faapito lau fautua. Faafetai ua faapaleina foi au i le soalo, ona na maliu lou tinā, ia o lea ou te laitiiti, ae faafetai lou amanaia o maua. Matou te foi atu i le 2023, faatoa uma ona fai matou alofi po, e 2 vaiaso ae vili atu le loomatua, sau pe aumai se isi o lau fanau e fai soalo. O au nei ua ou faapea, oka ni tupe na faaalu i o, a nei o le a toe totogi. Ae ou te le i manao e misi le avanoa, aua ou te iloa o le toe ulutaia o le matou aiga. Faafetai tele mama mo lau faaaloalo lea mo au ma lou aiga, o lou alofa mai ia Sale. Ou te iloa lea sa maua le avanoa tuagane sa matou asiasi mai ia te oe. Ia Setema, o lo o alofa mai foi i uso ma tuagane ma o latou fanau. Alofa tele atu mo si ou tinā. Fai mai lava le loomatua lea, o lou tinā lava e sili ona aulelei ia matou. Ia ou te talitonu lelei i le loomatua. Tilotilo i le smile, ou te nofo ma ou tilotilo i le smile o le loomatua, e galo ai ia te au ia le pau o le loomatua, aua e tuufesili lou mafaufau, e ese le pau o foliga o le fanau nei. O lou tinā, o mama, o Aigalii, o Lolovai, e ese mai ai Vaeluaga ma Atifale. Ia ou te le iloa la po o ai e soo i ai, po o Nivaga po o Initia. Ae faafetai tele, faafetai mo le avanoa. Ua ou fiafia ua mafai ona ma omai ma si ou tei. Ma te molimauina le aso fiafia o mama a ma auai e fai ma sui mo le matou tinā. Faafetai tele lava, ou te alofa ia te outou i le suafa o Iesu Keriso. Amene. O le a faagasolo pea le tatou polokalama lou avanoa lenei Leiatau le Taua Maria Lumaga. Faafetai. E muamua ona ou faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua, faapea foi le paia mamalu o tu mai ma tala mai a o lenei aso. Tatou te molimauina le tuumalo o le Afioga i le Aloalii, Papale Lavea. Muamua ona ave lau faafetai i le Atua, tatou maua lenei aso fiafia. I lau faalogologo mai i molimau uma mai lava mai le amataga seia oo mai lava i nei itula, oka le manaia. O le manaia ia o molimau. Seia oo lava i molimau a fanau, oka. Ua faailoa mai ai le agalelei o lenei tina, tausi faamaoni i si ana fanau. O au, ou te sau mai Manono. O au o Leiataua. O le aiga o le latou tama o Lavea Lisona. A o alu atu Lisona i le matou aiga i Manono, e tuufesili lou tama, a o fea lou faletua? E uma lava le soifua o Lavea, e le i oo atu lava ia le uluai alii i le matou aiga. Faatoa ma feiloai lava ma le tina lea ina ua maliu ia Lavea. Na ou faapea lea, talofa e i si tina, ai ua leva ona fia alu atu e vaai i le aiga o Lavea. Ona sosoo mai ai loa lea, ina ua iu le talanoaga a le matou aiga, o le upu a Lavea ia te au, ia e alofa i lau fanau. I lau tautua na fai i le tatou aiga, ua ou le pale, a ia e alofa i lau fanau. Ea, na ou alofa ia Lavea. Tele o taimi e alofa ai Lavea i lou tama e fesoasoani i le tautuaina o lo matou aiga i Manono. Lea na faapaleina ai ona alo i le suafa Leiataua. E le itiiti le suafa na aumai i le itu lea. E tupuga mai ia Sunema, le tuafafine o le tama, o le matou tama o Leiataua Sameli. E 30 suafa na ou aumaia i ai. O lea la ua outou faafofoga, oka le suafa Leiataua ua tiu ai nei. O suafa uma ia e suafa mai ai le aualii ia e nonofo mai, ua tuu i lalo lo latou suafa na muamua, a lea ua ave i luga Leiataua. Lea e nofo mai Savea, ua le avea lava nisi suafa, o Leiataua, o le isi foi Leiataua la e sau tautai a'e, o Leiataua. Ia, lea foi e saofai mai Leiataua Paiko. Ia lea foi faatoa uma atu le molimau a le isi tamaitai o Kalita, o le Leiataua foi. O lea la, matua tele lau meaalofa, ona o le lelei o le tautua a le tama o Lavea i lou tama. O lau molimau la i le tina lea, oka le loto alofa. Oka le loto alofa lenei tina. Na alu atu lava i le taimi na fai ai nofo a lana fanau. O le tala a lona matua ia te au, faafetai Leiataua, faafetai lou agalelei i si au fanau. O si au fanau, e te tua i ai mo le lumanai, sao lelei. Ou te faasaona le finagalo o le matua. Taimi nei, ua matuai ou tua lava i tamaiti nei, tau tamaiti atu outou suafa. Ae ese, e lua lava taimi na ou mafuta ai i le matua lea. A ou faalogo atu, oka e matautia. Na amata mai lava o laiti lana fanau seia oo lava i le aoaoga sa ia mafaia. Pau lava le kalegi a le toeaina lea ou te faalogo i ai na o le fusu. A o le mea na fetaui ai ma le loomatua o le aoga lea i le Iunivesite. O le tala lea na fai mai e le loomatua ia te au. Ae sa alu lava ia tafaofa o laufau malu, a o le si tina lava sa mafuta ma nei tamaiti. Lea la ua iu ma le manuia tausiga a le latou tina, te ofo ia te outou, pe a toe sui, na ua tele faamanuiaga mai le Atua, ona o le tou tina le alolofa ia outou. Faafetai foi ia te outou i tou sitai ma tou faalogo, ia na ua tou inu i ai. Na ua tou inu i ai, ua uma atu lavea, uma atu le tina, ia o faamanuiaga na mo a outou fanau. Ia alofa le Atua, ia maua se nofoaga lelei mo le tina. O le tina amio lelei, e sili o ia i penina tautele. Ia, i suafa o Iesu. Amene. Paito ma le ifi aiga, lou avanoa lenei. Ou te tulai atu ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o aofia nei. Ou te faatalofa atu i le susuga i le Bishop faapea lona auvaa. Ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise le paia lasilasi ua aofia nei ona o le sauniga faaleaiga o le afioga ia Leuluaialii Faapale. Ia, e ao lava ona motu le pa a ua iloa. Ia, o lou igoa o Paitomaleifi Aiga Uilelea Aviga. O le tina ia Faapale po o le afioga ia e mafuta tele ma lou tina, sa feagai ma lou tina o lalago faatasi i Uilelea, seia oo mai nei taimi o matou po. O lea sa ou tuputupu ae lava ma vaavaai ai, e moni uma molimau o lo o molimau ai le fanau aemaise le paia lasilasi o le tatou mafutaga. O ia o le pae ma le auli, o ia sa tu i Matagiolo i totonu o le matou aiga i Salesatele i Falealili. E faafetai ai lava le alofa o le Atua, auā o ia o se faamanuiaga i totonu o lona aiga ma totonu o le aiga potopoto. O se faamanuiaga, o se meaalofa taua mai le Atua, le tinā lenei o le uluai alii Faapale i totonu o le aiga. O a lava faafitauli, o a mea tutupu i totonu o le aiga, o ia lava o le pae ma le auli. Sa faamoemoe i ai nai tinā ma tamā ua faiilagi le folauga, ia aemaise i matou nei ua oo mai lo matou taimi. O lea tinā Faapale, e momoli tele atu lau faafetai i lou agalelei ma lou alofa, aemaise lou osiaiga. A lea ua matou vaavaai i lau fautua ma lau tofa faale-Atua, lea ua i ai lea i totonu o lau fanau po o le nofo a alo se i vaai atu lava le paia o tou mamalu. O lea e momoli tele atu le faafetai a le aiga mai Salesatele, nofo aloalii lau Afioga Paitomaleifi, aemaise le paia lasilasi o le fanau a Faapale po o le afioga ia Punipuao. Ua valaau le Atua i le tinā o le aiga, ulufale maia le fiafia o lou alii. Lea Faapale, faafetai, ua valaau le Alii, a o faapena lava ona fai. Ia soifua, ia manuia. Faatulou atu i le tou susuga i Epikopo, o lea ua ua atu le tua. Pe ua sese foi le mea tou te alaala ai. Tele molimau e aumai fai mai ua vela le fala. E le tasi le lua ua 10 ma ona tupu ua vela le fala. Ia ae ou te iloa ua amata ona susu le fala. Ioe, e i ai lea o le talitonuga, e le toe oo sau tala aua leaga o le molimau a au sa fai i le taimi o soifua le tina lea. E le toe toe laulaua atua la se mea e, o se uiga lelei ua lava lena i lo outou faafofoga. O lea ua uma ona talatala e le fanau uiga lelei. Ou nofo i tua i o ma ou autilotilo mai i le fugalaau lea e mumu. Toe faataamilo lau vaai i fugalaau eseese matagofie, ona ou faapea lea, o le uiga lea o le loomatua lea o se fugalaau i totonu o le aiga ua matala lona fua, lea ua tutupu mai ai uma fugalaau eseese lea. O le aiga ua ola, ona o le laau lea na toto, lea ua matala le fugalaau. O uiga lelei sa outou faafofoga i ai, e tuu atu i le aiga, tuu atu ia tatou, aua e le o toe aoga ia ia ua alu. Ona tuu lea i le faitalia a tatou, pe o afea e faaaoga ai. Aua e leai se aoga tatou te talatala, talatala uiga lelei, ae tatou te le faia i ai se galuega. O lea ua outou faafofoga ma outou silasila, laga le aiga e ola. Ioe, e ese le ola o lenei aiga. Ou te masalo a omai uma e 3 alota e maua e le aiga lenei. O le mea lea e faafetai atu ai i le afioga i le Aloalii ia Paitomaleifi ma Savea, faafetai mo le galuega fita. Tausia poloaiga a le Alii i le fanafanau ma uluuluola. Lea la ua oo i le taimi, fai mai, foi mai. Amata loa ona faamauina latou i le maota o le Alii. E le se tala faapaole le tala a le tina na fai mai. Ina ua oo i se tasi afiafi ona fai lea o le tonu ma le tina, fai se gasesega ta o e asi le loomatua ma ma faafesagai ae alu atu loa ma fugamua a o nofonofo ai taga loomatua. Fai mai le manao o le loomatua lea, te iloa oe, ou te manao lava i si au tama lea e faapaiaina lou tuugamau. O ai? Le alii lea o Fofogamua. Fai atu, ia le, fai mai Fogamua, ae le i leva ae fai mai le alii, sole o au e le misi le totogiina o lau sefuluai, e le misi lau lotu i le Aso Sa. Ua ou le iloa e le tupu po o le a le mea ua tuai ona faaaoga au. Ou fai atu, e faafefea ona faaaoga pe afai e te le alu e fai le epikopo e te fia talanoa i ai. Alu e vaai le epikopo manu e le i, a, e le i oo i le aso. Lea la na fai le tautinoga o le a i ai le aso e sau e talanoa ma le susuga. Bishop, lau faatalanoaga la lena lea ua olioli mai. Ou te look forward la i lena aso. Fai mai lea o le alii lea, atonu e le aoga ia mo le tuugamau o si ona tina, a ua ona silafia lona manaoga. Ia lona uiga e le iloa pe te i ua aoga i se isi o le aualii o Sapau po o se isi o o le aualii e mulimuli mai. Ae ou te talitonu, e ese le matagofie na faailoa mai ia matou le auala, le onoono manaoga e taoto i gatai. Aua sa i ai lou naunautaiga faapea, ai e taoto ma le toeaina i uta. Peitai fai mai le tala a le loomatua, leai, ou te manao e teu au i i le mea e i ai lou aiga. Po o fea le mea e alu i ai, taumulimuli i le mea e alu i ai lavea, ma faalavelave e fai o le aiga, e le mafai ona aveesea lona agaga ma lona aiga. O le ala foi lena o lea e naunau ina ia taoto lava i gatai, i Ulumaa, le malae o le toto, ina ia mafai ona faamautuina ai lona aiga. Ia, ou te talitonu, oka oka se manaia o nei aoaoga. Ua omai i atunuu mamao le toatele, ona o le naunau ina ia fai se tala e uiga i le tina lea. Fai mai le tina lea, manuia oe ma lou toalua ma lau fanau. Ese lou fiafia e aumai lava lou atalii e aumai le faamanatuga i le Aso Sa. O lou alofa ia i si au fanau, aemaise o si ou toalua. Ioe, tautuana ma oe, tausi lelei lou toalua, aua e te soo i le aualii ia. Fai atu, mama, e tasi lava le tautoga a taua e le lua. Ioe, ia o lena lava lea e alu ai, ioe, e ataata si ou toalua, la e sao lelei lava. Ia, ou te faamalulu atu i le aofia, te iloa, ua e le toe oti faalua se isi. Afai e sala i le umi, o sa afiafiga e le toe foi mai le malaga a le tinā. O lona uiga, onosai. Toe 2 nai itula, ia ona tatou taape loa foi lea. Ia ae momoli le faafetai tele i aiga, po o fea lava Samauga, Neiafu, Asau, o Falealili, Solaua, oka oka se tele o aiga, Vailele, Lotofaga, Saluafata, ia, tala mulimuli a le loomatua na fai mai. Galeai, tautuana ma oe le tatou nuu i Solaua. Ia outou tutu malosi e taumafai le tatou nuu ina ia maopoopo. Maopoopo le tatou aiga, maopoopo le tatou nuu. Lea ua fiafia lea ua vaai atu e i ai nisi o aiga i i o le toeaina ma ia faamaopoopo le tatou nuu. O le nuu sa faapea ona taulalaga mai, lea ua toe foi i le mea na tafe mai ai le vai. Atonu e tele nisi o i latou sa faifai upu faifai tala, a lea ua tumatie, a lea ua manumalo. Pau le mea, ia tatou o e faamaopoopo. O le mavaega lena a le loomatua na fai mai. Ia ou te talitonu, ia, o le amataga lea o le maopoopoga atu lava lenei o le aiga ma le tatou nuu i tua i Solaua. Faafetai faapitoa ia Tagaloamatua, aemaise o afioga i le alo o le Malietoa Sapau, to lou pulou. E ui ina e matua e te tu lava i luga e te alu, aua ia tinā lea. Ioe, e ese lou alofa i lena galuega. Ua oo i le taimi e te malolo ai. Ioe. O le uiga o lau tala, malolo mai tiute na faatino ae le faapea o le malolo ma lenei lalolagi. Ioe. Aua ou te alofa i ai i si toeaina. O le tagata e tu malosi i tua o Tagaloamatua, e le gata o le aiga i gatai, a o Solaua. E le faafiti. Ioe, tu taimi faigata, tu o ia o le suli tu o ia o le tagata moni o le aiga. E le mafai ona faafiti lena tautua. Faafetai ia le uso ia Upualii, ia ua le tele sau tala i ai ona o lea ua le sau i inei. Ia ua le oo mai le fetalaiga ia Pupualii, ae ou te talitonu, ia o le lima taumatau lea o le tatou aiga, ia aua ia vaega uma e fai. Ia, faafetai atu i le afioga i le Aloalii, o uso, matuafafine, tauaiga ma aiga na malaga mai, le faaalia o lo outou agalelei, ia, ma le fia faitinā, e fia molimau e uiga i le mafutaga ma le tinā, ia faafetai. Oi a lea lea ua maliu mai Pupualii. Ia, o lea ua uma ona ou fai i le aofia le tautinoga ma le mavaega a le tinā na fai mai, e manao ia te oe faamanuia le tuugamau. Ia, a lea ua siliga le mea lea, a lea ua uma ona tautino le uso, o ia o le a foi mai le Aso Sa lea e faatalanoa le epikopo. Ioe. Na ou fai atu i ai, a tuai le epikopo, alu i le ofisa. Lea la, tapena ina ia mafai, ia, tatou toe foi mai. O le Pupualii, ia, lea ua maua lou avanoa, lea ua uma ona ou fai i le aofia o oe lea o le a sosoo. Ae manuia tele lenei afiafi, tatou aofia ma le tatou aiga. Ia, soifua ma ia manuia. Faafetai ua maua se avanoa o le sui usufono o Lotofaga. Ia Lotofaga, ia tapuai maia se i ou faia se ta molimau aua le tatou tinã. E lua lava mea o le lalolagi lenei e le mafai ona suia e se tagata. E suia nofoaiga taitai o Malo, suia nofoaiga o epikopo, taitai o ekalesia, ae le mafai ona e suia mea ia e lua. O mea e lua e le mafai ona e suia o lou aiga ma lau aganuu. E le mafai ona e suia. Mataupu e fitu o le tusi a tusi a le au perfect. mataupu lena e 7 o le Tusi a Galuega, lona faaiuga e i ai nai laina laiti lava e faauma ai. E vaai atu Setefano, ua avanoa le lagi, la ua i ai Iesu i le itu matau o lona Tama, ua sauni e sau, e nofo tupu le lalolagi. Manaia o lenei aso lau faalogo i. Sili ona ou fiafia Paito, lau Afioga Paito ma le tatou aiga, e leai ma se isi e alu ese mai le Ekalesia. Mea fiafia lena ia te au i lou sau lea. Ona o lea ua televave atu lau tala, ae le i faailoa atua lou igoa ma le mea e sau ai le galuega. O lou igoa o Faleagafulu Aeau Tovea Tofa, e malaga mai le galuega i Saipipi. Finagalo malilie le matou aiga i Saipipi Sa Su'a, e faasuafa au i le suafa Sua. E vaaia lo matou aiga i Saipipi. O le 8 o ou tausaga sa ou nofo ai i gatai i o. Mai lou tina i le taimi lena na o au, o la e pepe le lona lua, e matou te o se i fai sana tausi i le uso o le latou tina. Soifua Nivaga, faatoa ou vaai ai loa lea i ina ia le toeaina o Soalo. E le o se toeaina tino lapoa. A faigaluega lolovai i le Malo, a alu lolovai i tua sau ma uta iliili ma ae le mauigi e teuteu ai le mea lele. Ma tata le fafie tulou, e sau ma le kava i tua e fai ai la mea ia. A ma omai la e aumai le meaai a figota i le mea lea ua tu ai nei le fale o Tofalii, Fording, e ma te foi atu loa mauigi, tuimaa loa le fale o Mailo. Ou te le iloa po o fea nei o i ai le fale o Mailo. Taimi foi o le ma mea lena sa fai ma uigi, ua ou le toe vaai i si ou uso na uigi. 3 masina ma toe ma toe foi i Savaii. Ua fai se tausi a lou tina i le uso o le latou tina. E le galo, e le alu ese lou mafaufau le mea lena. A o le tautai o le aiga sa i ai o tama o Vaeluaga. Ae sau lou tama i Savaii, o le master o mea tau tautai, o Aeau Tovea. O le mea e tau o le tautai, ia ona o lava lea o Vaeluaga e fai le mea lea e faatau la taui'a ma tausi le aiga. O lau talanoaga mulimuli i le loomatua, lea e faafofoga mai tinei ma fofoga mua, o lo o sauga mai lau matusaga matafale i le maliu ma le valaau paia a le Atua ia Mataia. Na ou sau ai ma talanoa i le poto. Fai si umi ma talanoa. Alu atu tine mai avatu le 200 le deposit ave ae mai lava. Lea ua tuu le saoga. La e alu fofoga mua e fai le isi maliu i tua i o, po na. Fai atu, ia, faafetai tele lava i lau Afioga le uluai. Faafetai mo faamanuiaga. A ou sau i i, ou te maitaua le matua lea, e tele le meaalofa a le Atua la e i ai. O lona faatuatua, tele le faatuatua. E iloa la i le atamamai o faamanuiaga ia ua maua e si ana fanau. A o le manaia o lau faalogo mai foi i le molimau a Teo, i si ou uso lea o Fofogamua, o lea ua maua lona avanoa o le a faatalanoa e pisa. O tagata nei ua leva ona ou fai i le alii lea, o isi Peresetene o le State leaga e tagata sa aoga i le galuega a le Atua, sa talai. E pei lava o Mose, na ave lava e le Alii tanu le mauga leaga sa aoga lana galuega. E le i oo, e moni e le i oo i luga o folafola, ae na tanu lelei lava e le Atua, leaga sa aoga le galuega a le Atua. Ou te molimau atu o se tina e alofa, o se tina lelei, so o se taimi e te sau ai i gatai e ma te talatalanoa ma fiafia mai ma faamanuia mai te au pe a ou foi i Savaii. Faamalulu atu foi i le tatou aiga. A o le mea sili ona ou faafetai, ua maua sou avanoa ou te molimau ai. E i ai le fafine o lo o tusia i le tusi o galuega, o Litia lona igoa. O lana pisinisi e fai, o le faia o ie. Le ie a le fafine lena na pulupulu ai Iesu. A outou faitau i le tusi o Galuega mataupu e 8, e le i kea le fafine i ni tele o sona aulelei ma ni tele o mea mau, ae na muamua faamuamua le Atua, pei o le tina lea. O le a le tele o ni tupe e maua i le fale ma lana fapale ma lana fanau, e faamuamua lava lona valaauga i le Atua. Na ou pue maia i molimau uma lena mea, ma e leaga na ou vaai ai na ola ai le faatuatua. E ui ina faiilagi le tualauga a Lavea, ia faapena. O le aualii ia, E matou fekau i le lavea, le aiga o le tama, toe matou fekau i le aiga. Ou te faia ai nei molimau le agaga loto maualalo i le suafa pele o Iesu Keriso. Amene. Aloha. Ai, kai vai vai. Aloha. Yeah. O te tula'i nei lava afiafi ma le ava lava ma le faaaloalo i le tatou aiga. Ua ou malaga avea au ma sui ma matou aiga o te sau ai ina ia tuuina atu lo matou agaga faanoanoa faatasi ma si o matou aunty. O le a muamua ona tau atu lou igoa. O lou igoa o Yvonne Laulu Poelaulu Holcomb. I tua o le falesa lenei, sa ou fanau ai. Sa nonofo ai o'u matua o lou tinā o Sio ma Siniva, sa nonofo i tua i i. O nisi na o matua matutua sa taumafaia le matou alota i inei. O te manatua Grandpa and Grandma Nivana ma Iopu. O si lomatua o le alofa, o le Aufitisamanu, sa ou maua le avanoa ou te aapa atu ai ou lima ma ou sogi ma ou fusi iā Alisa Fitisamanu, o Talauula Fitisamanu, o si lomatua o Tafaoga Fitisamanu, ae le gata foi lea, o le Aumanu ma Leuma. O tagata na o le matou sa ou ola ai. O lou tamā o Poelaulu i Apia, ae Niue sa ou fanau ai. Matou nonofo ma fanau ai. Tou te silafia, o le matou aiga i Apia, e tu ai le lotu Pauesi, o tagata ia na faavaeina le lotu Pauesi. A o matua si o matou tinā, sa nonofo i tua i i. O au foi la, ou te iloa, se vaega o le laufanua lea, o lea e tanu ai lou pute i tua i i. Sa i ai le sa i ai le fale o le fai mission home i i. Sa i ai le ulugalii palagi sa omai e faifeau konekarate. E le toalua lana fanau, o Lee ma Yvonne. Ina ua fanau lou tinā i le taeao lea, fai mai lou tinā, tamoe atu le teine lea talavou ma fai atu, e mafai ona faaigoa lau tama ia te au. Ona maua ai lea o le avanoa. Ae ou te le iloa foi, ua uma foi ona fai Lee i matua o Lee, tauti, e faaigoa Lee ia te ia pe a fanau. O le matou tupulaga lenei ou te manatua, a matou le omai i Nauvoo, matou te le o i le lotu. Either we stay home or we go to the lotu Pauesi. I nā taimi, e le o auai le matou tamā, ona o nā solo, fai ai ia mea manao ai. O lou tupulaga lea sa i ai, o Lee, o Winnie. Ua ou faalogo ua maliu Lee, maliu ia Winnie, o Wendell Fitsamanu, Wendell, o Charlie, Charles Fruen, ia ma au. Ae tou te iloa outou. This is our teacher in primary, o Aunty Faapale. Ae so o matou omai ai mai Apia la matou omai, pei ona ou fai atu, a matou le omai i inei, matou le o i le lotu. Taimi uma la matou omai ai, toafa matou, o Natu, Luisa, o Yvonne, Carl. We were very young, matou laiti. Ona matou omai lea, pasi le matou fale i Niue, e i ai le magafa lena e alu ai le vai foi lea Vaisigano. Matou tilotilo atu lea po o tilotilo mai le matou matua, aua e fai mai le faatonuga, o sa o lava, o i Magiagi, o i le aualatele a le Malo, o mai le falesa lea oso mai i i, ia ona o lea i tua i le fale. Ae leai, matou te omai lava matou tipi mai le vai Vaisigano, ona matou omai loa, ona o le matou fia vaai ia Grandma Nivaga and Grandpa Iopu. E le mafai ona galo ia te au ia le toeaina ma le lomatua. E le mafai ona galo ia matou ona toe toe atu loa valaau mai si toeaina ma si lomatua. Vaai tamaiti ia ua moli. A ou te manatua my favorite uncle is Aigalii. Ua Aigalii e te le iloa pe i se taimi e te vaai atu ai pe le e sober mai Aigalii. He's always looking drunk. A ia. E vaai mai loa la Aigalii ia matou, e faapea mai loa la Aigalii, se tino sa i lau. Alu se isi o outou e o e momoli tamaiti ia. Aua matou atu e o atu, e i ai le pei o le faatugamaa faapea, matou te oso ai la i luga, ia ona iloa atu lea o le aoga a Falefitu ma le aoga a Vaimauga. Ia ona matou o ai loa lea i nai o matua o tina. Faapale was always part of my life. Aunty Faapale, ina ua uma lou aoga i BYU ma ou toe foi mai, o faiaoga Faapale i le aoga a le elementary a ua ou vaaia le ofisa taimi lea. Sa ou vaaia, oh gosh, she is a beautiful, she's always beautiful. I le taimi lea na siva o mata, o mata. Tele o taimi e latou e Faapale i le taeao i le ofisa e saini. E mas, almost every day I said, Fa, Aunty, e se lau aulelei, e se manaia o lau pea. Fai mai la si lomatua ia te au, e lau kala, e uma lau kala ko alofa ma oe. Ona ou fai atu lea ia, leai. E iloga o te ono mea, e te ono mea ia sao lelei. Faapale has a perfect i ona foliga, i ana make up. E le ma se mea e faaletonu, Aunty Faapale. Le taimi lea na siva ai i ma lona ofu lea na fai, sometimes Faapale would come. E i ai nai ana sashes foi lele pei ua tau vaai se teine Initia foi lea. And that's how Faapale was. Si te, ia, si matou faiaoga. O matou ia tuafa, na fofoa mai e Faapale. I knew Faapale. E ou te mai ou te manatua ia Kakelina ma Aunty Latifale. They're beautiful singers. Sometimes, na ou oso mai nei i Niu Sila ou sa ai nei. Na matou talanoa lea ma nisi o matou vasega matou faiaoga Faapale. Ou fai atu lea i ai. Ia, matua foi aso ia ia Faapale ma our sisters. They give beautiful what for musical numbers tatou aorata pe a fai a. Ae fai mai, ioe, ae ke iloa oe, fa, ae a pepese mai nei ia Kakelina ma Aunty Fa, ma Kakelina ma Latafale, pepese palagi foi lea. Ae fai mai au, matou tamaiti na matou aoga ia, ia Faapale, matou vasega i primary, fai mai, e a oo mai Faapale. O leo, you know, when they stand up, you know, the harmony is perfect, the tune is perfect. E sao ai, e fai mai Faapale faamaga lou gutu pe a e pese, sau ai i fafo. I'm a musician and I know how it feels to be a musician, to be a good one. You know, te tu sau i lou leo faasau i fafo, and Faapale was always like that. O te manatua le lauga ai foi a Simau Manumaleuga i le isi taimi, na faapea ai lana tala, o Lolovai, o lana uo, o lana uo e sili atu ia, pele atu ia, na lauga faatasi. Ae te i ua le toe sau Lolovai i le aoga, fesili atu ia, le a le mea ua tupu? Ae fai mai Lolovai, fai mai le matou tama matou te nonofo ae ave le tupe e faaaoga i Faapale. Me and my brother were watching the advertisement, the thing on the announcement on TV last night. Sa ma nofo ma lou tuagana o Carl ma ma whatu You know, Aunty Faapale, she was a princess in her family. O le faiga o le fale o le vaega lea i Faatuia, fale o le toeaina ma le lomatua, ae siosio mai tuagana o Faapale ma le fale o Faapale. That's how I grew up knowing Aunty Faapale. She was a great person. Amuia nei tamaiti, amuia outou, amuia foi matou. O le matou sootaga ma vaega lea, Faapale. Faito ma le ifi, laulau. Sa fai mai le kale, that's all you say. They know. They're gonna find out about it. And it's good to know that we are part of this family. And we always know. Ma sa matou iloa matou laiti, talanoa mai loa matou tama. Faauma lau molimau, lou agaga faafetai tele lava. Lavea family, especially Nivana, for taking care of our brother, for loving, sorry Lauli, i ou igoa Papalii, but you were always known to us as Magic. O igoa na faaigoa i le ka matua. We had Magic, we had Snake, o igoa na sa E pei, e faapena foi au ia Lavea, sa Lavea pe a matagi o isi taimi, pei e latalata atu tagata fai atu foi i o latou igoa. Igoa na, igoa foi ua leva na igoa faaigoa fanau ma faaigoa. So faafetai tele lava tatou aiga Lavea mo le tua alofa ia taking care of Laauli. Ua ou oo mai e tuuina mai lo matou meaalofa ma nai ou tei, fanau a Laulu, Poi Laulu, Afamasaga. O lo o ola pea si o matou tinā. She is 94 years old and she's sending her love and she makes sure that I'm here today to represent all of us, including Magic and Snake and all of us. Ia manuia lava lo tatou aso. We love you, Auntie Faapale. We always love you. In the name of Jesus Christ, Amen. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, o le faaao o Ekalesia, ou te faatalofa aloaia atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi, tatou molimauina le aso fiafia o le Afioga, ia, po o le faletua foi. Faapalepale mata o le alofa, Teo Matavui, Tagaloa Matua, Lisona Lavea. Faamalulu atu ua galo foi i le loomatua le le tau faalogologo atu o faaleo mai e Teo le suafa o le loomatua. Ia, ae e ao pea ona outou silafia lou faatauvaa o lou tulai atu i lenei itula o le afiafi. O lou igoa o le Iataualetaua o Salini le Vasa. O lea sa faapea ona faamatai faatasi lava i matou ma le afioga foi ia Paitomaleifi, susuga foi ia Fogamua, ia po o le afioga foi ia Seiuli, ia faapea foi ia Leiataua Savea, ia ma isi o le matou aiga e pei ona molimau le tina ia Leiataua le Taua Maria. O le sa ou vaai i le polokalame ma musumusu mai ia le se tasi foi o le fanau lea ua avea foi ma aoao foi po o faifeau foi i le Ekalesia o lo o matou i ai nei. Ia e faamalulu atu i le paia o le tatou aiga, ou te talitonu o au le isi mamoe uliuli lea e i totonu o le tatou aiga. Ae ui lava ona o au o se mamoe uliuli, ae o le mea sili faafetai o lea ou te alu i le lotu e pei ona ou faalogologo atu i le afioga ia Petomaleifi ma le afioga ia Savea. Ia, ou te talitonu o lea lava e i luga o le laina le lua tuafafine o le alu i le lotu. Ia, ae ua ou tulai atu i lenei itula o le afiafi e fai au ma sui o le aiga, o le aiga tinā, o le afioga ia Teo Mataui, Tagaloa Matua, Lisona Lavea. Pei ona tou silasila i le polokalame o lo o i ai le avanoa o le aiga o le afioga ia Teo Matavui. Ia, o lea ua fai ai le faatauvaa ma sui o le matou aiga, ona ua fetaui le malaga a le faletua, e le o i nei uma ia tapaau o le matou aiga. Le afioga ia Teo Matavui Maisa, ia o lo o faapea ona sii gasegase atu i Niu Sila, ia faapea foi le afioga i le Minisita po o le afioga ia Teo Matavui Pauga, ia o le afiafi nei o lo o malaga ai ona o le valaau paia a le Atua i se tasi o uso. Ia, sa ou valaau foi i so laua pe mafai ona auai mai Aunty Olivia e faaleo la matou mafutaga, ia ona e matau atu foi e le o paau mai foi le susuga ia Tupuola, le uluai sao o lo matou aiga i Lotofaga, ia faapea foi le susuga ia Sitama e le mafai foi ona auai mai. Ia peitai ane ua le mafai lava e Aunty Via ia ona auai mai ona o le le atoatoa lona malosi o le tulaga foi o tagata matua ua i ai lona soifua, ia faapea foi Aunty Fuiono o lo o faataotolia ona o ma'i o le tino. Ia sa ou faafesili atu foi i le susuga ia Siteine Peta, ia faapea foi le susuga ia Siteine Lelogoa, ia ua aumai lava le faaaloalo i lou faatauvaa e faaleoina sa matou molimau e tusa ai ma le aso fiafia o le uluai alii, faapalepale mata o le alofa, teo matavui, tagaloamatua, Lisona Lavea. E le toe tele se molimau, oka se manaia o molimau ua faalogologo i ai lenei aso. O mea uma sa ou fia molimau i ai lenei aso ua uma ona fofogaina uma e le fanau. Faafetai, faafetai tele i lo outou agalelei, lo outou tinā sa gapatia ma mafatia, ia aua le tausiga ma le taitaiga. Faafetai o lo o outou solisoli muliaao i aoaoga sa faapea ona tuuina atu e le Afioga ia Leuluaialii, ia faapea lo outou tamā ia Teomatavui Tagaloamatua Lisona Lavea. Na o le lua lava ni nai mea nei ou te fia faamatalaina e uiga i lenei tinā. O taimi uma e fai ai mafutaga a le matou aiga i so laua, e ese le manaia pe a vaavaai mai i le maliu atu o le tinā lenei. Po o le a se mea e luga lalo, o le lutaluta o le tai, o ni faamatalaga foi ua fesopoai, ae a taunuu atu loa le afioga ia Leuluaialii faapalepale mata o le alofa, oka, o i ina e fofo uma ai faafitauli. O a mea sa maanuminumi e moni ai le faalupega o tinā, o tinā o le pae ma le auli, o lea tonu e faasino i ai le faalupega lea o tinā. O le tinā lea o le pae ma le auli i totonu o aiga. O a mea e maanuminumi, e faamafolafola uma e le tinā lea. Faafetai, faafetai tele lava Faapale e tusa ma lou alofa ma lou agalelei. E oo foi i le tatou aiga i Vailele, o a foi ni faaletonu foi, ona finagalo foi e fesopoai ma soua ai le tai talanoaga uma e fai i Vailele, e lelei ma mafolafola mea uma i lou siufofoga. E te saunoa mai e mafanafana ai le loto ma le agaga, e lagona le pai mai o lou o au upu faamafanafana, o au upu faalaeiau, ia ma faapea ona maua ai le nofo lelei ma le nofo fealofani o si o tatou aiga, e le gata i Vailele, a o so laua faapea ona tatou mafuta ai le tele o aso. O le tinā foi lenei, ou te fia molimau atu ai i lenei itula le faafofoga mai le fanau. Oka se faafetai tele Faapale ua le faafofoga mai le tama o le aiga i lenei itula. Le galuega alofa sa oulua faia mo i maua ma le fanau. E le mafai ona toe faalogologo mai le tama o le aiga ona ua faiilagi le folauga. Talitonu ua lua galuega lelei, ia ua faapea foi ona manuia ai le fanau e ala i tiute ma galuega, ia aemaise foi o faamanuiaga i totonu o lana talitonu o le Ekalesia e pei ona matou tapuai ai. Faafetai, faafetai tele, e silafia e le Atua mea uma i lo oulua alolofa ma lo oulua agalelei. Ae avea ia lenei itula, faapalepale mata o le alofa, teo matavui, Tagaloamatua Lisona Lavea, e fai ai ma sui o tatou aiga, aiga tinā o Teomatavui Lisona Lavea, e momoli atu ai o matou alofaaga, o i latou uma o lo o faafofoga ma matamata mai i Amerika, Ausetalia ma Niu Sila ua le mafai ona paau mai lou aso fiafia, o lo o momoli mai alofaaga e tusa ai ma lou aso fiafia. Le Afioga ia Teomatavui Maisa, faapea le Afioga ia Teomatavui Pauga, Susuga le Uluai Sao ia Tupuola faapea le Susuga ia Sitama, Ia e le gata i lea, o Aunty Olivia ma Aunty Fuiono o lo o taputapuai mai si o tatou aiga i so laua faatasi ai ma nai fanau ua le mafai ona oo mai e molimauina lou aso fiafia. Ia, e momoli atu ai lo matou alofaaga, ia manuia tele lau faigamalaga, ia maua sou nofoaga mau i le lagi, tatou toe feiloai ai i se aso o i luma. Ia, o le molimau puupuu lea ua taumafai i ai lenei itula o le afiafi, ma o matou alofaaga manuia tele lau faigamalaga. Ou te faia ai lenei molimau i le agaga o le loto maualalo ma lou alofa tele ia te outou, i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. O tatou molimau ia o totoe e toatolu. O le a tuuina atu le avanoa ia Mulitalo Pau mo sau molimau. Soo mai lea ma Reverend Ieremia mo sau molimau. O tatou molimau faaiu loa o Seiuli Fogamua Hawaii. E se avanoa muamua ia Tautala. Soo mai loa ia Mulitalo Pau ma Reverend Ieremia. Faaiu ai loa ia Seiuli Fogamua Hawaii. E matou te momoli atu le faafetai i le tou onosai. E moni ua vela le fala ae faafetai le tou faapalepale ia i matou ona e le toe maua lava se aso faapea mo si matou tinā. Ua maea foi ona saunia e le aiga le tou taumafataga. Faamolemole aua ne i e malaga atu ae le i maua sau taumafataga. A maea se saunoaga mai ia Seiuli Fogamua Hawaii, o le tatou closing hymn e maua i le Tusi Pese Siona i le itulau e 126, pe a faigata le ala taumafai. Na o le tasi lava le tatou verse, ona ou talosaga atu ai lea ma le faaaloalo ia Tauiliili Joseph Tuimauga, le grandson a Mama, e fofogaina le tatou tatalo faaiu. Faafetai lava. Talofa lava le ua pele na mulua. Sa lava mo whaatalofa, matagofie. O, i lenei lava itula ou te solituina ai lo outou paia ma lo outou mamalu e ala i le tuuina atu o lau molimau. Ia te au, ua ala ona ou manao e faatino e fai sina molimau mo mama, ona e mamao le mea e malaga mai ai le matua ina ala mai luga o le vasa, malaga mai luga o le vasa. E faaletinā leaga le tau, ae ou te taumafai e faaoo mai ou alofaaga mo, ona o le tinā lea, e le o iloa o le aiga, o au, o au o le o te lua o le atalii o Soalo, o Savaii, Savaii lona igoa. Savaii Soalo, Savaii Soalo Leutele, lea ua alu ai matou i le faaiu lea mai Falefa. Lea la ua oo uma ai matou faaiu lea e mafua atu i le malumalu. O le fiafia sili ia te au, ia le tinā lea, o le tinā lea ua taitaia ai lou olaga i lou olaga i le ala sao ma le tonu. Sa aoao mai, aoai mai, faatonu mai, faapoto ai, ma amiotonu ai. Lea, lea la ua sola. Ia, pei o le ala tonu lava lena o le ma o le tinā lea, e alofa nana, e alofa nana ia te au, e le faaalia i lana fanau mea e tago monomono mai i lou lima. Ou te sikaili ai foi au ia i le lotu. O pe mea na e talanoa le matua lea mai, o mea ou te sitaila i le lotu, e maitau au e le aulotu ona o au o teuga. Ia e mafua mai ia lea, e tateu ai le lotu, e ala ou alu ai ai i ana sikaili ia. Ou te le faatamala, e faamuamua le lotu, faamuamua le lotu. O le a le mamao le i ai le falesa e faaala la ua ua waea ua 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 lona tolu faaala o faaala muamua, faaala lua ma le palenisi lea ua i ai taimi nei. O se fiafiaga sili lena ia te au, faamuamua le lotu a Sasauma, e le misi le lotu ma totogi sipua. e auala mai faamolemole. A o se fiafiaga sili ia te au, ua ou ola foi, ia tagata ua tagata na tutupu mai ia mama, o mama e pele ia te au ona e alofa nana ia te au, e alofa nana foi si au fanau. Na te putiputi mai lau fanau e musu ina ou alu ma ave tamaiti, ae manao lava ia tuu tamaiti i ana ia. Ia talofa. Lea lava, ou te alofa tele e tu ai faatele ai no Sanitani i mea lea na ola ai la o aiga la tama, ae o lo o manuia lava le laumatua, o lo o molimau ia, e tele lava so tatou manuia, ou te ole ma valaau atu ai, e ala atu i le suafa o lona alo pele o Iesu Keriso, lo tatou Alii Faaola. Amene. Ia, bula vinaka, fakalofa lahi atu, mālō ni, kia ora, ia, talofa. Tulou le aufaigaluega paia a le Atua i le Taitai ma lona auvaa, ia, paia ma mamalu o le tatou mafutaga i lenei afiafi. O lou igoa Tafaoga Alupe Mulitalo Tagaloa Matua Lautā. O le Ou te matai mai la le suafa galeai lea na fai e le toeaina i so laua lea ma te galeai faatasi ai ma le afioga ia Fuimaono. Ia ae faafetai o lea ua talanoa mai ia Foga Mua. E tatau ona lesitala aua o lea ua pulenuu i so laua. Ioe. Ia a o pine ia o le galuega a le tinā ma le tamā nei. E tulou lava ia suafa Tagaloa Matua, Mulitalo, Lavea, faapea foi ia Leuluai Alii, Soalo, ae o le a ou faaaogaina pea le igoa lea ua masani ai ia Mama ma Papa, pei o le tulaga lea e mafanafana ai. O lau fesootaiga i le tinā nei, o ai foi lea o Papa, o lona grandfather, e suafa ia Mulitalo Tauvale, o le uso lena o lou tama. E matua la Mulitalo Tauvale, ae laitiiti lou tama o Mulitalo Lautā. Ia, e taua leaga o lea e silasila mai a tatou fanau ma a latou fanau on stream o lea e live le tatou polokalame lenei ia ma e uma foi matamata i ai. Tulaga o le family service, ia malamalama le isi a o ai lea, a o ai lea, ina ia faapena ona fesootai, ia fai foi ni a latou pisinisi ma tulaga faapena, a o lea ua fesootai. Tusa la a alu i tua le faamatalaga, o le toeaina o Mulitalo Tauvale, e fanaua ia Mulitalo Paouvale. O Mulitalo Paouvale, e fanaua Meleini, Melesini. Na usu mai ai ia Tumanuvao Leo a Lavea, a, ia, ona maua lea o Tagaloa Matua, Mulitalo Lavea Lisona. Ia, lea e tupuga mai ai le aofia ma le toatele o le fanau lea vaeatu o latou suafa. Ia, o lona uiga la, o Mele first cousins maua, ona e uso le ia le tama o Mele ma le tama o au. Ia, o le faamalamalamaga lena o le fesootaiga o au i le tinā nei. I le tausaga e 1994 na ou malaga mai i Niu Sila. Ia, ona ou sau loa ou alu sao le toeaina ma le loomatua i Moataa e fia ta sau pea vaeatu le malumalu i le afiafi nei. Ia, ona fautuaina lea e le loomatua le toeaina ma te o i Faleasiu e sue ia Suluape le Aleivaa. Ia, lena la na maua ai loa le tufuga, ia ma fai ai lau galuega e 2 vaiaso, ia ona ou toe alu ai lea. O le tulaga o le fautua ma le a foi lea loto fia fesoasoani. Tasi lena uiga lelei o le loomatua lea na ou vaaia. O le vaega e lua, ou te fia molimau atu aua i le matou faasoa ma le toeaina ma le loomatua, na talanoa mai ai i le taimi sa toe ulufale ai i le Iunivesite lea i le Papa Galagala, a. O laua o foundational students, o laua o ai foi lea o tamai students po o le vaega lea na amata le aoga lea o le Gagana Samoa, Samoan Studies. O le tulaga la matautia o le finau o le tamā ma le tinā, na oo ai lava na faauu ma maua la Bachelor of Samoan Studies ma le gagana i le papa i Galagala. Ae ou te le i sau, na fai lau research, pe toafia ni ulugalii i totonu o le Vasa Pasefika ma le lalolagi ua faauuina faatasi i totonu o se Universite. E pau lea o le ulugalii, ae leai ma se isi na ou tau i ai e oo se tulaga faapea. Ia pei o le isi mau taua lea ua ou molimauina i le finafinau. O le faaupuga faa-Peretania foi lea faapea o le investor. O le tatou tinā nei, o se tagata e invest i le soifua o tagata e tutupu mai ia te ia. Ia, ma o se tagata foi e lelei lana faufautua, counsellor, o se tagata e a foi lea e fesoasoani i le tausaga e 2000 sa ou malaga mai Niu Sila i le matou nuu i Samatau, ae molia ia le toa 20 o tupulaga foi lea i fualaau faasaina. Na nonofo lea i le moa o le fale, le fale fono, le maota sa fai le fono. O le tulaga e oo i ai, e ati ma le lau foi nei tamaiti ma o latou aiga nei. Ia, ona ou fautuaina lea o le nuu i le taeao lea, pe a pe a taatia le faasalaga lea, ae fai se semina e fesoasoani i olaga o tamaiti nei. Manatua la, o lea e teu lou mafaufau ia Papa, sa galue i o le Laveai Trust i Niu Sila, i polokalame faapea foi nei e faaitiitia ia le tagofia o laau faasaina ma tulaga faapena, faufautua. Ou sau loa lea ou talanoa i le toeaina, pe finagalo malie e o atu e fai se la presentation i le seminar lea a matou i Samatau. Ia ona malilie lea o le toeaina, o atu loa, na fai lea o le presentation a le toeaina, ia uma loa le la presentation, fai ma le la pese. Aua o le open air sa fai i ina i le fale o Livingstone ia i fafo i ina, ia le open air lea, na matua tumu e le itumalo atoa na o atu, ua faalogologo i le matagofie o le a foi lea o le presentation a le toeaina ma le lomatua. Ia, o le a faagata mai ai i i ia sau faamatalaga, ae ou te talitonu o mea uma lava ia sa saunoa i ai e na saunoa muamua, moni ma faamaoni. O le a faauma atu lau molimau i se saafiafiga lea e fai ai ma saafiafiga o matou aiga i Saluafata i inei Samoa, ia aemaise ma fafo. Sa ou tusia upu o le saafiafiga lenei, o le a ou taumafai atu e usuina pe peseina pe lagiina. Tulouna lau Afioga le faletua, o le sa tausi alii le Tagaloa matua. Oe o le faavae papa o aiga, o le fausa Samupo. Ua soloia mauga matua sivi saolo ai le tua mafafili malae. Talofa i le tuliga faua a le matua moea ua alu e le toe foi mai. Ua faaifo i vaosa le manufoia agiafa, ae agiagi faasulusulu le tuaoloa i le afioaga ma alaalafaga o le mafuaaga lea o le moe aputia o malae ma Tupuasa. Mama, o oe o se tinā alofa. Mama, o lou leo faaola aua le Vaimauga ma Magagaifo i mauga. Lau Afioga Sooalo, o oe o le toala fanau o Vaetoefaga ma Uluulufaina. O Vaitoefaga o le tinā o Salamasina le tupu Tafaifa, o lona gafa ua soo atoa ai Samoa. Afio atu ia le Maota o lou alii, o lo o faatali mai ai papa ma isi. Ia manuia lau malologa mama, tatou toe feiloai, le ola e faavau, faamafanafanaina le fanau, paia o le aiga. Ia soifua ma ia manuia. Le a taoto pea ia faamaene o tai loloto le talaga lea e tai o le sauniga. Manatu foi ua vela le fala ae malo lava le onosai, o lo o mau mai pea nofo le tatou tapuaiga. E leai se isi taimi, e leai foi se isi toe fai taeao, toe pau lava lenei o le taimi. Tulai ma le faaaloalo e fai au ma sui si o matou aiga i Asau ma Samauga, o nei Moataa ma so o se tafa. O fetalaiga ia Lafai, Leuluaialii, Soalo, puga mai o le ulumatua lea o lou matua e toafitu, na foa mai le matou aiga i Asau. O le ulumatua o Faataape, suli la ia o Faataape. Ia o Amuamu, Sopaima, Matane, Alaimalo, o le uii lava si Alataua, ia lea i ai le leo lea tautala. Faafetai ua maua so matou avanoa. Tele ia o family service o le matou aiga ou te sau ai. Ia, e le maua se avanoa, e vaai lava i le polokalame, e le, o lea foi ua vaai atu i, ia, e tatau lava ona fai sou avanoa. She is someone special. She is special, very unique. O lou igoa Ieremia Vasa Saufoi, te faatafetafea i tai i le faleu Manono Tai, faifeau EFKS. O Manono foi ma ana tala ma ana upu ma ana aga e fua o le tai, faapena foi le molimau, puupuu lava. E i ai le toeaina o le matou nuu o lana tala lea, tau na o le pua e ula, a i ai se mea ua uma ona fai e le isi tagata, aua toe faia. Faapena se lagona. A ou tago e sum up ia mama ma lona olaga i se upu se tasi, I can say, fai ona ou faapea o le tamaitai o le aiga. She is a family lady. She adores her family so much. E talanoa mai lava o le aiga, o lana tala o le aiga. Tele ona sao, pei ona fai atu o le a ou le toe paia mea ua uma ona fai. Ae e oo lava i lou alu i Malua, ou te manatua le isi afiafi a o matou laiti, ia, fai foi matou evaga, matou lea fai le lotu. Ou te manatua lava le lesona lea e le mafai ona galo ia te au, because it has a turning point in my life. Ona fai lea o le faitau le Tusi Paia e le loomatua, o le upu la lea o Kolokota. Fesili mai loa ia matou ma Laulia, o Fogamua, Savea, o le a se mea e faamanatu mai ia oe, e tau loa Kolokota, o le a se mea e faamanatu mai ia te oe? Faapea ua maua ai ma au i i le va lea, ona faasolo lea. Ia, ua le te au ua laki le maki o fai, e tau loa Kolokota, tau mai loa ia tatou puapuaga o Keriso. Amata mai le taimi lea, a ou faigaluega i le Public Works e le i faia sou toalua, na tale, Ieremia, e tatau ona e alu i Malua. O isi aso a ou sau i ke eva i lau, ona ou peu ua ou lafilafi ai foi le loomatua. Ona o le mea lea, ua ou pei ua pologa ai lota mafaufau foi lea. Ia, o le uiga foi lea, o lea ua ou faifeau, e le mafai ona galo, o le uiga lena o lau tala. E umi foi le sauniga, ia ae le umi mo le tagata, she is so special. E special i le aiga, special i le lotu, mea uma. Le tele o molimau, she is so beautiful. O ana teuga, o mea uma, o ana tala, o le saunoaga, o lana fetalaiga. Ioe. E maopoopo ai aiga, fealofani ai aiga, aemaise o alo ma fanau. Ia faafetai tele. Pei ona fai atu o tala manono e fua o le tai. Mama, yeah, you've done so much for us, your family, your relatives, you know, wherever, near and far. Ua oo i ai lau fautua, o lau... O le isi lea mea le lomatua lea, na te iloa loa se tagata e o sona aiga, o sona tei, e tatau lava ona fai ai sana tala. Fai ai sana, le tuualalo foi lea faatina, pe tasi lua le upu, but it's so meaningful. E te alu, e pei lava e te alu ua tu lava le tao o lou patua. Pe te lelei pe te leaga, e iloa lelei lava e mama le tulaga lea e i ai lou olaga. So, e te fiu e tau fai atu au tala, e tau sao mai ma le mea e tatau ona fai. Ia agalelei le Atua, alofa atu ia Papa ma isi o le tatou aiga ua muamua atu. Alu ia ma ni faaletonu o le tatou aiga, ia maua sou nofoaga i le lagi. Faauma lau molimau i le pese o le faafetai i le Atua. Tasi lava le fuaiupu ma le tali lea o le a ou toina atu. Lou Alii ua faafetai i lou saga alofa mai, ua iloa tino ai e lou tausi pea mai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa o e sele lava le, a o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa, e sele lava le, lou ale a whamama. O lou nei loto whaingata, ia alofa ia te oe talu lou alofa mai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sele la vale, a o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Manuia le malaga mai, mama, suafa o Iesu. Amene. E le toe maua se isi le uluai alii Sooalo Lafai faapalemata o le alofa taeao. O le malaga e alu e le toe foi mai. Afai e tapisa, tapisa lenei afiafi ma le malumalu o le Atua, ua tapisa i lou aso fiafia mama. Lea ou te taumusumusu atu ia Faamausili Vana ma Teolatafale, aua lou te popole, ua naunau i le taimi faavavevave. Fai mai ua tuai, ua umi, ua vela le fala. Afai e vela le fala, sala ina vela le fala. E le toe maua se isi taimi tatou te faia ai se tala e molimauina ai le soifua, le auaunaga ma le soifua galue o le tatou tinā. Ae o le molimau ola i totonu o le Warota ma le stake o le aoga ma ona aiga, o le taimi lenei. Afai e le o faalogo mai le tatou tinā, ae mafai ona avea ma aoaoga mo i tatou, tatou te mulimuli ai. Fai mai upu a le Alii Faaola i luga o le Satauro, faauta, faauta i lou tinā. E faapena se lagona. Ua fofoga i molimau, a e uma na tutupu mai i le sulugatiti o le uluai alii Sooalo Lafai faapale mata o le alofa, Tagaloa matua Leutele Lavea. Ua lava lena e fai ma molimau e taoso le afiafi lenei. Ae ua ou tulai e faamulimuli ia te au molimau a le fanau. ona e leai se taimi o lou olaga na ou alu ese ai, pe alu ai i atunuu mamao e nofo ai. Sa ou nofo lava i Samoa ma ou tautua i tua o le vai, auā o matou matua. E tutusa lelei le alofa o matou matua ia i matou uma, e leai se isi e faasili. Malaga uso ma tuafafine, malaga mai. Ae sa ou nofonofo lava se i ou faalogologo, tautua nai ou matua i inei, le la taumafataga. Ae o le tautua a uso ma tuafafine, e le mafai ona faamatalaina. E ui le mamao, ae sa tautua apaapa mai, sa faamalieina le latou tautua. Ae sa ou nofo se i ou faalogo, faalogo i upu o la aiga, o lou tiute lena lea e fai i le taimi lenei. Po o fea mea i ai aiga o lou tinā, Savaii i nei, aiga o lou tamā, o lou tiute lena. Ou te alu e osi, logo i uso ma tuafafine matua, Paito, Savea, Tagalomatua, Faamausili, Teo, Galeai, o le susuga ia Aliatauaseni, Vili Valaau. Manatua ane le tatou faalavelave lea. Le a sootaga? Ia tala atu le mafuaaga, tala atu le gafa ma le sootaga. Faafetai, faafetai tele. Lau susuga i le Epikopo ma Fesoasoani ma le tatou Arota, le au alofa, au silali eseese, la outou pule lea. Faafetai tele, se meaai, se vai, le a lava se mea na outou foai mo lo matou tinā, ia to manuia o le lagi ma sasaa mai. O matou aiga e fia, Samoa nei ma atunuu e mamao, faamanuiaga se mea na outou foai mo lo matou tinā, ia to manuia o le lagi ma sasaa atu. Faafetai tele ou uso ma ou tuafafine. Faafetai faitinā, lo outou malaga mamao mai ma outou fanau. Sisi lava lo outou faamalama ma vaai mai, toe taimi mulimuli o le tatou tinā. Faafetai atu i o tatou paolo e maualuga ai le gafa o tatou aiga. O outou paolo tupu, faafetai tele. Faafetai atu Paitomaleifi Tuaupepe, lau Afioga le Gafatasi Fuimaono, Mulitalo Pau, ua le mafai ona ou tolaulau outou suafa. Mai le taele o le loto, Sua ma lo tatou aiga, Latafale, la outou pule lea. Faafetai afifio mai. Fanau a Faasamoa, faafetai faitinā. O fanau peleina i o matou loto, fanau a Manumalo Lolovai, susuga le Epikopo ia Lokeni, le ulu a Eli Lolovai, fanau a Manumalo Aigalii Paitomaleifi, fanau a Savaii, fanau a Vaeluaga, fanau a le loomatua o Sailau, o matou aiga uma, la outou pule lea. Le au alofa, faafetai. Ae le faagaloina le fanau o lou uso pele ia Moemalae Uini. Faafetai tele faitinā. Ia molimau le lagi ma fofoga le lagi. Ia molimau le la ma le masina ma fetu. Ia molimau le eleele ma le fanua. O le vai ma le maa i le ma mafutaga ma lou tinā. E le mafai ona galo. Sa ou fai atu ia Faamausili lea ma Tauiliili Paito, o au ou te faapaiaina le tuugamau o le tatou tinã. Na ou fesili atu i le epikopo ma e taitai, toe tilotilo ane i le vaega 18 o le Tusi Taulima. Ioe. Ae ia faitau ma le toatoa i ai. Ioe. O lea ua matala le faitotoa faapea, o lea ua laa le vai, toe o le tuu atoa o le tino i totonu. Ia, o tala fiafia o le afiafi. Ae sa ou naunau i ai, leaga o lana tala lea na fai mai, ia i ai se isi o matou o lana fanau tama e faapaiaina lona tuugamau. Ui o lea, ua le tau lau o le faamoemoe. E leai ma se isi o matou fanau tama e faaletonu. Ioe. Ia, a lea ua uma ona ou fautua atu i uso nei, foi mai. Foi mai le lotu. Foi mai le lotu. Ia, o tala ia o lenei afiafi, ou te faafetai tele i le susuga ia Sapa. Faafetai i le susuga ia Papalii. Faafetai i lou tuafafine Aliiataua Talita. Ia, lau susuga i le faifeau Ieremia, na e alu ai i le galuega, ou mulimuli lava e ta te o e fai mea uma ia. Ia ta omai foi otegia taua e mama ua e nofo ma faainupia au. Ia o savali i lau laina ina ua e faaipoipo. Ta o e momoli oe i lou nuu. E te le o alo lava. O le a le mea e tupu i le ta aiga, e te sau lava lau susuga i le faifeau. O lou faitinā. Faafetai tele lava. O alofaaga na mo a matou fanau ma fanau a matou fanau ma o matou aiga pele ua o ma e masani. Faafetai tele i lo outou agalelei ma lo outou onosai mai i le sauniga faaiu o le matou tinã. Afai o le a sa outou matau mai i se upu soona lafo pe le tautamalii foi i la outou faafofoga, ia pe avatu foi se tala ua fia tagata sa matou tala, toe faafoi mai ia i matou. O taitai ia, fai mai lou tinã, o taitai totoa. Leia, ua talafeagai lo latou tofiga ma le taimi o le matou tamā, lea foi ua valaau le Atua i le matou tinã, o taitai totoa. Ae ua ou mimita foi ina ua maua le tala, o le taitai o lenei sauniga o Tauiliili lea David, o le fautua maualuga. O le mea la lea ou te mimita ai, aua o Epikopo manatua mai, e tatau ona faatalanoa au i le vaiaso fou ua ou fia Peresetene o le State. Ia, a e finagalo ou te amata atu i le Epikopo, ia, ona faapena. O tala tatou te toe ai, e maua mea o le olaga e le toe maua le taimi e fai ai. Ae taua lou amanaia ma aloaia o le tautua ma le soifua auauna o le tagata. O le mau a lou tinã, fai mea sili, fai mea lelei, onosai ma faatalitali i le tali mai a le Alii. Totogi le sefuluai mai outou ola faatuatua, e tapena e le Atua mea e faaeaina ai outou. Suafa o Iesu Keriso, amene. Ia. Lo matou Tama Whalagi, matou te whafetai atu mo nei whāsā, sa mawhai na matou whapotopoto whātasi, e manatua mama, whafetai mo mama, mo lona whaiteiteiga, o na aoaoga mo i matou taitoatasi. Faamolemole, ia faamanuia mai ia i matou, a o matou taapeape ma toe malaga i i matou fale, ia puipui ma leoleo mai ia te i matou. Faamolemole, faamanuia foi nei mea, nei mea tausami, e mafai ona matou mauina malosi. Faamanuia foi mai ia i matou e manatua pea aoaoga ma lesona na tuuina mai ia mama ma e mafai ona matou faatino i totonu o matou olaga ma matou faalogo i musumusuga ma taitaitaiga o le Agaga Paia ma faatinoina, faatinoina lou finagalo. Matou te faafetai i mea uma lava e foaiina mai ai i matou, matou te tuuina atu nei talosaga ma le alofa i le suafa o le Alo o Iesu Keriso. Amene. O lea ua motu i le vasa le siigaula i le papa, ma ua seu foi i fanua le faatamasoaliiga tai le gataifale, le faatautaiga, ia, le susuga i faafeagaiga, le susuga i le Epikopo ma ona fesoasoani aemaise foi faletua maualuga, le faafoeina o le sauniga faaleaiga o le tatou tina. Ua vela le fala, ma ua loa foi ona outou faaaaogagase, fai lou leo e fai ma fofoga taumoli. Le paia i aiga, aiga na lua, sou paolo ma sou faamalumaluga ma sou ala i Malo, matou te faafetai atu ai i le sauniga matagofie e ui ina ua loa, ia, e le toe maua se isi taimi. Matou te valaau ma le agaga faaaloalo, afifio mai ma tala mai ao, o le a se taumafaiga filemu o le tatou vaivai o le tatou aiga, ia, o le a tali le sua se i fai se faamalositino ma le agaga faaaloalo. Ekalesia, o le paia lasilasi o Samoa, afifio maia. Malo fetalai. Fai lava lou fofoga e fai ma fofoga o aiga le gata foi lea. Tulou ma le lagi lea. Ia, o le a tatou faapea ona fai. Taga loa tusi lava lau Afioga i lenei itula. A tasi e lua i lou sa e faigofie ai lau galuega. Yeah. Which side? E mafai ona e afio mai e te fataufai a mama, but please, aua ne i postinga se atu o matou tina online. You can say goodbye, pay your last tributes to our mom, but do not post any photos online. Thank you. Open that side, mama. E le isi faasilasilaga taua lea, e taua leaga o lea ua taunuu malu o le Malo latou te leoleoina atu le sa o mama i luga o le alatele. Ia ma e i ai foi le limitation o le tatou taimi e faamavae atu ai ia mama, a o le i toe tapunia lona tusa ona ua taunuu ia malu o le Malo e faafeao atu le tatou tinā i le fale. Ma le faaaloalo. Phil, all the way. Can you see that? Which guy?